marau nononda may visi mati na bata binakango enda vir ngudin domo kaba katalakina ranyo merida ndona we kamu au sugreta tiku maya na bata ni binga ngo ngan reba mungusilo malankina mo kinda bakiko en was ni bongi binaka saru binaka na kalau saru binaka na kalau yo ena bingau na kedanga saru binaka na kalau lenu bubale turanga marama dhorbo ngone lewa kaba katalakina be kemni na ngone oni semra tumaya na bongi binani kwa singa tambu binaka singa tambu marutaki singa tambu rekitaki ngondreba me ukinta baki irna lilo malangir malu weekend tiko ena ngauno binaka Amen. Amen. Bahkan dikta kana buni lo mangu ninda vise mati tiko na bimbongi tu doko na bata ni bingrebo vise mati tu bati kende urna lilo malang na yalo tambu nikalo ve tumbiri tiko kena kakedanga na tuku dina sandu donu me kenda doronga na lubi nikalo au kinta bakir tiko kena lilo malangi ena bongi brani kuwa na kalau lebu na taman na lubi na kena yalo tambu kau ngandreba talanga mo tora tikin ngonongo me kinta baka na turang ni taltala vise mati artimingo mina kasi taltala lepa ni lendua tala ngandreba me kinta bakiko na vale na nomu suletu na nomu bula dina ni via tikundona ololo men bubale iya ni rawbiko mo bakai tabi tale na bata ni bingara go ngandreba me kinta bakiko ena yadha tali ni ngoni turang ko tisu karisto kama talakina birandini siamo timingor mina kasi ngandreba me kinta bakike mrororua ena bongi binaka niko sani mi masu ni kakana bakayalo savaru takatiko na manrai ona do viebe ki mamena ena bongi binani ko tiga butegito na singa tambu nikolo mena vakalunga tekina bulongo vakarau tekina bulongo kina bula samberma au ngandreba meu zabu ya na bongi binani ko ambaleta na kalebu na nungu marau nungu redi ke minena lenu bubale na bimbongi kena vi mataka enda do vise matitiko au ngandreba me vakatatea na bosni weekend ba kongo kiwe kemuni ilisoni ndrauni tv na valeu gurilotu na vise matimai ena bongi binaka niko rongola tiko ni nomro sabi talo tiko ki email yana ngoro ni masu oh katale ni kenda zungiana tiko ndazo lata tiko ni bongo ni kenda wasia katukuni katek tiko no loloma nakalo mail siamo timingor me sekaka o kinda bagi kirtono no mulenu bubale do be siamo timingor me sekaka singa tambu binaka bikemdo kaba katal ngakina we andi tanganeda wat ke ana romanu ke ana seni roko au kinda bagi kemdo na marama do vise mati tiko mena bimbongi o kinta bagi kem do tiko no lombo lebu ngoni turanga ko tisu karisto nembuka es roma watanga kina be tiko ngorna durlotu esam timo mena ndawa se washington yo ngandreba me kinta bagi ko una vali no vise mati ko mai ena bongi venaka nikwa kaba katala kina au ngandreba me kinta bagi kono ngoni lengo esam sartimo mena mbua na valebu karleni talesta na no muvese mati tumigor mena bua kerto na no muleni bubale au ngandreba me kinda bagiko ena lolombo le ngoni turang ko tisu karisto keni kabatala kine be na kawulin dua singani singa tambu binak bikimro so rivinak na kalo kinda bakimro ka ba binak te kimro na nomro semra tu mai ena bongi binaka niku kabakatala kina wana duri lotu endo baki tabi tu kone be mataka to doko ena bata ni bengarabi mai buli no bos nikolo manoa irna dol turanga kambani singa tambu binaka be ko kertona no muleni bubale do wise matimi gor me singa toka na do lebu nak bali no wise mati mai singa tambu binaka mere rodon wate ke nava au kinta baki kemroti na bali na nomro wise mati mena kangu ena bongi binaka ni ko singa tambu binaka kemro o bangole tal tungana bos ni bikinda ba kengo na bubale na kimbo siamo timingo mi lal sing menosori turang nita pag dotal singa tabu binaka na ba lebu na bisa mati mo kinda ba kem do tipo pag le bubale do siamo timingo mi lal sing sorry binaka na kalau kau kinda ba kem do tikina nangitu kabakatalanga kina ve na kangu arto siamo timingo me Australia na bali na bisa mati mai nangitu na bubale ng geosese siamo timingo may punch bowl
bat ke selai sori vinak na kalu emeni kala na daba na duin tabi na duin garaba na sing binani kuwa ni yadu mai ni sali wati na koloko lim na koloko o bambo to ni sa tabu tuku na nondo to ni sa bari tak tibi kenda sa bolek ni rom na sing se ko baka takil tak tiku ni sa ror tiku mai na sing ni baka tiku au kinda ba kemdo tikena na lubi ni kalu tamai maka sama timingo mi kornibia jerry kerto no mulen ubale singa tamu binak vika singa tamu binak kaba katalakina wana tinani ngoni sama timingo mi nasese wana talesa kinta bagi kutiko ke rona no mulen ubale ndo sabi sama timingo emeni sorry binaka nakalo weekend ando na lenu ubale enda sama timingo na bola mata me dole ni nonda visi mati mena bongo binani kuwa kila na daba lo malangi kawaite kikutiko lo malangi ese kawaite go no mumbula me rawni kenda na rongoda ka buliti mai na bosa sabaru tagitiku kenda na tagiteke ba lo malangi o ngandreba me kinda bagi ko na kango o siamo timingo na Facebook page kabakata kina na YouTube singa tambu binaka bikemunike kabakata kina weekend na lenu bale ndambi tingor lo menonto fay bale se lo mani rumu so sarbaka bi woti o babi ni nak bale bi ko no musule no ngawna me rawni kenda mai ndami lomo bata ndami yal bata en bogu brani ko be kenda baro rongoda tali na tag ba lo malay sa baro tagtiko turang ni taltal lepani lendo ni tigo kina lenu bale le ngani bos ni bikin tabaki o to rawa en kabina ni ko sabaya na kenele onu surat kenda en nondo du intam wala ke rawal ngani lolo no lunda men do nonda masu onu surata na durlotu semtu mi lalsing meno sori turang nita ke rawni zambor wala nga do nonda masu weekenda en bongi binak ko emeni naka lusumuna ulunda ndambombo wala nakalo na mas ki lomalangi kina tigo tambu kimamita dhake vakayalo sakayani kiwiki mnia na ya kavi binakanikua kimamita dhake yani na wakaroko na wakamoli kina wakamunduo kimamita dhake yani kiwiki mnina ni mami ulubatu na ni mami ndronro kiwiki mni na yala ubatu lewa na vanone vivakao dhataki amatani waito bure na vanuan rawisinga na rosini saroni kina bebe ni mbuda akalo serao na ibola singa ni mami kalau ki mami sama itu tale na nomuni serao ndua tani na yakabi binaka ni kuwa ni ki mami tue na nomuni singa ni vakadhezengu na ni mami kalau vakadhengu na lo mai ki mami vakadhengu na lo ki mami ni ke mami kinda vakatale ndon tale nomuni singa tambu wo ena yakabi binaka ni kuwa saya buyani na ngawa saya buyani na tangi saya buyani na rawa saya buyani na lolosi kamarau na loi ke mami baka haleluya ke mami baka emini iki mami mai tutale na nomuni serau tambu ena yakabi binaka ni kuwa ko katale ni mami kalau ndua tani na yakabi binaka ongo Ike mami ndonu makatiko na tegi wuri no muni singa tambu binaka. Ena yakabi binaka ndai. Ni mami kalau ki mami sabuta na baka vina binaka lebu. Binaka sakava lebu na no muni veito kani. Na no muni vewe kani. Na no muni salamuri ki mami voli. Ena loma ni ono na singa. Sama idhawa watana keni tabi kena keni dola.
ke mamisa vakaleso yani vikemni na vaka vina vinaka leo ena ya kavi vinaka ni kuwa me ke mami vaka vina vinaka kina ni mami ulu watu kina ni mami rondro ke mami vaka vina vinaka ke vikemni ni tauke ni mbula kana nomni vi marro ikira nomni vi takomaki ni mami kalo ena ya kavi vinaka ni kuwa sabaru sakatura nomni talai ni lumuti na turangan ni talatala men nawasiana nomni wasa ki wike mami ke memi nawasiana nomni wasa na kakano ngorira tiki mami ena ya kavi vinaka ni kuwa ni samaka na vi yalo andundu era baroga na kavi vinaka ni kuwa me salutu na nomni wasa salutu kena gele dina ni samaka talengana ni mami ndimbola andundua me kima mi toro mai wikemni enale roko wikemni enale doka ikemni enale balanglang ikemni isa ni mami kalau ningai nanuma na numbola ni talatala ni renguba ni bakalong tatagaro na mbola na mata bubali ni baka sinai titiku biwana buku bakayalo mai wikemni me ngusu lau tiko na kena tusana tiko na lomamni kibira na nomuni tamata kabaka wasibi na baka mbula yalo na balesu yalo mera lesu kibikemni na balebu ne bata binaka ongo kima misada borani wikemni na mona liba na kena baka ndewa taki ni tuku mbula ni lomamni kena alomuni na kabi binaka ni kuwa ni bisa mati na ni mami kalau ni bi baka rautaki na ni mami kalau na kabi binaka ni kuwa ni mami kalau sai koya sakongo na ni mami masuna kabi ndai iborotaki kimami na nomuni singa tambo binaka ongo me kia miso tavi kemni na itauke ni singa tambo moni na rokovi moni na dokai moni na bosa binaka takira ni mami bola kemi senga ni ngula da vire rasota batio na ndrendre na kavi binaka ni kuwa rabaka lengai sota batio na lala ni kova atela ni tanga ni mami kaloni biso tavi ni mami kaloni bi varu take na kavi binaka ni kuwa merasotabi kemni kabaru takira enandrendre laku rumah nyalo mani mami kaloni nge baru taki kema mina nomuni lestale mai binaka sakabale buna nomuni rongo masu kami sangka itu bakamas kem kretu na bi kakele ngongo na singatalin do na yada nada ni mbola da ni kangada saka ni lube muni ko chisu ni mami turanga kada saka meni mami bakambola meni chisu Amen. Amen. Nomuni boso cho sa dini kina wangu karena rame kina nubusal. Na boso ni kalau tuntu nga control ta kanon ta bakatulewa control ta kanon ta affection. Yengo kana Christ option the truth is to be planted in the heart. Iko mabuli ta bakatamatean do na boso ni kalau. It is to control the mind and regulate the affection. Yes, every jot and tittle of the word of God is to be brought into a daily practice. Sari baririwa ninda bakararabita kana nonda bakatulewa ki taunda salibanga na bosni kalu me bakatulewa takiko because that's the best authority ikuna rani bakararabikin ka bakanuikin me bakatulewa tak na be bakatulewa lelewe na nonda mbula na ngonongo niko sa bakantike babinakin don chikin volta musangira niko bakante otak ka bakamadalata sana rotalanga mo na mbula tak na watekila na revelation ke chisu e bondo chuko ena e bola e toka ina prophesy ya na bola ni watekila it's about Christ and from Christ na theme level ni watekila me wa matatakal talwe kenda ni ko e senga ni event senga ni 666 ndonaka e senga ni value senga ni dava
na thim levani vatakila o Jisu. Kwa na thim ni vola tambu to dhoko vakakina na vola ni vatakila. Kanko itol na mbole siya na unavu minda dono mendana na magtukina ni da volita. Na vola ni vatakila siya na vola tambu to dhoko. Mendana tiko vatake koe ka lako vatake koe. Mendana udhui koe. Ka mendana vakandina tagi koe. Nakan ni sa boleh benatal na turang kena maramai na kabini kuah. Dasana mai retala nonda ulu tanga lewu nda nanga lewu tiku na vida na madawa satu mai manda baka kina na vida ni sing sauti sa kaoni ulu tanga nda retukina na tolu na tawi kala wa menda na baka dora kabi baru tekina loma langi na baka tekila na wase tingka ba. Di kuah dasana mai tomana na nonda retu na boleh buat tekila na Revelation na baka tekila Sena kena posa bangataki apocalypse kena dereki na kena tebuki kena paktakilai na beka sembe mai peta na posa prophecy se prophesy ka kena bambale tuku na indona ka sember ni atu mai rambai lebu tunga na kena bakamanda ya na paktakila sa dereki tebuki ka paktakilai seranga na ka sember ni atu mai ya na kami ni buli ni bola sa sengin ngai buni tagi bekenda na nonda idava na kaya na yado na bingona tau kila itu imanda na boli bata kila sa kaya sa medereka ka tebuka ka baka takila na bika sember ni ado mai dapa bidi binaka non na sulia na kalo na ibola baka tambakin duongo menda mai bulida menda rani baka rau tagi kenda na uchi ni ngauna ni mbula ke borbura ya na puna ka kina na bata kila na wasi endo tikini tolu sa kalo ngatu ko sa wilika ker sarangoda na bosi ni provinsa ingo ka baka mbota na kasa bolai kina Nisa boleh kana kena ngaon. Pekanda na pamurieti ko mai. Final message. Norto itutug na tol na ngilos. Gona karuan ni kama. Kene ka tol, God is preparing a final deliverance. Imber ni songa na katumba ni loloma. Ena wasi cingkalima. Gona tol na baru ta kita kapchiko loma langi. Ka tolu na kamba mona kalau kina merni ado ki loma langi. Gosa ritukutuk bimbi. Kanda mai rede tukina sa na matai ni wasi ni kamba ngo. Eda mai rede tukina sa ochungo lima na ultang sa keni ka ono na bongi ni kuah. Sa botal chuko indua mena dhabana kabitu ni ultang sa nage matai ni kamba ngo. Ni koto sa na mai reda how to become a saint. Rawada ba me ko yalo sabsaba. Beta ka tebita na samiru suka ba. Ode ya na tambe tak na ulun bunai choba ko ko nga sa linga sabsaba ka yalo sabsaba. Ka chisue na mai no wasi lima. Sa kalungat ko sa yalo sabsaba ni iranga ko na reda na kalo. To sar kambimbi me to na kila nambong ni singini kuah na ulu tanga bina kango. Tol ni kalau minta tahu kalau ken kilo malangi na bi baru taki ni kalau le mai lo malangi na ngoni turango chisu dasar mai buli dan nambong ni kuah na ulu tango rawada ba ni ko siang ni dala siang ni lasu kako ya lo saba ya na nonda ulu tanga tigo ni kuah tasabuli da wati tigo mai na bi na lima na ulu tanga sawot ni orang don roba sa kapan undolu bakam bulai. Kento saredo uci eran rengaci tu na ada ni kalau kena ada ni lami. Enta sabuli da uci talinga mai ni oirto na don roba sa kapan undolu erba to kai mera aleo sabsaba sera virgin ena kena bosa ba palang. Ini ko tu sana reda eran don roba sa kapan undolu go era blameless without fault. Siang na lasu, siang na dala, kini bambala ira arayalo sabsaba. Mai uci ni ulu tanga na tori, mai na
Mata ini kamba enta rede tiko, sai ko enta sanangai rede kina enta sanamai bita kede nanon rei tobo, nanton rau wasang bul kabanon dolu, menta sanangai kila o dei, o ir nanton rau wasang bul kabanon dolu. Kembali na ulu tanga ato nangai rede ani enambong ini moniti ena madalomai. Yenta sanangol lepo nanon da ulu tanga ni kua, kana ipola tampu ikenta ka waraida kan dona lami sa tuna ulu ni buno ko sayoni. Sa tu batakaya len dona rau kabasa bul kabanon dolu. Sapalai na ndrenda ke na di tamana to sare de ochi na ultanga ya erndrengachi tu na di tamana ke na luvena o irango era segni dane leo kento satoru ostelnga ni irango era virgin ni segni bia do bika endua o irango era muria na lami na besa sala koya o irango era bakambulai mai be iratamata kento satara otia irandon roba sukaban undul era bakambulai mere sebu ana kalo ke na lami tikina lima asa segni kune musundra na lasu kara sianga ni dala. Kila o baka pinipin nakatagatiko, ni may dabatiko na nito to VOC nambongi na noha, may baka sa baka madala taka o masta be kianda na tiko na huli nambongi, ni nonta bakang bulay ena bakang bauta, enta bakang bulay nga na bakang bauta baleta, nakasa daka taka wach tu kianda na kalolevo na tamanda. Nawani turang Jesus, daka kede, kianda na nonda nakamenda na bakang bulay kina. Gona buna, to sana rin rede kina na ultanga na bongi ni kuwa na buna na siya ni kuni kene biku na lasu kana siya na mudala baleta na mupambulo daka taka koya sa daka taka wochi sa bonga biku mo dabi kalawa mo bangale na lomu kena lo mamo toranga na talabi ni alo the leap of faith me ko rani vingoma kena bi baru takile sa daka wochi tu na kalo ena no mumbula. Right. Hunongo ena vangole vaka tambo indua to na musu ko soma na kena vaka na nanu ena lima na tikina. Sabola inaendre na yadana kena de tamana. O irango sa muria na lami ena bestan sa lau kina kokoya. Gai tikine ra o irango sa vaka mulai. Iguna reidaendre ngachi naendre era muria na lami o irtonan ton roba som gai vaka mulai me bir tamata. Tikine lima asa siang ni kune engusunda na lasu kar siang ni dana. Tona reida na daka ni venga rabi ke da kabo chisu na kalo ko bolai na endrenra era muria na lami era bagambulai era siang ni kuning usunda na laso er siang ni dal gona na venga rabi ke da nga kabo na kalo menda me bango tu kina kenda rai mendara ni muri chisu mendara ni bagambulai mendara ni lora ni da siang ni laso mendara ni lora siang ni dal siang ni dona kai ko da kabo mo ri bagambulai kina siang dona kabo mo siang ni dal ki the kava kede nakalo ena bukumu. Kongo sa ritale ni kento na redan kena baka sama ena kabini singiniko. Tuna reda kento atarani to ultang sawo tina nona drengachi ena yada nikalo na tamana ke ena yada chisu. Kanto talangana karan drengachi kino irandon roba sul kabana undolo to sa redoti eran drengachi ena vuna unikalo. Gona na katumba endolava na kilometro na bulida na kabini singinikuwa mera ni lori kini ni okenda sa tawadala dayalo sabsaba ai sema chiko ni vinga rabi ni viva kambulai ena takaba na kilo na bukumu ke na bukungu saba kongo na bela lachi ka na takaba beirna ni saoti na ngono kwa saka na turanga au na tungana no kuibuna kina londra kana bola kina lomandra ya kono yado mo nondra kilo erna yado me nogu tamata zakabo indona tina kalo kaina kina bila la chigo zena zakabo ena zakabo kana kalo na kaina zakabo na kalo go ena turu mai na no na ibuna ngai bola ena lo mamu ngai bola ena lo manda merani dava merani ado kina kalo go me no da kalo erni ado kino kenda menda no na tamata totoka ngona washe wal tikine tini right tombita batala manda ndone tikine chukuna washe chini ro baka sama batanga tikine tinga on kai tinga vitu ongona bela lati kauna dakava beirna ni saute na ngon koya sakana turanga au na tungana no guibuna kine londra kana bola ena lomandra ngona ya lalto toka u sabina kata mo bartane kai iya na non rival balada kina non talain rendre kauna senga nina numatale praise the lord kesa tungani ngai lomanda kene londa na non ibunau na condition go na kelo ena ngule fa bakanduo ni me bakanga senga no mi balbala ena seka talingi no numendo na da iko dakava boko da levi seka na numendo no mi balbala kongo sa riba kasama tali ena remolo malangi seka no mudala seka Nikolasu iko yalo sabuswa balata na da oko ena tungana
kina lo mamu kina longu na nona ibuna tona reda man dona yalla le kai na ne bola tambu weekend na kabin ko na vela latibo na everlasting covenant go ena da kabi kina kalo indona vive kanibo kenda baka kina buba le bakalo kai na ipiruwa se walu na do kina na kalo me nonda kalo enda na yado me na nona tamata na kalo tikin na wase chini na nonda ipala da ke nona talinendre ena senga ninga ina numa tale o ngosa ndoni yala lo tutok tona boru reida nikua ena ngauna mendana ena ngauna na kai dikileta kina lo malangi ninda sa senga ni dala ni sa senga na nonda lasu enda sa yalo sabsaba e kani vola tambe kinto na kabini ko tona boru bulida na kalau bate ki koya ena nona tungana nona ibuna ukina lomu kina lo mamu me yawu ni no mumbula do kambe na kene babalang na principle of life me yawu ni nonda mbula e tungana na nona ibuna nakalo ena londa kena loma ni ko sa rongoti ko na ibuna ngo sa mai mboko ko ngo seranga na ka enganga kina na teboro ena loma ni lutu ba kristo e bichi ni ko nona sa vina ka te me mboko na nona ibuna ye to na rede ni ko yana ka sang e ka bo seta to rede na bongi ni ko membasi kana bela lati bo na bewe kani bo menda mbasi ko kenda menda sengni vala menda sengni lasu menda yalo sorsoba na kalo kani bol tambo ko na maitungana ko ngana maitungana kan rengata na nono ibuna ukina londa kena lo manda me mule zabi kin na nonda ibalbalda membo ko di bakando kin na nonda ibalbalda sauri tali na bakasamgo it's a process ni nona bi bakambula na kalo mena tungana na nono ibuna ukina londa kena lo manda na manda na kabini sigini kwa au bitanga mai lima na itobo ni kalo ni kwa kauna baka so tarawa ta kina nona ibuna na kalo na buna we chini kauna ndreta tingma na bosongo na commandment en ibolatam sena kena ba kiriki na entole ya to reda manda lima na itobo ni kalo on sember to reda na buna we tini lima na itobo sena ibalabala ni buna we tini to na reda ni itobo ni kalo en ai se washe ona tikine tolu ka vike to ne bola tambo na kabini kuwa arsabe didi yake kakaya endondonu ko chobin lewunga sashine ko buru todoko enanona isera daga ridi ke ne bol tambe ka God is holy ya me matata na kalongo e kalau tambo kalau holy ai to na reda ke ne karua en choni washe vati ke ne rusum ko roke rusum ko tolu nangani turango chisu saya lo nakalo iya ko kwasa sokalo wa sandon mer lotu baka yalo ka lotu baka indin God is spirit nakalo yalo kalau yalo o kwe kalau holy kalau tambo me matato ya kweso lotu wa mindon me lotu baka yalo kame baka indin ai tu sana reda ne ken katolu matain choni wa seva tikina tin ka ono kani voltambu and we know and believe that the love that God hath to us, God is love, and he dwelleth in love, dwelleth in God, and God in him. Salo loma nakalo kani voltam. God is love, God is the spirit, God is holy. Gona itobo nikalo e kani voltambu weekend. Keni kaba kana bakarua terere binak mana wili ka weekend na tikino bakarua tolsun ka tol na tikine rosanga bul kavitu ka weekend na ibola tambungo sain ron na kalo e tao tumbu ka tao mundo e na baka sabata na meda mai na matamu ni koko e kasaka moni baka rusa tale na baka samungo tao tumbu ka tao mundo na kalo endangarawa the eternal God na kalo tao tumbu ka tao mundo he is eternal na reida na bosongo e baka yanga take ni voltambu eternal fire na kalo kwan ana saranga o eternal fire eternal gospel say everlasting gospel ko saranga na gospel ni kai chiko na eternal life o ko saranga na mbula taumo ni baka take na bosongo e baka yanga take chiko buana na kalo keni kalima e kai ni voltambu ike e na karoni Samuel wasi rusum ko rotikine tolsum kandua kai ni voltambu. As for his way is perfect, the word of the Lord is tried. He is the buckler of them that
trust in him. Pokoknya nanonda in ro, nanonda sasambai, nanona ngoni sala nakalo perfect. God is perfect. God is eternal. God is love. God is spirit, and God is holy. Kila na baka na nanungo vya kave kem dona vya na tadingo na vya kani ke kem ni siya machimani volomat. Mana platform watangango sa rongo chukini ni sa mboko na buna wichi. Dona bro reda ni ko na buna wichi ni draft tagi mai na buna wichi ni se volai mai na buna wichi ni mai na itobongo ni kalo ko tongo. Konto reto ngango lima torni biteke me lima sa bulu sen donan rawen na ni tobo na kalo mai na voltam. Eto na reda ngango lima tongo ba so tarwa ta kena deuta na kalo na nona buna wichi ni a deuta na buna wichi na kalo me salawata seranga kina nona itobo sena nona mbula na kalo. Kongo sari tuku bimbingi ke me tona reda ni kuwa me kilao vichi ni kuwa ni senga ni mpoko na nona buna wichi ni na kalo. Na buna wichi ni itobo ne chisu na itobo ni kalo. Drafta ki mai se volai na deuti na buna wichi ni me salawata kena itobo ni kalo. Tu sana bro reda ngo. Right, tu sana redika God's character, God is holy. Na nona 10 commands na entole holy talaga. To sana buru retang. Usaba starra bataman ni seberenge wilika na betikina chigo kina na buna witini ni kalo. God is spirit. Katalanga ni voltambu. The 10 commandments say the entole to na buru retang is spiritual. God is love. Katalanga ni voltambu na buna witini is love. God is eternal. To na buru retang na nona buna witini is eternal. God is perfect. Tona puro retal ngango na nona puna witini nakalo is perfect. Praise the Lord. Tu sangereda na 10 commandment is the transcript of God's character. Singiran me mboko, singiran me bakoti, me bakayar kachi kuna tamate ni kuwa. Balata na puna witini bakar takila ka bakar itaganga na itobo nikalo. Kena babalangi meuka, it's the transcript of God's character. Ne matataya. Singiran me bakoti na nona itobo nakalo me kaliwari. Balata na bakasama kota mana tebor me bakru sei kenda na lewi viti ni kuwa. Ni ndua ni tala kai chiko ni sambok na buna witini sa totobatanga ni kai chiko sa sengi ninge yanga menta bulida na itobo ni kalo sa sengi ni yanga menta baka itobo tai kenda mani itobo ni kalo. Balata na buna witini baka takila ka bakra itaka na itobo ni kalo. Tu sana reda man. Right, sana reda chiko ika Roma bitu tinkerua. Therefore the law is holy. And the commandment hold, rather commandment na law na tuate kena commandment na kena posa babi ci bantai chunga na bunau. Kai kena commandment na entole holy, just and good. Erlanga share chunga share fimi and bakta kela waseva kena ai share wasewona. Raka chunga na share fimi ndonaka. Holy, holy, holy. Lord God. Tonga irede ke na nona commandment na kelo we holy. Never ni hole ko na kalau talanga and the masuta kanda garabi ko. Right. Roma wa se vitu tikine tinkava. Ni sakila sabaka yalo na ibunau. Iyo ya sabaka yango nga ka volita kenada. To sanga ridike nakalo kwa kana choin waseva. Saya lo nakalo ko sa lotu ba me lotu ba kayalo ka ba indin. To sanga ridike God is spirit. The law is spirit talanga. The law is spiritual, kanibol tam. Kenta nga, enta bakayango, enta bombula tu kanibol valda. To sana redike na tali kena kemida, ni bika embito chiko na kalo, ena vale tambu, ena longi tambu sara. Meribari takatiko na itobo kena mbula ni kalo. Seiko na kato ni bela lati, ko tigilo na buna weti. To sana rediko na Roma wasi chingatol tiki na itini. Love work ill to his neighbor. Therefore, love is the fulfilling of the law. Ya kani bola tambi ke bikenta na veo kani. God is love. Mata inchoin waseva. Tikine tinkawan. God is love. Tuna redeke, love is the fulfilling of the law. Rather, love is. Dua nga. Kembolea, nabuna wetini, elabeta nga na itobo ke nambula ni loloma. Praise the Lord, Kini mabolea, mata ini ba mentaloma na kalu, kenaponi ono mentaloma ni rabekan. Kachuike, naloloma eseng ni do zakada bira kainona o kwengo en baka dorke na ibuna tudo ko ko san loloma. Love is fulfilling of the law. Sari tali oya kembole na kay mata na taka chigo na buna itini nambula ni loloma na itobo ni loloma sai ko na itobo ni kalo to na rega talengo ena luke wase chinga ona tigine tinga bitu
And it is easier for heaven and earth to pass than one tittle of the law to fail. Sarau ni takali koloma lain ke burura. Mendona tikina main na lawa menatakali ena siangsa. Tunggai redike na commandments eternal. Tahu mundo, tahu tumbu ka tahu mundo na kalau, tahu tumbu ka tahu mundo talenga na nono ibuna. Takali koloma lain ke burura. Nono bosa ke nono buno na kalau na singabang doni nagai takali. Dona tikina lele mundo, even a dot. Ena siang ni takali kani voltam. Right. Same tingkadio tikene vitu. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. To sangkai redike na bunaw ni kalau perfect. May pakangai kani voltam. God is perfect, and the law of Lord is perfect. To sa redin to niya lalo tutok go. Right. To sa napakasotarawata. Na bunaw kini tobo ni kalau. God is holy, His commandment is holy. God is spirit, His commandment is love. God is love, His commandment is love. God is eternal, His commandment is eternal. God is perfect, His commandment is perfect. Ieto sana poro redikento ni kuwa. Na petino taba kenta na muria na lotu va Kristo ni kuwa. Sene yala lo keidei. Na yala lo mbeka ni songo lotu ena duilewena. Au vina kata meu kai ni kuwa singin do na yatha ni lotu enda na baka tanda muria na kena itobo ni kena valvala menda rawachi lo malangkin. Ni kuwa na pete nga sa ndo reta toko mengori. Enda na puna wichini abu taki kavolai mai na itobo ni kalo. Ye ni kuwa vira keta na burudha na nonda biyo si ni kuwa. Ano parta ka weekenda ni puna witini vira keta na pela ko lo malangi. Ena paru tekir na puna wichini merla ko lo malangi. Balata dosa na puro reta ni kuwa. Ni buna wichine holy, wir talanga na pela ko lo malang dodon mera holy non rombula. Dara rede na buna wichine spiritual, wir ko lo malang dodon me spiritual. Ne rede na buna wichine abu tagitunga na loloma, wir ke talanga la ko lo malang dodon mera ndaw loloma. Men dara rede na buna wichine eternal, kenda talanga ina la ko lo malangi sa sultu weekenda nambula eternal. Gue totolo, si bada. Desi chuka na buru-buru ko sa sol tubi kenta na inunu ni eternity. Nimbula tamu. Dana reda na commandment perfect. Au vina katalanga miu kai ni kuwa. Uir talanga pela ko malang indo don me perfect. Kaya sa ritali ito na buru-bulita ni go. To sa redi ke na besos bese machi. Ni topo ni kalau. Na nona ipunaw tambu. Ke na non dambula nda paru tagichiko lo malang indo don menda yalo sabsaba. Menda Bakan tanda muria na rai ni buna witini kanta udhia talanga na kalau kanta udhia talanga na buna witini anda tusana ke kanta buna takati menda redi kanta man kachu na maten pita wasen dua tingka. Instead, just as the one who call you is holy, be holy in every aspect of your life, for it is written, you must be holy because I'm holy. Praise the Lord. Sebab erlang sertu na serifimi ai se wono pateke lava erkaya endondonu nakalo kochova ni lewung. Lord God Almighty ertusa na kichisu nyoko e holy. Na ivoltambo e kavango na ivoltambo weekend na maten pita. Me kwa sa kedi weekend e holy. Mondo holy ana veya sana kedenga ni no mbola. Na mdo kana na mdo sulu na mdo wosa na mdo lako na ipakaro kedi na mdo mbola me holy. Batu ko yung garabo chiko e holy, kay nanonoy bunaw talaga e holy. You must be holy because I'm holy. Totoka? Dabuli men tawudhi na kalo. Sa kwa sa ngango na ibesi mati sa may takabo chiko chisu, may may si mati kenda lesu, kay na tubo kay na kalo ambuli kenda to manda may kena. Na mission kala ko may kina kasirobi kenda may kino chisu, men dabasu ko iko tala men dawudi ko. Suluyan na nanonoy bunaw. Mendarani muria, mendarani udhi ko talikin. Dapat bina ni kuwa, holy na ibunau, holy na kalau, uir ke talanga berbela ko lo malangi, talanga na holy mera tamata ya lo sabsaba. Ito na reda koloso wasi dua tikin na idewa. God is spirit, the law is spiritual. Bikin talanga na lo tuba Kristo, ito doon me bakaya lo nondambula sebuna. For this cause we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you, and to desire that you might be filled with the knowledge of His will in all wisdom and spiritual understanding.
Tu sa gairi ke kenda na biyo kani. E bakayalo na nona ibunau, e bakayalo na kalau God is spirit, his commandment is spiritual, and you and I must also be spiritual. Kani polotam. Ngona ina tugu bimbi. Kai chuna tikino you need to be filled with the knowledge of his will. Ko ngona ina kilevu ni kena chuna study komentar ni kila na ibola tambo. Inta kila na ibola tambo da sanangai yado me bakayalo na nondambula. Ito na ready ke nakalo e bakayalo. God is spirit, his commandment is spirit, and we also should be spiritual. E kani ibola tambo veken. Kolos maten kornida wase chinka tol tikinen dua. Ia kem kau sa vos taka non re vos na ngilos ke non vos na tamata. Ke senga bio na loloma. Au sa baka wale ngana ko mesa rorong sena lali sa tatangir-ngir. Tikine sara chinga tol ia satu na inui na baka bauta na loloma ia na katul tol ngosada. Sa usi binga berto na loloma. God is love. Na buna witinik is love, and you should be loving and lovable. Oh, salita lingo. Kade der na loloma. Metiki ni nondambula. Na buna wechini kena ya bulebu nga na loloma. Nakalo eloloma. God is love. Choni lima rosa bulkava. Nakalo e eternal. Na nona ibunau e eternal tawa mundu. O iko talanga e eternal no mumbula ni koa. Jinangan indor na le mate na valekatundua. Na nui nimbula tamu se solinga bi ni se chikono moideng. Me baka kwa na turang rumbe pati ke chisu ndalan me kalibar kau chisu ndai o veka biko. Dora tiko wata me partais. Se u kata la mandona kene kai. Kau chisu wana turang ndai mo kila sano munambula tamu. Barata partais ka na na buno nimbula tamu. Na eternal life and non dani kuwa. God is eternal. Ninta vingomi chisu ndapa kamboti chisu tale. You guarantee of eternal life. Nikua, nangono saranga entambula chiko kina nikua. Kani bola tamugo. Truly, I tell you, the one who is my word and believes in the one who sent me has eternal life. Kaya ko pamboti chisu kani bola tamiksa nambula tamu sa ano mutu. And does not come under judgment, but has passed from death to life. Sa guarantee tu ni kuna tuza kita lemay na bulu-bulu. Sa guarantee tu ona pitata ke chisu eno kano le chiku na matentu sa waruta kate kun nakalo. Totoo kasi boda. God is eternal. Iko talanga sa eternal na no mumbula sa yala tagibe iko. Iko talanga na buna itini talanga e kani voltambo e eternal. Kani ucho chingo. Kau chisu na madi wase lima tigene basa bul kawalu. So be perfect as your heavenly Father is perfect. Baka takati ko na tigin ko topical. Ya, sa baka takti na boso na perfect. God is perfect. Na nona ibunaw perfect. Katal ngani bulta mo iko talaga mo perfect. As your Father, as your heavenly Father is perfect. Ito mbita patamanta. Kento sa wili ka na beti kina kede. Ngona kenda rai. Ira kete na biala ko lo malangi. O ira kete na biala lo saba. Dosare di ke mundo. Sa holy nga nakalo, sa holy na nabunaw chini, sa holy talaga ira biala ko lo malangi kaupita. Sa spirit nga nakalo, sa spiritual nga na nabunaw chini, sa spiritual talaga ira biala ko lo malangi. Sa loloma nga nakalo, sa loloma talaga nabunaw, sa loloma talaga topo talaga ni non rambula na luto pa Kristo biala ko lo malangi na loloma. Sa nonay topo nga nakalo e tao mundo ka tao tumbu. Sa nonay topo talaga nabunaw itini na tao tumbu ka tao mundo. Sa nonay topo talaga na biala ko chilo malang merekila sa banda itagitu na tao mundo ke na tao mundo nimbula. Sa non retal tungani ko. Nakalo e perfect. Na nonay bunaw e perfect. Na nonay bunaw itini perfect. O kenda voltambo. Menda perfect. Me baka sa perfect na tamanda sa chiko may lomalang. Totoo kasi baka gue lima nga andarin ko tamay meron sa mabulu nabi baka tabata ni andana rin kabe ni ko yana kanga binakata meu kaya ni ko rawada bikenda menda na udia na itobo ni kalo rawada bikenda menda na muria na buna ichini bala tangko ndona mbamba sisi enta do sanga menda thambeta na lebunangon debe thambeta da kiani menda muria na buna ichini kau na kane bolota ni ko sa ngana ndua sa dala todo ya weekend ni kuwa rani ruo to le buna ngwa ndam basu ko chukune bisinga
Dalangan tu adala todo. Erau bagadava. Na taru levanta na taru ko. Erau bagadava. Erau bagadava. Menda muria todo ko na bu na witini. Balata ni baka yalo ibinaka e woshibi. Menda reni udia kina nakalo. Kami ndabaru tek talenga. O kendo ngo kina nona re me bakaru. Right? Reta na 10 commandment chisan go. Santa pa kalolo mo sa ni o sa kayo ching nabe ruwa tol siya wana bu na witini. Nda basu ko to karabisi. Nda kodo tunga. Enda singiba roro ko takita tunga ke nana. Enda lamba tunga ena nonda dunrubo to endu enda singibe kerbe buso chibe ko. Nda samba suko tunga na buno chini. Ena taro lewu. Ena nguni salada ba yuna rani murre kena na buno chini. Belata na buno chini ngonga na itobo nikalo. Ngonga na ibala nikalo na buno chini. Irabada menta pa itobo teke enda menda udi ko na kalo. Mai na buno chini nonda pa murre na buno chini. Se taro lewu tale muno tarong. Rabada ni kombula taka na buno chini. Maka ko kini ni dala. Moro ni sabsaba kina, moro ni dondon, moro ni bakayal, moro ni binaka, moro ni dina, moro ni sabsaba. Right? Kele iko manda. Ngona kemu itubaki, ngona kemu itubaki, ninda chukuna buru ngo. Kana Roma tolu rusuka tolu. Of ninda sai balbal dana tamata kita nga. Ado na kaya baka rota kina ka. Ya mata imanda. Wutu ni au sen rabu. Kawaturanga siya taubanua. Bula-bula siya lolo, mau kilanga. Na buru-buru ng do chikinongo, enda sa tamata i wala-wala da. Karon itaramenta na torong. Ina ta na ipalpala da. Matay ni choni wasi tol tikine ba. Na ipalpala da ngo na talendendre kinay bunaw. Ni say ngo na ipalpala da say na talendendre kinay bunaw. Sin is the transgression of the law. Tu sangay buli daw chingango na bunaw tudusan ko. Enda talendendre tu nga kinabunaw e chini ni kalo. Oke te kita na tamati balbal da. Rongo da babina sing sarangan indo weekend. Raw ni mbula takaran bunaw e chi. Memata tawya. Osana kita mo tukun na kaun tukun. Na tamati kaya ko sa kailangan ni ko tamati balbal da sing tuwi ko indo na kuko sindo na vukulilay. Moraw ni muria na bunaw e chi. Na bunaw e chi to misana. Sama-sama dono ebinaka bakayalo ebinaka indina sama-sama singirawa kaya ko kilani ko tamate balbala singirawa ko ira tartalo na gaitarong tala ke menangay bulang aba kada ni ko sana ni sa tarong na tarong ya sana ngay dono chung nang unisali ko muria kanan dono chung na katu bona duruma me ko kilani ko tamate balbala on singirawa nduan ni zakaba ndona ka mo reni binaka kin Balata na kayo ko binaka kina sa dhaka o chiwiko. Iku siguro dhaka rin ka mo binaka kina. Me matato ya. Saka ito ni volta mo all ken bala kede todo ko. Singin do binaka, singin do bal dondon. And say bal da kanda do kede nga. Me da kila na bal da say ko na kena transgress ta kuno. O ko saba ko dondon ko binaka. Ke Rawa kada wanita bulutakan e bunaw. Praise the Lord. Na valvalda na talendende kine bunaw. Rawa kada monta tali raw kine bunaw. Balata na ibunaw barita kan itobo ni kalo. Ngo kan iskel tol sukaon tikinar sukabitu. Kau na baka duruma kina mamundo na dawa. Na elong. Na kalonga enga kota tale mai na elon me baka duruma weekenda. Kaba ngolike mundo dawa. Muria na nongo ibunau. Ento na pakambota na nongo lewa kada. Praise the Lord. Na kada ka na kalo dorong ata papi na chingo. Kenda sing tu weekend dono koko siya na buku mentara ni mbula taka pak matelalay na bunau ni kalo. Memang tatahu. Na kalo nga kento sa wili ka uti may dake. Ngona bela lati ko na pakadora bira na tamatan sa wote na ngono au na tungan. Na kalo tungan na nono ibunau. Kinaelonda kabola kinalomanda. Ngai kau ko ya anu ngai solia bathroom beke mundo na elongu kabango le ke mundo muria na nongu bunau endo no pambota na nongu lewa kada ka sakare sa tuko na watingo turanke na maran ese ngai no kuko sena ganga ena elongu nga sakai ko chom ese ngai na ganga it's not by might yana kan rosudu batakama na no mutale ndike na sulsul rosudu batakama iseng ko ya it's not by power na kai ngai men gain taka sego merawata niko sambula puli yau
na itutu na rongo kwea senga talenga senga ni kai ko sudu bataka mai senga ni kaung kami rawate ng bulongo ena lungu nga sa kai ko chonga. Praise the Lord. Siboda kebala singdura ka kudaka morani binaka ki se morani bakang buleki nakalo ena baka duruma na baka duruma kina manda na lona mendangai rani murieki na nona ibuna keto retalemandora kena nguni sala eva poltam sangai kavir kopita do vebutuni kapapi tesu tai ko kemdo ena wai ena ya de Yesu Kristo memboko di kina namdo ibalbalda kando nangai rawata na yalo tambu me sol boko manda enandra di Yesu Kristo sangai durumai na yalo tambu. Praise the Lord. O iskeli se kachunga mai nakalo na baka duruma na yalo tambu. Ia ena bela latibo sa me barta ka weekenda ngoni sala e baka duruma kina nakalo weekenda na yalo tambu. Rambai lebu tunga mai na bole iskeli singi barita ka ngoni sala na baka duruma kina nakalo na yalo na kina lomanda. Ia ena bole ni daka na wasi rungo sa kay matat. Na ngoni sala na baka duruma kina nakalo na yalo na kina lomanda kina yalonda. Do bebutuni papi testaki ko kemdo ena ada Yesu na nonda mesaya na nonda lami na nonda ibakambula ko ena bakambota na kasata ka bochu me kaliwari memboko di kin mi balbalda kando reta na bosa that's a joining words kando nangai rawata na yalo tambu me sulsol ora taro me ni ko tala indo talangun sala ena durumi kende kin yalo tambu sentana rawata kin yalo tambu nda may praising tumbang nga misalu tu may yalo tambu me lutu may au vinakata meu ka ngoanga na ngoni sala ikuna raida na pale tamu ni sana watching amai na tambu ni sore tu wanandra onangai dure ni lomo onangai sota wana yalo tamu to na raida na pete ni pataya eto rede tino mataka ni koa dingomi nandra bokodi nonda ibalbalda enta dingomi kabu sochi o kwa ngai bosochi kenda sana ngai duru makatali weekend na yalona o kwa ngai bosochi kenda sana ngai duru makatali weekend na yalona mendarani muria kina na nona ibunau ka mendarani pakambotu kina nona lewa kenda sing tu weekend nona kuku mendarani taka kina na bosa nikalo me matato ya na yalo tambu nga nikalo o kwa na yalo tambu na vuni kandina sasulia na kalo me mai turanga ni nonda mbula iko thingo manalami sana ngai rawata na rube. Praise the Lord. Ka kuwa na shortcut sana liunga mai na lami na matay ni sul kasulia mo loma langi saga sulia tala mai vakan loma na rube na kalole na yalo tambu kau chisu na ya wachi ko matanga ke mundo ni na tala mai na donu bibo ni yalo tambu o ko na mai durumi ke mundo ko na buna ra sinkele ko kina kai wurwura ni sing ni bang boti ko ye ke mundo ngando na kele ko ni sa tiko bote ke mundo kana durumi ke mundo dapa bibi na se boda vitalia ngana dapa na nonta status na bulongo putu ni sen rabu buku seseng ni buku butu niau sen rabu kango bina kata meu kango na nom na vingoma ena marra na sul ni biba ambula da kabo chisu no mumbola kani bolo tambu ngati na lo tambu dona rawata na lo tambu me sul telenga bekemdo igana rede ni sachi ko na lo tambu ko na bango lekenda mena kina no ibuna aredongo na lo tambu ngai me imbula ta seranga na ibuno ni kelo wiko endo kai tundai bosa na new na buat tanga na new erto na agriculture babonga ke sa daka sona grafting na puniko yasa na roro tu mena rere ni buana iya ke natural nga na puniko na new endo do nga me buat tanga na new ke natural iya natural tal ngango ni sa ngoma nga na yalo tambu ni sa soli nga bi ko na yalo tambu ena natural nga sana sing ni buang mai na no mumbula sana buang nga mai ko na yalo tambu ko sa chigubiko jina sisa ni buatanga na ni sa chiku na yalo tambu biko ena buatanga mai na nono ito na yalo tambu kini mbala ko display stag sera ko yali ni ko sa bakataray na yalo tambu me mai sa mai chiku na no mumbula ko sa sing luray sera luray nga na ito ni yalo tambu ngona po na kay kini na kalti limar sukurongo but the fruit of the spirit yena buon yalo tambu na loloma na rek na bakadengu na posota bakandende na yalo malu na yalo binak na bakambot na yalo malum rongo traka kotogira against such there is no law are ni sa buanga na yalo tambu
sa sianga ninga yang atal na mata ni vola ni bunau. Na mata ni vola ni bunau, the spirit of the commandment is the fruit of the spirit. The spirit of the commandment is the fruit of the spirit. Praise the Lord. To sagere na buangan ni alo tambu. Ya na bunau itini. Iku pastor batangoy bola tu ni viwang ko na bos ko tuke. Matai sartunga is love. Na joy, na peace, na suffering. Inda mure na bunau itini kangang ko nang basi kamay. Na itobo kede ni kalo na lo tambu na basi kamay na nomombol. To sagere deke ni sambula nga na alo tambu baka na iskeli ana baka durum veke mdo na nongu na elongu mondo ron ngai muria kata kabu kina nongu ibuna wetini keni balbala sabi na kata meuka ya na buna sabi ka kina kero sana bangole ke mdo na bewa kani ni shamo chungu mai kina prayer virgil nada bana prayer virgil nada bana masu menda masu sema masu sema sai ko na nonda ndolabu chuna katumba ni vi vaccine china yalo tambo na nonda mbula na mataka kena kavi ena be singa todo nga. We need the baptism of the spirit to sa ready ke na yalo tambo tondo nga rimbula takan na itobo ni kalo veiko singno iko modakaba na yalo tambo yana ngona na sala dava enda na dakaba kina baya ke kando na reida na efsona wase ono tigu kina na yarangi ni kalo tapakai rangi rasa sambai pakai sala sa uchu charangan ni rangi ebitu ke chuga na efsona wasion dokila na keni kabitu menta masu ena yalo tambu na keni kabitu sangai kaina kina na masu ena yalo tambu sangai besuka se torbata kede kina na ya rangi kede ko ono ko lumai. Pray in the spirit in all prayer. Yan, ninda masu na yalo tambu, balati ni sachiku na yalo tambu. Ena pangkangalo taiki na ya rangi kede ngani kalu menda tamatanganga kanda porata na besinga da satu imatando. Dopa bibina kani kuwa, the lordship of the spirit, ena rao nimbula taki kina veiko na buna wetini, ena yado kino iko mo tawadhala, mo yalo sabasaba, kako na mbula taka na itobo ni kalu. Balati na yalo tambu nga, enda nga rao nimbula taka kina na buna wetini, ena nondambula. The Holy Spirit restore the image of God in you. Na yalo tambu ena taradha kina mbula vakelo ena nomumbula. Praise the Lord. Seboda. Yana buna kakina na dadhak na tikine walu. Iendo orang rawata na kuku an salak mebe kem do na yalo tambu. Do rider to na leching karungo. Tobi bala. To lembakin to murichisu pita bita. Bosa dar to dhakin do volta kichisu. Na ipala wani ni bakita ngar to papala tutu. Orto na leching karua. Ya kani voltamu. Dosa na rawata na kuku ni salak me bikem donal tamu don ngai ranyado mondo tukunya. Saka walanga nirto tukuni chisu. Orto rawata na kuku orto sayalo bata orto sal loma bata. Orto baka tambu itu tagi burbura. Balatanga ni sa chiku batikerto na yalo tambu ni kalo. Praise the Lord. Ya na bun na kabini signi ko beken to na beo kani. Kachiko na Christ object lesson. Christ is waiting with longing desire for the manifestation of himself in his church. When the character of Christ shall be perfectly reproduced in his people, then he will come and claim them as his own. Me reproduce na itobo ni kalo na nondambula. Me lo na itobo ni chisu na nomumbula. Na itobo ni kalo, na itobo ni alotam. Edaka ba no other way. Na buna wichini ngakin to sangere na kabini ko. Na reproduce kin na itobo ni kalo kina nomumbula. Ya singaraw ni kan nomu koko na kalonga na sulle na elo na mendara ningai bulata kamureki na ibuna wetene go kane na ibolatam kolosa tol tikineba. When Christ, who is our life, shall appear, then you will appear with him in glory. Toto na kene babalay iya ni na rere me ko Kristo ko sabuni nomu dombula don ngai rere batiki ko na ukuku ya kene babalang ngai kay jungo. When Christ, who is our life, Christ should be your life. Nano mi voso baka chisu, nano mi kanakan me baka chisu, nano mumbula kete me baka chisu. Iko sa singin loray. Na yalo lembula taka chika na mbula nikalo na itobo nikalo beiko. Iko mo suretanga na yalo tambo me vaccine chiku chika na baptism of the Holy Spirit every day, day in day out. Nikuwa to sana baka tobo taka na
night prayer ngo elega lega wala nga be kemdo do be talo be tukuna ching mai meda ka bada do kuni kawaita na ta ka bada nengon sana kami de ken elega lega na bongi ngo ni sa chigini no mundo mbula na mazu do ronga ena leka leka nga chisu na nona venga rabi na nona minsti do ronga do babinaka o baka se konjinga na taka mana e baka minichinga na nona teaching ye nona masu e baka ya ua mbongi todo ko singa baka ko e meja na masu beto ko ya waraka na yalo nikolo me liuta ki ko iko na reda na taka keda ni chisu e liuta ko tunga na yalo tam kochi ko na yalo tambu ina mele lolo le masu kochi ko na yalo tambu me taka keda na taka e taka be nona taka ba mese aba sine chin nona mbula me anointe ko na yalo venga rabi keda nga taka kela on vina kata mukaya au be mbole kem doni kwa Kristo inda don melo raina non dambula ninda muria katali rara da muria katali rara ana be vaunge chini alo tambo me de ngubiko kame mbula takane tobu nikolo kame mbula takane buno chini nikolo ena lo mamu ken lo mamu kalati ruaba rosonga bulu kero sapa ko te batike Kristo ena ko veltai sa siang ni ko yau sambula di ko Kristo nga sambula ena lo mamu asiang ko pola sambula ko chisu nga sambula toto ko ya siboda melo reo Kristo sanang ile sumoyo ko ya tale na baka na noya ena talono ni ngone din roi na vedi ngoma levu na loloma levu na be kawaite levu na kaida kavo na tamani ngone merau ninda nona kina vakauti dona rediki singni eu sa singni mbula ka kedo da kau chingo sa da kau chigo sa kau chigo na kalu kwa sama imbula chigo batike yo yana buna nge ka kina pola sarawata na be ka kedo ngana bui Kristo mbeto ko sa imbula chigo batike yo kana Filipai wasen dua tiki ne rosang vulkan dua be yau me umbula Kristo keme umate ya na nongutum. For me to live is Christ and to die is gain. Satu don me matata ito dona na numatigo na nanto nabu na bole leu. To live with Christ, to be like Christ, and to witness for Christ. Ndambula bata, menda udui koya, kan menda vaka ndina tai koya. Ngosa rimbi kento mento na reida, ena kabin shenko. Right. Nalaki lama lang ipakachu kuna nonta lako yo wasis wike ni santo ngande balang. Yang dalaki balang indara ngandre nonta bisa jina. Nalaki lama lang ipaka nonta lako balang. Bini da bisa matai. Iya nonta bisa kita na lewi buru-bura. Ni lako lama lang sa baru taka wach kere tu loma nakalo. Ni saloma ni irna kai buru-buru baka ngwana kulo. Ya nonta bisa. Bula-bula lo butu nyau sen rabu-rabua. Tahu nu se tamata turanga. Na kalau sa nona lo masa surich kenta kere tu menta lako lo malek. Iya, ni ko bela ko yobusis na bisa kambimbi. Be tukira no bisa. Iku sa marau. Ke tukina no mo bisa siya ngabi ko na no musaw ni bondo ang total taka kalip. Iku nangandra pa no mutikite njina. Yun no tikite talaga sa somo chito lo malang. Do siyang ni bole na kaya wale na koula siya na sliwa ena rata lenga. Sa somi wach tu nan ito tikite. Praise the Lord. Go buru-buru talaga. Nonda bisa. Sa soliraram butu weekend na lay buru-buru. Nonda tikite talaga. Sa tuki tu. Nonda tikite sa somi wach kede. Mental lako kede lo malangi. Free. Siyang ni somi ka. Sa somi wach kede tu namu tikite. Sa free namu bisa. Free namu tikite. Right. Ninda foro limbimbiu na airport sanangkai stem taki da dipatsa. Tik ortona tambani kastam ortona tukena no mustam. Lebu beira sa tukina non visa. Lebu beira baka tikite for business class first class. Baka sukai mai balata na stem ko. Dona tabule ngwe ba sukai mai na terminal. Tu neva na biro. Lima sanga bunwela nganan dola singisomo tu nan dona kabi coach. Me na numi chuga ve kenta kede. Dabe la valangi. Na nomu record ni sing so mbabi na ka sa chuga berto na biro. Sena nomu iko ni blacklist to na lebu naka. Na networking sa tunggo na ka sa sing dona ka ibuta ki ve. Nomu identity. Sa sing ni ka ibunta ke dona kango.
ya ko be kan kina sa mani singi la ko kwa ena non ile nga la lo bangandia onu mata len dona kum re lang seri merik sagir tak me bi al bina ko buki kango to sa bu kana kenna bo kongo sa singen ngai la ko bala tini tu ndono na maka va verto na tambanyo bis senga na final stamp dukila na final stamp mentan lakin lo malang ko sana ken to buli de chugo yedango ena lo weekend the defect of character anda blacklist gitu ninda singi muretu na nona puno tambu nakalo inda singi udia tu nakalo bala tane puno witini ana nona itobo nakalo ona parta kan ko na boro me dawana na non to idabo ni kuwa me chigo no mu visa me chigo no mu tikite sa dakaba kede tu vi ko nakalo ya na no mu stamba tanga kilaba bi nak na yalo tambunga ena stamp taka merani ko mbula taka kina noni buna morin lako kini lo malak to sadarreda ne ocho chini ni pidan into slide na akabini singen ko right gonga na bi tu to sawasi o tumai roma vitu tingga ro tingga ba na buna we sab ya bakaya le binak endo don tikina tingga ba na tamata ngai bakayang e voli tagi tu na dra sai bola bola na tamata kedenga right ne buna ni kalo e binak kenda ngai ndada kenda ngai nda bakayalo kenda ngai nda bakayango na non tambula irua kala tia wase tolu natikine rosanga bulkaba e ka weekend ndoni tugu mimbi na natikino ngo kono be wili ka weekend kaltia na wase tolu tikine rosobul ko kanibol tambo sanga yado kin na ibunau me ba ku buli tumberi Kristo menta pa kon donu ikina no buni bakamot sanga itu abuna mbata buna we binak buna we bakayalo sanga itu ko e bakayalo sei ko na buno ni kalo sanga itu mberi ko e bakayango ko kenta tamata sanga la ko bakayalo ngai tumberi bakayango ngai tumberi kenta be Kristo meta balin dali ka be Kristo kenta bakayango e bi tumberi chugo bakayalo o ko e binak kaltia waseva tikine va kina lima ini saya vendina sarna kena ngona sanga talana luben nakalo o ko sa sudu mai bonela me sudu melewi ko na bunau are o chisu no na sudu mingo e melewi ko sartunga ni bunau ya Jesus born under the law merani safety gear ke era oira under the law kenda na pakayango enda under the law elewi kenda tu na bunau bala tane bunau binaka o iko nga endondonu na bunau iko nga o bebe ebinaka na ibunau iko oda tusarida dana buna mai sudu kino chisu ngai kai bango ko mai sudu under the law merani da mai sudu melewe ko na bunau me boli ira salewe irne bunau meraba kamboti kina mera lubiana mbau praise the Lord born under the law so that he can redeem those who are under the law o sari tuku kango na bunau etumberi kenda be chisu beto chisu ngake na nona kobeltai amai sudo chisu under the law merani redeem te gira uira era under the law kenda na tamata baka ngo wia under the law elewe kenda tu nei buno sange lang mo chisu en romo se lima tikine wal ke diwa en buku ngani lo mani kelo en sange baka donu kina en buku ni baka mbota saru tale na baka sama en non dalla ko kalibare en baka donu en na buku ni lo mai chisu ni saloloma lengan do sa baka bole kina ni buku ni baka mbota sa siang ni ko ke lengan kelo nefsono wasiru iya ni sa baka bole na kobel tai chisu karon korni do waseli mtigine tingkabitu kepka satu otake Kristo indona tamata sanga imbuli wo sala ko tane be kam ka reda saya the me wo na ka kedanga na tamata wo kambuli wo enandela na mai kaliwari enduanga na nona ito sai ko na choni wase chinga bati kine tinkalima kepka enda salomana na mate ko me bi woli kino chisu kau chisu kepka ndolo maniau kena kau sameda kabikem dondona talira ro kina nongo ibuna. If you really love me, you will keep my commandments. To sagare da sami complete kena sek. Na ibuna ngani kalo tumberi kenda kina kobeltai. Mai na kobeltai na tamata ko embuli bu mena kobeltai sana lesutal men limuria na ibuna unikalo. Kongo na yala totok sebagda. E barta bi kenda ni voltambu kento buli de tigo na mbogni singani ko. Chisu Kristo na buna itini na nona itobo. Na alomano ko mai mate merani vueta na tamata mai na
nira sudu tu anta dalo merani wechi ramai na ibunau chisu samai mate merani buli kenda to redeem taki kenda mai na demand ni ibunau we kenda right dosare talego final stamp na grace salomani rakai buru-buru bakango na kalo nanta bisa sa atu ki wochi tu totoka siang ni multiple eternal sartungan nanta bisa for eternity satu ki kede tu ya nanta tikite sa sumi wochi tu nan rai chisu sa sumi wochi nanta final step kawa solomoni go ni berenda bimbi lo malangi dorongo na tintin ka kede ngango morere bakana kalo kamuri na nona da muri na nona buna ni sei kwengango na tabi ni tama ni todo ngan tamata ni na lewana da kede ngana kalo kena kawuni kede nga sebi naka seda totoka seba da na tintin ka kede nga kya kukilangan ni ko tamata tambuyani morere bakana nona ibuna ni sei kwengango enduanga na tabi e soli todo ko vekenda na tamata mendana rawa chilo malangi kena na ikaroni ochi ni bosango blessed evitu ngana blessing echigo na ena boli bata kila evitu duongo ngona keni kaona cher dokatu ngana beatitude blessed makrioi to be fully blessed blessed are they that do his commandments that they may have the right to the tree of life and may enter through the gates into the city alright. Ni ko ber mbiu na airport inandi me ko duran ke na vida na mata mo le bonda na wanga buka mo la ko ya mo buka ngayani ngali ro ando ngo sha kai chu ke na buna witini ngo kona entole ngo na command mana 10 commandments go enda na le duruki na ke na mata ni kormai lo malangi dali kania ba to ke na ka nimbul gonda sala ko lo malangi e kalunga tawela nga kwara murieti guna nono ibuna kwa kamo solomon gosa itype todo ngani tamata mendata muria na ibuno nikalo blessed are they that do his commandments that they may have the right to the tree of life and may enter through the gates into the city kau chisu na chonchinga bati kina tingkalima kebakando salomon yao do talai rao kina nogo ibuna sana porotu kina no mustamba meko sala ko lo malai gona bosa nikalo Beira raka chiko ni sambok na buna uchini ngonda ni tuku paloloma balata erna singin rawatan maten tu loma langi balata na buna witini sai ko na tobo ni chisu na tobo ni kalo na tobo ni alotambo enda na paksulumi na buna witini balata na tobo ni kalo me baro te kende kina loma langi samberma ni na lesu mai or chisu baka yuku ke na mai virusum kalima na mai wasei ruo kenda ngau koya sipi kena me wasaruro ko berna sipi kena me mai wase ruanga siang sarangan dona ada ni mata lo tuike siang mandanga na kavitu siang mandanga na wisele siang mandanga na eg siang dona mata lo tuike sing ni me wase ruo na ada ni lot kongo me ka kun ba mata wulo te kenda chu na ada ni lot be kenda na be kan ni ku mo baro te ki ko lo malangi be kenda na ba mure chu na bosni kalo lebo na bosni kalo me baro te ki ko kenu mata wali lo malangi nilale sumo chisu sa wasir ngai no no wuku sangke me osir ruanga na sipi mai na me ge karuro berau sipi kena me reta o lu boy wale ndo abak sulumiao aho bia kana do bakani o chiko bali besh ndo sikobiao arutaro rorua na sipi kena me turanga ni nei ni lu boy wale ni nei ni abia kana ni nei ni chiko bali beshu right torre man na kakabeir na sipi na gai bosa na tui kakabeira o sakaba in vakinte na vekem do ni kemni sadakaba vendo bir na lain bir na bekau go ni sadakaba biao tigen basam kalima bosa ko bir na me na gai bosa na bir ko kaka au sakaba kainte na vekemni ni kemni sa siang ni dakaba bo endo na lain bir rango kemni sa siang talangan ni dakaba biao ya rongo na kakabir na sipi balata ni kemni sadakabir dona lawi kongo ni sadakabiao en kay kana tui bir na linga ni mata ya bir na sipi ni lako mai ko kemni sa bakalunga tagi betamang ko muni rawatan matin tu sabaro tak me no muni mai ni bakategi buke buru
Madi urusul kawa, urusul karua tikina chingawa pasota. Blessed are they that do his that they may have the right to the tree of life and enter into the gate. Na po sabatang go kakaching go chisu. Ke kumpula taka na ibunao, God na bunao itin naloloma, loving God and loving others. Kau chisu, ke ko saloma nga dobir na wekango, ke ko pasulumira vakanira, kaketang matakabiringo sa takabi chisu. To sangay redi ke wirna si per murebe na katunay bunao ni kalo. Na bunau iti ni kalau, ni lomana na kalau, na demonstrate non lomana kalau, non bak sulume oiraya, matana taka ng bulan ni loma. Me pakai pola ichiko ena bunau iti ni kalau. Irong ni kemuni sa sing takabuwa indo na lalay birango, kemuni sa talangan ni takabiyaw. Are? Na bunau iti ni kangay ko takabuwa na kalau, takabir na wekam. Matani ba o takabuwa na kalau? Kabon boni wono iko takabir na wekam. Ni ko sa takabang abir na wekam. Ko ka chiko chisu. O chisu me va matal ta chungango. Nangoni sala mendam bula takina buna wichini. Beir na sipikina meno na lesuwa romai. Me tuki na nonda, me sa tuki na nonda passport kena nonda visa menda sala ko loma lagi. Sana mendi kebinga. Nano mumatana takatiko na buna witini sesang. Ngolo tin kabito vya kabi kenda ni kwa. Isengani kangani musungo. Rau mambulat ta morani kachi go ni koloto ni kabitu rani kachi ni baka singa tambo murecho na ken kapani bunau ke baka ko singa ni bulat ta ka ni bol tambu ka ko ni mesanta ka ko ngani lolo matuele tu ngai na tembe ni musunda me ka ko ni ba bos tu ngano dalolo me kandi na no bulat ta na lolo balata na itobo ni kalo na buna witini na itobo ni kalo ni ndambuli me da udia na kalo samai redike na kalau sabaru tati na maten tu oira erra ni ravakta kila na mbula ni kalau sanuita kana kabini sigani kuni na bukai kento to na kalau to baka bina na buku ni ndina kena rara muni na bosa ve la ko loma langi erna mari takachi kuna itobo ni kalau ena ngona ndrendre sandrendre mena zaka sandrendre mena rawaka sedanga ndrendre meni ko ena sigini me tarro bana no vela ko chigelo malang ona soli ka chunga ona loloma chunga ona takabitunga na mbula takatu na itobu ni kalo me baro takiko kilo malai obikem dona we kanya obi ambol bekem ni kwa tobole na ngoni no bisomi tobole na ngoni no mukana mondo mbu kawaita kaindo sakaku mandana kana dubo sakaku ni rawatanga na no kemisang mesana no mikonga kuoya binaka mo matana tagatiko na mbula ni loloma ndona redike ni kemuni sa takabir ndona lelewe kam ni sa takabide vechisu iko sulianga palela ibu ndona we kam iko na redi ko takabu chiku be kwana buru ni mbula o kwana dawni be lewatu na kakenga iko sulianga nga $5 kauchisu ni ko sulianga $5 bon ndona kam mo dingu iko akina iko takabu chiku vechisu kwa nona tu na kula kena siliwa nono to loma lain ke buru redana tali ni kam midongo kakuni loma ngingo na wekango na loloma ibang iko loloma lewe loloma tawelani eternal na loloma ko ibang buliko yalo binak kakuni ngingo na no loloma buyerna wekam ena ngona ndrengo endoraka evakaba na loloma nikalo kauta tani na yalo ni kodo na yalo ni na numi kenda nga wata ikenda ya na yalo shetan niko mbula na loloma iko kota tane yalo seta ni mai biko iko pakbutia na itobo ni kalau sa iko nang bula loma merambula kina irna tamata karaparu tegtel nga kina maten tu samber mai isano kumaso na kabini sini ko ni bukai kento tutuk mento yalo sama mento tawadala na yalo tambu ni kalau membula takatiko na buna witini ena lomanda to mentor ni udi ko cho kina na kalau santo saka mantana nento to masu turanga chisuke mami ba birbina kana kabini ko sa sanga ba ko na tebo me tambonak na dina lebongo kakem satiko na ndela ni ngunungo sa mbutura kisaranga na muni buna una kalo sa tukuni ni sala ba ko sa mboko sa sanga kena yanga iturang ke mami ba birbina kana ko niko baka rara matakatal na dina na muni bos me kem bakila ni toranga na koko bakalo me na bula taki na buna witini na lomai ki mami yana no muni bunonga na baro te ki mami kina kauni mbula kina mata ni kor kina Jerusalem oni sali baro takati oni tukuna talanga ena bi bana numi na kauni ko kebka kem shalom mani kemuni
tali raronga kina nomuni vuna da wale uturanga na kabini singni kuwa na dava na kake mamina rani tomi ka rauma na nomuni vosi na kabini kuwa enduanga na kana kalau ke mamina masu katangi ngabe ke muni kana ka ke misasinga ngira wata endonaka na ne mami papi nakataki na ne mami baka sabsabataki na ne mami baka mbulai sa kake da ngoni da ka na kalo uke ke mami siro sombu prosconio bakatakir na lewi lo malangi na singa ke nambongi era duba baka tambu idu mera tusan na ki kemuni o yanga na kake morin kota mena kabini ko na kalo na ne mami tawayanga na ne mami bakilani ke mami singrin da ka ndona kami ke mvi na kake uke ke mami turame ngoma na ndina ngona ne mami na ilo ke mami na kabini ko oni sa da kaboti oni sa tuki ka visureti tuki ke mami na kabini ko ne ke mami lako mai na yalo lokomi na yalo bakila ni ke mami ngandreva ngaturanga bebu eti ni lingamu ni matao na vetumberi ni nomu ni yalo tambo na viva ungeti ni nomu ni loloma sabu na kilo memboro mbasi ka kin na yalo ni bebu tuni mera ni mbasi ka turang kin na yalo ni tali taka ka nguta me ke misati ko saka na nomu ni le shera utang wasko ira nomu ni tamata na lube mu ni na kabini kuwa na nomu ni loloma ke na nomu ni bakadengo sa thambu tiko na maso na baka bidibina kana baka nui ve ke mu ni turanga chisu na ne mami bakambula amen. Au bauta ni nda sa baka mamautaki ena bongi brani kuwa ena itaki palo malangi enda sa mai bulungu tukin mai buana turang ni tal lepani lendo tal au ngendreva me upam ni bina tegiko baka lebo na kera wasiti ko bondono ni tukutuk na bali na bi baka ramtaki o ba na bali bona kalo na bulu lebo sili tiviko aku kuna baka sam na kilka rawa ni nda vesha mai tal tumikin ena bata ni bengarab ve kemni na lenu bubali ndio bono ni ndi sama tumikin ngor me balangi viti o ba mi bina bali vi kemni andundo ena nonda vitura ke volti mai ena bongi bina kani kwa na bali bana nomni sule nomni ngauna pakatala kilbe kemni rangoni na lenu bubali ni sama tumi ngor ngandreva me ba mi bina kata kemni ke naka bali na nomni ve sama tumi kaba katala kilbe kemni no kango ni sama tumi ngor na bola mata kaba katala kilbe ni YouTube channel na bali bana nomni ve sama talti mai usa no masuk ni kenda na kuni kalungat ke tiko ni taki sami bulungot tikena e warna tamata ni kalau tal lepani lindu me bakanga na ka usa bakari tako tiko be kenda ndundua na lindu vale na bongi ni kuwa na sema masu tiko yani na masu tiko yani ukala ni sa bule kenda tiko na turang ni tal na buku ni nonda na masu tiko en bongi na ni kuwa ya di sana rete tiko ngor na ibe itu tupani ni kiana sa beauty kani gor o rete tiko na ngauna sa bi mana wal ni na buku tunga ni ngona nongu baka ni bina tiko ani ngo sana sama sartu mena bubale ni tal lepani kena bubale ni turang tau bati sari ke baka mani ko na numa mo lewe tiko ni maso ngo mena walu kene dio en beli tak tikena na turang ni tal sabotal tiko total bi mama nyawa mana dio kretin ena baka tabi tikena na bubale ni masta na vitalelingi taman kena bubale ni namarama meme hope sama sartu mingo menambua kaba katala kena na bubale na ngioses mai punch ball mana ziwa kena tine kolok ena bongi benakani kwa me bara tini kandu bambota ni sama timingo na kitu kena no bubale kaba katala kena na bubale ni makoi ena besha mati tiko na tini kandu kena tini karo sa kera tiko na bubale ni turang nita na polio ni na kimbo
mena siama tiku mai bat kertono bubal Western Australia mai Perth martini karo kenan dua na belu tag tikin na lorbo si koro turanga ya nono tiku tambahin IT sabe nada neo batikin na bubal ni sai tambua mai Australia au ngandreva ke bakai dona ngono go yiku ngandreva mo siama mikina dolo tu na rumu ni masu me adobando matakle ni mataka manen dua kenan ruwa na bubal ni Keni batiken bubal ni Andi tangani da batiken bubal na Mabi ke bakan rosa barok tinugo ya mena dua kenan ruwa kenan tol na bubal ni Durlut Meli mai Sekaka batike Turlut Ilsoin batike Mastasike batike Tana Raman namdo bubal namdo ngauna ya ruwa kenan tol o surit kemdo kere kemdo tiku mundo na siamo tiku mena ngone mana tol kena ba bubal ni Jeritor mai Cornibia batike na bubal ni Masta na vita lahir to na bese mai tal timikina mana va kena 5 mataglay va kena 5 na bubal tambili banua mai dole suba dolar ramo tiku vikenda na bata ni bingara ko kemani kuna num wayar mena bogi enan dolar tiku na bata ngo na sema masu kenda na masu lagi tiku na bata ni bingara ko na tuk sa kamera tiku kere kenda na bi masu lagi tiku na nondo lutu ibiti kaba kata na kina wena mate sa dewa tingo libu na bi badal kali libu sa ya tiku ngor nondo bono kere na nondo bi lutak na lutam kino nondo bono na masula kira na lubenda dire ni singa ni baktari tiku na huli kaba tala kena lutu kere kenda me kenda na masula tiku ya na ngangandri tiku merani kenda na bagol shilis tal tiku ni nondo di song lutu me kenda na lebi taurak me kenda na lebi rongo to mutal tiku ni kina era nondo di song lutu kaba kata lakin o surit kemni na ngono kemni na mas tikin mena ngi vital noa ngi vi osei ken dona ser sa to toksar ken do bimbuli dora tikina sema masti ena ngono ni mas mosongo me azoga na mategle ni mtaka lima na kalo iman teu kina alenu bubal o mi bulungo keda tiko na bulungo keda tiko na tuku na bogo brani kwa me azoga mategle ni mtaka ni tuku sa tiko masu mena bali turang tartala pagdo tal we kemni na lubi ni kalo ndio wono ni siamo tu mikina men non da battere viva kalonga tek di tamanda sa de versa na vale emen solo sulle saranno ngo vital le panlindo bambot sabotal tu ko bi ko be manyawo rosa ngul tala minute ndon en ba te tiro no mos ke ka bi kenda len bubal ta sa siamo tingo ke ka ndangan reba tingo men ta siama mos tingo bat kena bubal di turang ni tal sa dol tingo sa sul tal tunga na ngon turang tal na vale tal no mic Pinaka na ngono ba ko ngandre minta do masu conversational da wili kamay don chikin volata me baka sa wos chung me beken tan nakalo daga response chuka na kan da wili kaya ucian sa ndagi masula kana da venda be masu ba to se masu ni ba ni na ka se masu ni dike niko ona taramu ni mai ndona baka nana no bataken to sa wuli tu mai na ngone din roi na tamani ngone to me rede tiko na kai kava ya na kai kava chuna kalu na non dangara ona tara na tami rosa ulkatul me na vaya utakina ni to masu na kapini ko ona bita ngana kena yala na sami rosa ulkatul beketo na grup keto sana tiko ya kento na kaji kuna ma karonti mo na wasi roti kinen dua menda masu tinga da masu lakir na tui menda masu lakir turang menda tiko binaka menda tiko bagade menda be masu lake ya ona bita taki matanga na papo india na kamini ku
Naka au kilani ngoni sana la tumekina into slide ngo tona reta na papo ngo na kabini ko mena yabu maikina into to masu lo rembe kongo i oi Sember tala sembera. ya mau minimize the comment. Okay, agak Kentu sari tak? Sedang. Iya, tahu tala. Okay, nawali. Okay, make conversation la nonta masu. Menta wili kan tone tikina. Elebu na sami sarang ay elebu tukina menta pa na nanukina. Dan kay focus ta kin nonta masu menta me kan tapi tan no sajunga pa tikina na tamanda bolo malange. Yo dan na sami rusuko to le pita kay varitak. Right, to reda matanga na mateni tule tikinu. Sano ko ibakataw ko choba. Choba roy na nonda ibakataw ni shipileu. Siya na kay melvia choba chere na kalu ibi warutak. Sabakan taburio na buno bi don ron choba sadai. Na kalu ndo bi sotai. All bountiful God. Tumberio na batini duwa san ron rumaliwa. Na kalu ndo bi tumberi choba maka. The disciplinarian God. Sabakan bulan-bulan takatala may nalongo, choba salomi, nakalaw ni bakading. Sa tumberia na saldo doon na buknedana. Choba tiskonu, righteousness saldo doon. To na reda na nintawili ko na sami rusang ko to, ngondo na sami, and siyang nga may nondang ngani maso, na sami ngo melewe ni nonda sere. Menda willing ngusuta ka na sami ngo, bala tani ko sa mo sambito tingon mo baturo mga tingon na so na kahit ko kinay ningon nga no ko pakatao ko chobo re nakalo na pakatao ni sipile ninta gay masu chiko ko na re na masu ka pakatao leader to kina chisu na tisipili da masu ba kaongo tamay kimami and da masu tamay kimami dona ka bina katamo warta kani volo tambu ningon na sana chiko kinay tambu nga and gay raw kinay mentana kahit apa tamango kala tiena wase va chuko kina pa te kina roma wase wa lu chuko kina ruruongo ni sana lako menelo tambu sana duru mikenda sana ngai rau piko mona dhabu tana bosongo apa na tamai keman. So addressing God as our Father na kalong daw loloma nindito baka na nanu na same rosong bulkatulu sando na same totok kila shinkai menda baka tabulidi na masu you need to nano mubia kilai ke no bia kani ke nakalo endo don me tumbu daki chikonga nano mukila nakalo ko santo don me chitombo sambala me go nento bible study chikomai o babi na kana mateni masuka dhambo na kavi ni kuwa na kena address taki nakalo mai na nona na yadhana kena nona itutu iya ni kuwa santala mo tola tikina ke bakasa da address taka nakalo me baka ni ndando dak na pingar gravi bak bonua ndombiu buti ni bonua ni turanga iko sabe ka kina nonda conversation
ninda sakila na vi musichi ke na vi kani da ka na kalo na bukumu uyu sana address te ko na wale chobo roye na singa dai na vi vakani na vi vakatawani na vi marroy mana tobe mate kila ni ko address ta na kalo uyu kuna na lele na numuna lengataka na vi kaya do wabuli chiko chiko ni ko sakila mandanga choba chaire na kalo ni vi vakarota iko kila embasik maybe na choba chaire ena uli ni buno moraya sa sianga tu na isoro tage baru tak na kalo na isoro ve eparam kila vina kata mi ni sa chiku bikin tu sono baka samango en sianga na kami vilo en sule bikin tu dinanga ni na lala tumbe kana tanga lala tumbe kana kobati ni ko kila na tama mo ko masu chiku bua o choba chaire na dan o ko na bitsu tabi kabi baru tak kemida da kena be kila kena be kania amen tonere dong danga itol na tikinongo oke la lewe kem dungo sa wil dam ganga ta to na sa me rusul katul balata ni laga laga ne tongo na usana mbita ramada me uchina tikinongo tikineva e kep ka sala kon lamani bodo mbada ni ala limate Jehovah Gibo the mighty God kaukawa kongo ko rala ka ser ta tu na ser fi melo malang Lord holy Lord God Almighty na Almighty ngo ko jingo na kalukoko odita lerni tu rawa sing dona mate sing dona bibi sonin rak sing dona kaya tu buru-buru go me abala tabal sebale litakro nakalung kau tevi tani share taka juga tevi ke baka mandang usala kalau mani bodin bal au na langa share au na reki ena mata ichowa bato joba gyobo na kuluk ko na tiko batikyo praise the Lord au na sing rere baka nada coba rofika na kalau ne biba kambulai ni ke muni sati ko batikyo o coba sama na kalau sande tiko kenda ena baka dimi no kino muni mata na kilangi coba rai the village guide na kalau ndo betang mai tikina ilima oni sabaro tak na nogu tepele matana nogu meda coba nisi the Lord my banner my railing place nogu isaki nogu ibuni nogu indronro oba bina kana na masuka dambori liun ena kabiniko oni salumuta na ulungu ena ilumu sabuamba lungu milo na kalau endo bi bakatambui coba mukes e dena muria na yalo bina kenalo en besinga kedenga e kani besinga God is concerned about your welfare day in day out kau na tiko nga na vale chob ka sing ni mundo amen the Lord of truth he will establish na kalo be bandita right na lima na tikinongo ko chigo na sami rosom kutul sambu totok e buke kenda menda bangun le na londa mena bi kanta la ko duru muchigo menda pagana nanu manda so na buki ko na ngoni ko masukin kun be ka wita manda na kai ko la duru na senga na tao na tawut kun be ka wita manda banana manda na sami gay banana nta kay ruwa right banana nta kay ruwa right banana nta nga coba roe coba care banana nta manda ya na ya da nikolo ya kena kay ran ta ka na ya doya ocha sangai praise ta na kalo ya na bugu ni kay na ran ta ka na ya da ocha sangai kerbe bu so tala na lebu ni non tando baka titinga ni sakatu na kalo kuni lenga takana kemu kena memu gorra kay lenga takana ideni ocho chare ndo bi baruta yo kendo to tapi dia ke bango magi bango ta lenga tango na ta lenga taka Niku au be partama danga share to shama chumai au reden shele rusul kondo shama chuma be partanga ndonka ena singa buke lulu arto ngir mayor to mainan ronga au sa ndo so au be partanga ndoni tu tunggu bikem to talanga na boni nongo timi arto ngir mai keto sa mbosi ucar ngai vale na lenga tingo to ngani ku ka na puna ba watikin arto sa kira kede mai meketo benga rabinga keto na weka yeleo au didi sombu na boda le usana mai na cabbage le usana mai na bean le usana mai na cucumber e kila tu na kalo mai te huwe na saraki na dona kuro chop sui leu na benga rabi na kabini singoya mbeta ninda lockdown chiku nda singira ni kumukumun ba leu dona kana no babi na ga buana kalo na kan do ka chowa endo be baru tak chowa chare
ikuna rida ni kuna kila ichova chare kwa ndo vi waru taki chova roen na kalondo baka tawani kenda na shenga bandu en ni weekend na mbula ni ndo baka titinga ni lo nuinga onga na lo malenga ni kusa kila roma tanga na yada wa shibin tala ko duru machungo na tobe mate na ndendre bekem dona no gutimi ni masu chumbe ko yalo bina ko kundingi taka mai ndona na title ke apsana teguna na masu iko nang kay tapitali kentong kay dawa ni na 5 pass 10 pass o kim dona timi no masu ona sa tami ko rete na no timi ni masu na kabini ko orto na batser sar eti kumbe ko sa sianga ke indor ni step in mai me susom tak na mata buwalea au sana masu yani au na orna rani tore rose tolu na yada ni kalo na kabini ko ba ribina tak na karin da kabo ko ya kene mambale kwa sakila tu na ka eran sotabi ko kina viva dingo ikina veiko go Talo sa sumeni. o de sana rani sama mai misu me tegir to na bat sare Nanji. Isa na vale mai nandi doro au sana ona se tebu na masu ni ngai tenia ikem ni sana tenia au saka i korni banga take vida na ya ni kalo chiko ke na karin da kawa iguna re ni ko sana tu sana kana ya ni kalongo ya sa wali sar tu ngai liguna lo malenga tu weekend se bodo na lo malenga ni mate to bi la ko chungo ni ko sa da butanga chobo rofik sa siang ni ngai leka na linga muni sa ya na be wambulai Vingo mena bakambota ngai tusana ko katurang na nuku mata bubali na nuku na biyo kani usyampo kan rakin au bina kata turang na linga muningo siang ni leka bondo claim takana bakambota ni kusabiyo kani tu kento sabuli docho kento sabaka wati tu bertona le tolu bakalo kento sakutu na ya and to we have the right to claim this name do baka samata kau tevita siang usala ko may kuliah tu ba mo to ba sa sambo usala ko may nayada sara ken tore de tung nakay ren da ka nakalo ena buku niya ko ya kento claim tak ni ko kento sabi kani la ko may na lo tusan naka ren da ka nakalo to la beta nakalo kembali na masu ni masu binak to do mental beta nga nakalo beto ko nga na ka kento naka sibada Brother, may usala te ulangan into masu usana 5 na minute ngai 5 na minute no masu ena kabini kuwa turanga chisu ke mami tada ke ke munina luve ni kalo ena kabini kuwa na tamai ke mami bakalo malai ikaina muni vosa na roma na wase walu ke kasa tumbir ke munina luve ni kalo na yalo tambu ni kalo ke msana ya me ke mami luve ni kalo ya ke ka ke msa luve ni kalo ni kaina kalte na wase wa oni na kai kai mai ke mami turanga ni apa boleh tertona tise peli merto masu bakongo tamai ke mami mai romalai turang ke mama boleh tertigo na madau ke ngona na baka samani tamani ngone ndaulo loma na yale alo ni muni mbula na kalo ke mami baka ngoi ke mami reida turanga na no muni mbula na no muni tovo na kau ni ren da kabo na kalo ke mami na kurumbu ka ke mami ngorongoro ngana kalo kem sa rede ke muni chobo roe na baka tawani shipi lewu oni baka tawani ke mami na ngona ni binaka na ngona ni ndre oni baka tawani ke mami na ngona tiko binaka kine ke mami tiko baka da na ngona taw kine mami tanga na ngona talanga ke mami lala kine mami tanga na wale chobo roe na baka tawani shipi lewu ena siang ke mami meda baldo ke muni ni sakai oto ni nambai mbuka wanga tagirano muni tamata oni nayada mo ni mami ron na ni mami ulu batu na mbai ni walo turanga chobo roe na ndo baka tawani ki mami na ve ngauna ni basi ka kin na baka dalka na to mate na wale turanga na no muni ndo kawai taki ki mami kapital ngani ko ke muni choba salo mina kalo ni be baka de ngoi dena ngani ala ko duru mison na to mate na ni mata bubale ke mami tusana ka na baka be ni nakani kuwa Nyo ke muni chobo salo mina kalo vi wagde ngui. On siak melangani baka tawani ke mami chobo roe ni marro ke mami. Ni baka di ngui ke mami baka yalo. Mai naka erani rabuta na ni mami bola. Ena hura ke mami tiko kinongo. Apa vidu nakataki turanga ena kami ni singa ni kuwa. Nandina ni no muni vosa.
sa wasei chiku mai na vida na bulongo ena samengo onika chiku no kemuni na emeni you will establish the truth sa masaka na kalo ni didi baka na nomuni bosa ena be mato bubale sangare kemuni ena be koro baka sangare kemuni ena tauni ena korle lebu na sana tin kawani bo novi na gongo baka kina mai walangi sa masu na nungu kalo na kabini ko na nomuni bos kambuli kina lo malangi ke burur oni ena kaya na kabini ko ena nomuni buna ena takali lo malangi ke burur ena sianga ni na takali na do na tikina lelai mana nomuni bos kaya pola ni ngata na nomuni bos mudu na iselo ombatero sua kana loiki mami kina lo mai ki mami sua ka rona sui ka baka tulewana ni mami bagnana sa masu na kalo ni kuwa na be yalo watu keda ngai tu wiki mami kai na nomuni bos baka na tutu ke worlak na wale uturanga na nomuni na sulibikim na yalo baka lewe na yalo mekele kemani sa masu na kalo tiko me didi baka wuku langi na nomuni bos na buli kabo we baka sangare kemani baka lo ngata kana ministry sa mai didi tiko orto keda na linga ni venga ravi sa masu na baka vidi na kalo levu na kaya ngan remi na baka todo ta ke wavu na ta turanga na mun dala na katumo na wale uturanga na kabini sing ni kwa ke to wavu na ta na be yalo ke de ersa baba roti ko merda baptis na wale no mun na morri kerto tiko turanga coba sama na koloni na tiko wat kerto ni na liuta kerto tiko na wale no mun na baka ta wirto na udi wai san ron romalua oni na tumberi to turanga bina wale bona no muninto bosoti ke mami tu vang mdende no muninto muri ke mami tu vang malo oni kaya ngwana no muni sami na no muni yalo bina ke no muni yalo lom ena vivi muri ke mami na singa be singa to dokonga turanga na ke muni yalo na no muni yalo bina ke no muni loloma lebu na kelo ke memna siang ni somarawa kemina sherta nga me baka te kitevi to na sherta sa usi binga na nomni lolo maka dana ni mamimbo kabini ko turan ke to vavene bina ka takemuninga abo bina ni mete buta na mos na kabini ko liver se siama ti mai ena lo mani mato wale do na vale ke to reni tingo na nom dina muni vosa ke to vital no bina bata ke kemuni bina vale utura na nomni san dambe tiko siang ni leka na linga muni siang ni bimbinan dalinga muni muni rongo dana ni mai mas kem sana la kumai na mboni kuwa ke mami baki kumukumu ka kem claim ta na kaya kana cerme tol sulka tolu do tangi me biau kana rongo ni bekem ni kana vakata kila bekem ni na kalemu na kandende do shaka nikala call on to me and I will show you wonderful and marvelous thing that you don't know kemem do langata na share ngon na kalo central never busy always on the line po soch ki mami na kalo na ni mami do wele kemi sing tu andrawa na masu kemi sing tu andrawa me kemi wara ki kemuni na kalo yoni ndalabo tu na wani boso loma la ngene singa ki na bongi no mo ni wara ki mami kemi do boso ni be kemi do masu ni be kemi ketu sala ko sa ma ken dona ka ketu krea waka kumukum waka vuvale en platform go me kemi mi kere sa tu na vi wasine fini loma en bongi kuwa ena lomo ni bongi ena matakile le ni matak so masu na kaloni vi vasina ite vir kedana vi bu valer sema mai poka kina vir na matu valer na sema tiko ena lomo ni yau na vida na bongi ngo so masu na kalo e kemi sa vasina ite tiko na lomo ni na lo tambo na kabine ko na vale usar na rongo ni masu na vale usar na kere sa talanga ni membi bu sochi kere kimi bikela kim dombale dando saksaka taw kili na ne mamindo garavi kemni katorovi kemni na vale no muni vingo mi kimami me baka ngoni vingo mana ngoni vingroi me baka ngoni vingo ma indua sa lesun dina ni kemni ona sengni reda talendo no na dala ona sengni okata talendo ni bolbolda kema misa sabsaba matamuni na vale bunga na kauni da kawana no muni ndra sa kimami mbong dona katu kina na no muni lesero tambu na kano na vale usaha turanga na kabini sini ko ba suka bi kemni na langin na dokai na rukobi mesa nomuni sa tinga na tamay kimami en mbong ni ko
Amen. Naka unmute nga brother Mainandi. Sarani wakutiana ni Thomas Oliver Tona ni grup Katarawe. Na valeu. Kemina tamekima walo malang. Nakalu tambu. Nakalu tumbu nakalu tamundu. Amen. It's sure. Nakalu sawa. Nakalu nganga. Nakalu sembara bundua ni sembau bisa. Amen. It's sure. Marau kawabi ni binana ni makalu. Irao mekima mikavi apa tamangu kibi kemni dan nambong ibinana. Kemami wabi ni binana ni mamikalu. Ni kuni tu bote kimami. Anai kaibana ni kuat coba sama. Kuni sabun tu ngona. Moni ali na sai kimami. Iyo turang. Kimami. Kimami lubeni ali. Amen. Tumbiri bi Israel. Nonde la ko mene likutune ni mamkalu merada wana kenani. Kami wabi ni binana mamkalu coba sama. Kuni sati muni bitumbiri catala kibe kimami. Ni la kem salau tikinungo. Kem sabana mata talangani mamkalu kina Jerusalem. Coba raina ni mami wakatawa binak au guide tomorrow kawa binak wali mamkalu. Ni ramu ni nando bili tak bitumbe kina ni mami bola. Ni mbawa tu nangon sala kem sini kana bonua ngon sala me kemuri kem mamba ni natura. We kem ni ko ni ranyo na tumbere keman. Kaw ke kem mami ni mami la ko na bisi. Kanum ni was la turang me kem warong ta be kem ni. Ni mami sala kana. Kem ni mamkalu ko na gibandon dunu tak. Nani mami la ko la. Turang nan rek ni mbola kem sambulu tukin. Lew na mati sabi kay kem tigo bosi na ko bi don gon mamkalu. Iyo Kono turang. wala mati ko nangono gon mamkalu. Satu mbada itu ngana wili ni tabi mati na ni mamkalu. Ike mami wa mbulu na ni mamkalu. Isa kem ni ko chobra na ni mami wulwai. Chobro fika ko ni mbulu mbulai. Yana ya kabi. Any Praise. na valeu Dem turang. sata takin men mamkalu ko kem ni mami wulwai. Na ni mami wa mbula ana kabi na ni ko to. Muni na bisu tabi muni na bi wa mbula. Na mbonge bina. Turang ni kuasa so tabuti ko na mosinyalo na tangi na lolosi na ni mamkalu. Ya kem mami wa bi ni naka. Isa kem ni ko choba salon. Kuni do sulia na wakati muna ni mamkalu. Iyo turang. Na valeu. Orang dalam ni dia ko kem do yan dua. Oda kadolata ni dalam bimbi. Turang kem yala ta na wakati mo sin sulia ra ko buru. Wakati ko ni sulia do ako kem ni enambong ibinani ko. Na wale mo ni mamkalu na wakati ko ni sana sulia enambong ibinani ko. Wale Sure. tal kala mamkalu. Bikay tu ni mamkalu no lolo. Kemo ibinani mamkalu. Dina ni sutabi tu nan den na olola ni mamkalu. Kuni sana sulia satu tu ni mamkalu nom ni wakati mo enambong ibinani ko. Na wale turang. Anong nindo bibuki. Na wale mo ni mamkalu. Ni mamindo. Anong nindo kiki mamitiku. And a vision in my mula. Jehovah Gibo, Almighty God. Many So that the na valeu. Tanong ni tomat ko pita, became Miguel Talabidi in Mamkalu. Satu nga became yung Nambulu. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Kaya Mamkalu libre ni Mamkalu. Nabi kakit turang, kaya nunuma, kakit kami ngandre. Satu ndunduangan ang kating-kating ni ngamni. Yan ang pong ibinadip ko. Na Many. wali turang, nagtabatim na ko. Rani kami may bisya matikin na pabuwan. Rani kami may bikilikin na pabuwan. Kabu sibi ni mamkalu, rani kami may wuli sa katigo kibikim ni mamkalu. Kami wuli sa katigo na nomu ni pas. Sa rani mbolikin na ni mamimbula ni mamkalu. May kakuwala nga ni kimamikila. Sa kilikili ni mamkalu, may kami mbula takatala nga ni mamkalu. Katikuni kemuniti ko na ni mamimbula. E na bisi nga kesa. Amen. Na wala turang ni mbula pamutamata. Ito ni bingarap ni turang taltala. Taltalepan ni mamkalu wakin na bimasta na. Ito ni bingarap ni mamkalu. Basta siya. Naitas sabi na ni mamkalu. Wakin. Naitang manuan ni mamkalu. Nakabuli na pagkananan. Rani ko ni Sulia ni mamkalu. Budidikin na doon na pagkananan nung turang. Tabo din doon na bata-batang ko ni mamkalu. Rani ko tikimay batamay. May kaya may ulit yung ngaki. May kaya may mamkalu. So ni mamkalu. Na sa mamay ni mamkalu. Sa nagkibundo turang. Barong nga na bitukutug. Kaya sa may bimbuli sa katukin ni mamkalu. Sa kira nom ni nabibu kiturang. Pero taray lagi na ni mamimbula ni mamkalu. Yan na bisiyang sa doon matikiman. Nakabuli turang. Nagbunubong inda ni mamkalu. Sa kambor kibikin ni turang.
Ya mengisini mulai dapat tangan imam kulu. Bikin bawa happy sebetal temen ngaki bikin ini nomni singa tamu imam kulu. Ini imam kulu ngaki memang itu tinggi nana. Na boleh turun apa lagi sesuatu lagi itu. Yang singa tamu nana dendai. Na boleh menumbul lebih bubali turun. Kem sana bisa mati kena bunuh bung dendai mereka bunuh. Menyorok kopi, menindukai satu kan imam mereka. Kem sangka emas nana imam kulu. Ana buku suka resto nana imam turanga. Nana imam wambula. Sana imam wuni bagai dengudina. Jodoh. Amen. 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 Okay. Na wale usara na kabini kuwa to sana baba mo navi mena tomana yani na yawa kataraba au kila au neru kerker neru group do bangole na do mos kataraba kina maten tu kina nende tu lo to biche aro na subject lew sanangai bilu takchune be kemundo navi ochando mbole atal na group kataraba no to lagmai so na subject ni maso reda kero maso ni ko keto maso le kento chumundanga na minsi study Jerusalem be kemundo ngondo sana lande ni chutia maso lagi na maten tu baka kina na nondo to lo to bit sa ucha la koni samaria ka to buru todo kera ni to bangole to bana to bi bana num chunga no jar na wirtal ni se bocho sana iya ya mo sana sign off to ni kuwa na korte va uchi manda ba bina sona kami baleta na buno ni matak iya ona on ta tungango ona rani popin chunga ni na sona ngona sana sul sala ngono go bi naibi poro Nakataltala. Amen. iya naka Sadam bina kami ngona ko ngayo so sulit chunu bi ko me co-host me ran ke be se da we Don tala. se da Kaya no mga host te kyo nga may tingaro. me se tek bidi Mga host te kyo nga may yung asay host ito nga mo right set andon tala. di talim bana da muno set brother Don tala. right set Dono. Wag niyo na baliw. Ito na natalalaw ito na group sa giwitingan ko. Ano to mas masuk na bog binaknikwa. Sir binaknikwa. Nakita maliwa. Rawa ni tapi masulang tikin. Ano bog binaknikwa. Na lalaw nga kataram ko. Ano to bubali ni Master Navi. Bubali ni Namarama. May Nambua. Ang katalang kina. May Oji. Meron at tinuro timi punch ball. Ang nom to ayawan ni mas. So na siya masaray ko. Pero kailan ikim to sa siya marang timi ko. Namarama. Ko Mrs. Ngioses. Kawatalang kinabi yung Master Life. So na sila sarang nung ko ikim. Naka. Ngayon Nakaipsa ba bikin doni token? Nakasing tambo binak. Iyo klay doon ang ono pinakapiken day. Elevo na Amen. Elevo na pinaka ikaw to may weekend. May beira. Nagtatataw na kirito ko nung nanganganimas. Nung damas-masu, siya nga nila pinakakino na kalo. Nung pinaka nga kinokenta.
Balata ni na siya may kenda tiko ba boleka. Buwana kalo. Do lewu tu na steps ni masu. So na so kenda banget takachiko na kondo banget takachiko so na X the X of prayer. Bavana steps ya. Oya undo marau takachiko bale undo tale undo ba muria bale. Ngongo ni masu. Ngondo kutu bana nanu bana kalue. Ndau tina biau. Lebu na ni berniado ndona ka. Sandubuki au mboga musaba kilatiko. Niado. So ngauna sarangani nungulenka. Umas juga biso tabi nga bale kalaka nakalo. Daw nito italan no tu ba mata bale lebu nakakita ustaba. Tapos sarangana nito sitio juniors ng tangan nila ya. Kirawa kilian to naman lelo maninggal. Talma sindu yali tungan itu makasam. Daw talno tagi chukuna miracle. Sarwan do nando barang wada chukuna non rai talano eso. Sanga da tumba daki. Singa nakalu. Eso lena nito italano. Kay talano chukuna nito bulan niko. Kabi ba korumputa kata kapan nakalu. Kito beran to mas masu to re teman vida na absorb to re teman vida na ka merani buki kende to chuko klani asin kilando sana reda Seb salorenya sebenarnya Iya, udah. Oke, itu so tengah apa lang itu. Kila nakalo siya nga suot ni kawayan na nomo. Kalau siya nga suot ni kawayan na nomo gangga ni masu. Tapos sa bangataki. So nung so weekend sa sakatu na tuwa boss. So weekend sa sakata la tunga na itaw ni boss. Kali mo daw ni pinakatikin na ni kalu. Kwarong wala na lum. Kwarong wala na tangin ni lom ni tamata. Ko siya na bossa. May bakay sulut agkin na. Siya nga talaga nindo na bongga nindomo. May baliledi kina. Natangin ni alo ni tamata indo na kadi ni kerbebu kerong lebu ndundua. Tuba kan tuwa kina na kaluwen rukunigun lolo may cheriko. Balata saki usa siya ni kadibi chisu na rorong. Yo chisu arongo di saki usa. Ko arongo do ko natangin ni lomay saki usa. Natangin ni banggar bibukit. Tangin ni banggar umbula. Tangin ni rerebakir na tamata tombala menesinya. Ita mata siapa kau kau yang turang untuk kumuni bangda. Kau bunte kau benak toki ni nabuni lolo nasinya. Kila soro lebu buana kalau ni alarar musu kembibi bor. Sang ni data na kalau. Aso na kai ni to mas tu ni ko. Meron ni mana numi kita tombol kita tu. Dua kai bangor no itu bai. Namas the prayer of adoration. Kakabare da baka tik ngore na same. Don robasul kawalutin katulu. Let them praise the name of the Lord. For his name alone is exalted. His splendor is above the earth.
and the heavens. Kuwator to sa tarach mo na grupo to liumayay na yada karakter ni kalu. Na yada ibang ataki wana kalu na karakter. Patrangoni sa rin do takataka kinoka. Makasama ko to sa rin na kita katamata na kalu, lagatan na kalu, gano'n itutu va kalu, ni kalu. Hindi tamato kinda. Do talaga chubang ko kaya. A prayer of thanksgiving. Dua no mulabiti ko ang anak kalu, balita ni kalu. Daru tamato kendaru. Vevero kaya, kendaru mbada ningele. Ngele, baka lolombo, baka sisila ba lolombo. Then prayer of thanksgiving. Ada na wakasama ko rin apo takatok ko. May na First Chronicles, Matani bingona, tinkaona torsul ko bakit torsul kalim. Give thanks to the Lord. Sao sinumula beta na dan, then you give thanks to the Lord, for He is good. His love endures forever. Cry out, save us, God our Savior. Gather us and deliver us from the nations, that we may give thanks to your holy name and glory in your praise. Look at the one binatu kinabuana kalu. Nanonalo binaka nonalo loma kinanondambula. Kasangan daw sobo ba dandono ko nondamul malum. Dambula tigo nikwa. Kaya na bakanda. Baleta nga ni kalu alo loma. So the masu nalomanda prayer of thanksgiving. Then comes the prayer of confession. Nanonda tusanaka nondambula. Sari kalu binaka. Dagay bakasama ta nondambula ni siyang ni benganiti. Severity batakena loloma sapo. The gracia. Ada makita beto sa nakanundambula. Our shortcomings. Tandaw nalayalan the lifestyle. Psalms 32:5. Then I acknowledged my sin to you and did not cover up my iniquity. I said, I will confess my transgressions to the Lord, and you forgave the guilt of my sin. Okay, so sudra kami to para numatoka. Then sa nakawan to confession, then the prayer of vows. Rava to mbolem kina. Rava to yalataka. And me indole ni vivo soti. Me indole ni vika vinakataka vikenda nakalu. Ito reda tiku. Ikenda bakateri direcho nganedan. In her deep anguish, Hannah prayed to the Lord, weeping bitterly. And she made a vow, saying, Lord Almighty, if you will only look on your servant's misery and remember me, and not forget your servant, but give her a son. Then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head. 1 Samuel chapter 1, verse 10 to 11. Vows. Natapkin dornala takawana kalu. Okay, then the prayer of quiet reflection. On my bed, I remember you. I think of you through the watches of the night. Okay, nanonda wana numi ko wale tumandanga na kalu. Ngwale chuba nanonda vakasama. That's a prayer in itself. Ay doon masu. Pero ngota na kalu. Mapaka nambula ni sakyo sa mga gunloloy. Then we pray for healing. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. For you are the one I praise.
Jeremiah 17:14 kila sartu banga taka cuma na grupo Thomas chukiliu. Ne ale alo ni kalau rofika. Yawe rofika. Kalau na buniwai niango. E buniwai nilo mamu. Ka buniwai nielo. Okay. So kan maro tau chikina. 7, the prayer of deliverance and help. Then they cried out to the Lord in their trouble, and he delivered them from their distress. Sabi tal no tau chuka am to masulakan no tumaten tu kana bilutaki. To masulakira na chuna front line ni kuwa. Dina ni kanibi wali chuk ni kuwa na mate na COVID. Balat ni suara lako na isolation center. Dari sang dari tobi mati. Sarang kita kapa chuk me kanibi wali. Ni batu ngango na COVID. Yo ira na tobi ira na COVID. Rambula mai satu kuna kete ngamu ira. Wey, COVID no joke. Kandi na COVID. Okay, so let's pray for deliverance. Masulak na tumatin tu, masulak na bilutaki. Kata ni masulak ira bilutaki. Masulak na turang prime minister, masulak na bunilawa, masulak ira lang palimenti. Ana seri kinalomanta. Leo weekend inda kay Sara TV, inda kay rongo nga na vital no ni politiki palimenti. Raya nga turang prime minister, raya na turang na Attorney General. Santa sinkila na unang tonga hakina na itonga, unang sevaka. Libra data, salamba chukina. So let's pray for deliverance and help. Leo ni no mumasula kere kemu meda, uire kona numa ni rada veiko. Kena no na viso takna kaluna lomam. Ite baka kira na lolo mandin. So kuni vengu no mumasue. Total chuga the prayer of intercession. O masu chuga na buku na indua. Lebo kede barite ke aya ka batalanga o chairoi. Kere ko bechisu na buku na lube na ngone lewa. Or marama lube na kudrumi te boro. So Colossians chapter 1 verse 9 to 12. And so from the day we heard, we have not ceased to pray for you, asking that you may be filled with the knowledge of his will in all spiritual wisdom and understanding, so as to walk in a manner worthy of the Lord, fully pleasing to him, bearing fruit in every good work and increasing in the knowledge of God. May you be strengthened with all power, according to his glorious might, for all endurance and patience with joy, giving thanks to the Father, who has qualified you to share in the inheritance of the saints in light. Okay? So we must like the most like so. Meron tatar na linga ni kalu. Metaran non robola. Then the prayer of transformation. Na masu me kautamay na vesau. Na tabukin imbula. Siyang wala nga ni tabuki o ira. Tabuki baka lebo kenda. So search me, God, and know my heart. Test me and know my anxious thoughts. See if there is any offensive way in me, and lead me in the way everlasting. Okay? Mas talaga makirewa na kalu. Mabukian na umbula. Erniado na tabukin imbula. Nabisaw. Then the prayer of blessings. Prayer of blessings are often said for visiting missionaries or families, relocating to another church, those starting a new job, a new graduates. We pray blessings over newlyweds, newborns, or even over a new house or car. Prayer of blessings are found throughout Scripture and are powerful ways to ask for God's best to be poured out. Rinda maslakatal siya kinabata-bata bungo, kinabanan bula kutikwe. Maybe bakalo nga tatagi kinanaklo, meron ndo talaga nawang ni bakalelealo. Kinanamatin to. So Philippians chapter 1 verse 9 to 11. And this is my prayer,
that your love may abound more and more in the knowledge and depth of insight, so that you may be able to discern what is best and may be pure and blameless for the day of Christ, filled with the fruit of righteousness that comes through Jesus Christ, to the glory and praise of God. Okay, so na punwaro ni baka may guide to weekend to ba kilato na dapat may to kere. But the bottom line is nakalo kila na lumanday. Kila ko na puno to pa na mata chikin. Okay, o si kila kento chu ke tengo. Meme. Iya tal-tala kas ni bulu. Okay, to sana kere sana sa to na liu punch bowl to sana kere nang gase may punch bowl mena liu teken to may sangai kere ko meme basiti samo de okay sake kere ko ba sangai may tino ya to re da daban to na numabinak to lewangan na puno mas mekina se to wasea na 10 steps to re da chungo Okay, dua prayer for adoration na bakateri de rei nikalu mbal eno nona itutu wakalu nikalu. Okay, kaya sana toko may Sydney ina mas ni baka binaka ana lebu ni ka kawo ko kino nondo mbulai ko ngana do tunchu na mesi sanga saranga ni ndo na kanda da kawo me vinga ni tikino kenda vatake na binaka the goodness of the Lord yet kwelo mani kenda chunga vatake na then our confession kaya sana kere na rumba kai dua rua kaya rumba kan nangkase meme akila sana mo na tolu prayer of confession ka masula ka batu sana tombula batu sa talaga ng bulan natin tu lebu na kaya badal ka teki ronda kere na bibusuti kaya na bibingo prayer vows na tapo to na alataka nanu mo ngo na kawa tanga kawa na kalugar na Israeli au takabango au kuchikem do tani mai dava tu ni Israeli okay ka kaya nga tu mai kimem sana takawa ya nang boleh sa alataka indonaka okay so sa prayer of confession then the prayer of vows what the king the prayer of quiet reflection. Kongoron tungay ibuki kento tunga meron ni leo tunga to kongoron to da kabo kento ida ka chuna maswe to saron ni banana nuchu. Okay kongo to sana da kabo kento chunga. Okay bulo sana kera chuna masu ni da healing Nabi bakang pulay ni kaluwi non to banua ibiti. Kanta lako to rumah to mate lako na mata ni tu mata ni ko matalan do na kis ni bila wayo kilan sa lew mbadi bosa kere mi bambulay ni kalo iyo da kere me kakunin ta to ko ba lew non da senga ni do ba ta me baka buna non da lay dun run da lay seva ka sa rendu ba te rawat kenda tali kenda te borre anda sa lamba tali okay no me ambulo abasiti no butaling ko the prayer for deliverance and help. So healing, deliverance pati kena hausan kay nung kumain na kena ortomur me intercession, na transformation, pati kena blessing. Okay. Ndo betu kondo na ka, ndo bia wasia ndo na ka ni Baron Thomas.
Mani betarong tadi nunggu na bukan yang kalau bukan negara aku pinaka. Kena Iyo, lawan mat kena tadi. Thanksgiving. Kena Thanksgiving. Iyo, ndu ya pakalengeleng ya nakalu, labeta nakalu banglelengi kwa, wata kena baka binaka. Okay. Buku di kali liu bisa kawo ko en non dambula. Da simbere ni kerya, iyo ko en na yalu binaka ngasa sulianga. Okay, santun ke dia. Andon. Okay, sana kera itu sana masui. Mani terkiro lawan beber. Ena kabindai. Keto pengamat yang dikemunin sama keto neneto. Oh, gara-gara apa pun pindah kata cukup na. Liu ni nung lolom man itu bulan dong dua naik kabindai. Pun pindah kata cukup nung bulan itu na. Liu ni song-song. Di masa tonggo kita bikin dulu itu naik ke nung musim kuah na. Nangandre kena. Kena menteri ini kita membuat kati komunitas. Dan kabindai. Pun pindah kata itu kena tanya ini nung ni. Sarai zarau itu kena ni membuat. Dan nung ni viva kalau kita tak. Lele nung sui kemana na lebih muni. Kita ni dia masuk ongo ni kabindai. Lele ni itu bukan anak musim ni kau berau na. Itu bukan anak na kau ni. Kau ni pangat rau kita nak kau ni kan sarai bukan tanah. Sini kau berau ni tu akasam ngomong waktu mata. Lele ni nung ni lalam begitu. Kuni sarai jever. Kuni sarai beba kurung buitak. Lebih kau ni bukan sarai tu kan ni memang bulan lebih. Ngora kai keto ndo wate tu kina na kabinu ko me keto la tu kan ni kemune ne to on na kala leusa ni ko disa ndo no ngamo ne ro ko bi mo ni to kai mo ne ona ti mo ne ba ne re mo ne masut ni ba no tak no mo ni ko ne bi tam no na ke na ni me mbula ndol be mo ni kabine ndai e don do wate tu rama me to te ko ngora masu ni to on na leusa ko si mo mbula ke to kana Kuni kita mati itu orang nak kami kau memang kani nak, memang ada apa macam masuk kemuni, balik ni satu kan lebih kemuni, nabi kami nak kira sering balik tanya ni memang bulan lalu ni apa, ni usah tarangan ni memang malum, usah tarangan ni tu malum mana kami ni naik, tapi waktu sah nabi kemuni ni tu malum bulan lalu, yang nabi ngomong sahaja ni, anda sih ni kuah, kita rela, kita romala. Itu wala lai kere matamuni. Kisu ni buki kito. Kuni kela nambilo mai kito. To sabi bukan dari kito turangan na bukani. Masu mi kito. Masalah ni kina na kami. Nakabukai turangan na. Salah kali itu na kami nendai. Wana nung mata lu te kito tu. Ano maksud na kami nendai. Nakabukai leo na nung bakang te ko itu ko me. Wang kito kini bukai lele alam. Ti mami na luwe muni na leo nutu. Thailand Indina ni kenapa kempung ni itu nak lebih muni. Era orang gol ni mereka itu pokok satu tu ni orang anak bakasam. Osi benar lagi terkait mami itu kan orang gol cisu. Ni bukan ke mami cisu, orang ke mami. Itu ngabi ke muni orang gol cisu. Me kapu ni taruh ke mami itu kan bekasa apa politik ke mami itu kan ekap. Dai nabe orang masar nahu. Ni bosot ni tu malum ni tu galai na ni kaso kem tu kanan kino boleh bukalele ni memang tu kanan bikin ni roma ni tu masuk malum tu tu waktu tu ni kabin dai cisu ni tu bawa ni nak kata na ni lom tu bawa ni cisu ni roma ni tu masuk tu ni tu bata masuk tu ni dalam ni tali cisu ni tu soro kan ni tu mula. Amen. Timina tamekeme bakolo malani chogo trena kalonganga tuini be tuina kaloni be kalo kando non monin don doanga karoko be no boro
Kami sapa kan untuk kami nona singa tandal ko buru-buru ke mami kami buru mana nomoni kalau bang wiri minaka kemi nina kalau ena kabe minaka ni kwa nak le baturanga cisu dengan kan naso satam buru iti nambunga kan ni kwa ko ni kilani nak loko itu mana beden sawo ni kami masuk kini begini na kewuni nomoni sabani ataka ni stamano nak balik baturanga na wa binaka biar bakayan dua ratus baki ulusom bos ni bengang kan masuk masuk itu kina na kabingbong ibina kan ikwa masuk lah ketuna ni mati ni to biti ira belu te guna kalo ke masuk lah kiri tu seta bera budum budini kacut kina ira nak tu kina itu rangkim ni na kalo le besan dundu ngamun rokovi kan doka itu kan ngapa kalau kim ni sakela rot rumah na bika saya tu buru-buru nungunung ya maka aku ni kima mialo tangga yakin rere ikuni Ike minute ke kim nindondo anga ni uto tini ngunongo na klo. Kaku ni koto mepe kima menel ni tanga ya na beka kime rongo da tiko. Na beka ya to tiko son rongo tata mosa me baka riri kima mikina na klo. Ngana ngona kima me na baka lati kina nene mami baka mbota. Keme ya na baka tiko na ngunongo na klo. Me baka na numuni ali masu tiko. Ya na uli ni bunu akarto mo tiko na numuni tise pele na klo. Kaku ni mayiro viro to tiko erto penga itu ranga na klo kito bang bini binaka. Na lani bata-bata ngo na kalo ni kuni beba andra titi ko bir na leo ni bata-bata ngo na kalo ka beba ngo titi ko kena na lum ni na lot kena laga itu mas titi ko be kim ni na bongi binaka ni kwa na ba le turanga sono ba to ba le ndundu na kalo na bongi binaka ni kwa la ko to rumu tiko na ndendre sanga tumbe kana kakana lo mani ma to ba la ke mami ni mi riti ko na ngani mas na bongi ni kwa mera ka ko ni rawo so kun kena na kalo itu rang merah nuite ke kimni ka masuti kimni ka kerabe kimni na baka dia ngusanga talindo ide kuni sulendo ndo ngana kalo na ba le buturang na bato batongo kam sandola ka to kinil ngamo virtu ne beli tak kirano ni tamata era kam kambura kitu kana bimbong ina kalo bakalo ngota tak non rodi matu ba na ba le buturang na nomni biso tabi kalo kina nomni be irando ndo sara era ngandra batanga merna do baka roma ne bimbong sanga tumba kana sunitat ina kalo nonon rangangandre itu rangana kalau kem sandula tu nonon rambula bikim ni na bongi binaka ni kwa masalah tantungan no meni lot ira no sorang itandola na vida na masa unera kamburak ni tuku kem ni tuku na wala mata na kalau bakal ngotat ya be platform era bakal rong tantungan na bimbong saut na kalau so tal ngar sana kina kitiko mera muri kem ni na batini ujo na kalau di bakal ngangkat tekir turang kalau ngono sabola kana no muni rere mai turanga ke mai masyo kana bongi binaka ni kwa ke tu kusona ne mai mulumulum turang kun saba ka tu sa tu kana bongi binaka ni bikin hamu to ni ikami bala bat ke kimni ni basul te ke mai ne no muni al dondo nakalo ya na ni musul ko ni wala kan dondo ay turang tarana kin be hirar ba korno tu na bongi ni kwa na mas na bongi binaka kwa be ba kon ke tu ne lo nakalo me ba ka ba ke mai Bunguni sala kete ke mela ko turang muni sana me beli tagi kinana wali turang na ni mami bulan duntua bako to sati ko na ni mami bala davi ke ni na klo so na bi kasin la ko badal mi ke me ndo ba kai tortu so no ke ndo ya ke na klo ini bo so ma bo wali turang nganga ni ma sa tam buditi ko ke ndo mi retal tunga ran ta ba ko na be bal ni bulan klo so ran ta ba ko bal bo ni matin dundu eso sangan rebi kim kalau mo ni bisi reke ni buni mati bo di reti ko na kalbong binaka ni kwa suli talanga bira ka di mo nang boni binaka ndinda na vale bang so te ko na damu ni ndundo chisu ne mami sor kasaya me ne mami bakambula Rangi na vale na nomni loma na vale na ngona binakongo na vale talanga na ambul binaki tutuken turanga na kabnikua masulaka na wano viti na mate kimami sotabuti ko nangonongo suara waktu nantam-tam itu mate suara na bulatu ninu gawa na be kamera na pakadora na bugni mate ongo turang sani tu maso na kabnikua niuni na be bambulai niuni na be lutai na non rambula meron rabakila ni buni wailebu
Onina yena biwa mulai ke bakara bambo tike muni. Sanungu masu ni na buke talangana bi matu bubale era sotabi tiku na tobi mate inda ni tobi mate sanitu masu ni na buke na buku tagitiko kendo na kamer na bagador mer sor bagawoti non rombule beke muni nimber ni oni na kadibira turanga. Samos lakir talangara no muni tamata era bengarabe na bitamba nimbula na era na ubisa se tambananga ni bengarabe daba era suletu kena rangona non rambula mer na bengarabe kena nitu masu nir na baku kota gitiko nir na liu tagitiko nir na karuntal tunga na linga muni wakausibi mer na wakilatiko ni beka ke mamila ko rumu tikongo saya tunga na nomulia lelewa na bale utalanga na muni na bukeki mami na namuni tamata na namuni lotu saba meroni ke mami na buke tal tunga ni bunga talanga be ke mami tu mati tu bakayalo ni buke talanga ni membula meroni ke mami na liu tagi ting mai be ke mni sanongonan do balangane ni mami rai ni membana nanu na be bakatulewa na be bakasama na be wasa ke mami na buta se bakadora Yasani tu masu ni na buke tal tunga ni membula me ke mami na bakambula iting mai be ke mni kabako ko tagi ting mai be ke mni na buku ni mami bulan ruka bulan malu na be ngona ke na bale na kabina ni kuwa na bale ni saronga na ni mamaso sisone bakambula Adonai na tamai kito mai loma lagi. Kalau ni sembar ni pisau. Na kalau ni bita toka na wene ba muni na be tambang na ke burubur. Ke na be tamba tamata. Nersala ko bawa tinan dere burubur. Ketika na mawe ni apa me ke rarei datal nga we ramuri tikumai. Netu kalau nambong ini kuai kumbau tiku ani. Nabi matanggali kumbau ni masuk. Lambeta na kia muni sirau. So salwate ani kena buangkan indon. Kita buka. Sekambe akan kena bos. So na kumbau itumbu take ni siang ni buang hata kena dona rorongo na kalau. Na tangi lo ni lo mani tamata. Ni bakilati mo kana bimbi ni dolo na maboa. Embi kana no nambula. So ratu bato ngayan na bigo nuwa erabunita kira tukina. Ni ramandu ata katiko na matanra na tamata. Sana tuku tawa. Karena kamburaka kabakatete ame baletir. Suara kasih boli tuk ni kuana kalau. Ena bimbi ni tala kena mawa. Ebeso kana non rampul. Kita mai duba na kemu ni serra na bongi niko. Kita kere na kalau. Merso tabi. Metabu na wani mata ni Londra. Itu turu tiku ni kuwa kasi ni tombo karona mata ni mata. Yai tuku. Kay baka madala lewu kuni baka ndewa takarona kalau. Kita sarra bitu kani beke muni. Kita baka namata tu kani. Ina bukun rata di kito ina bunundu indui. Era vesu tu kina niko. Kita kere meres tabi na kalau. Kita untuk apa kay cero. Untuk na linga muni tambaki ko ya. Enam bulan ko. Kita untuk apa kena kaya takapa na marama. Tin karon yang baki ni bikay na no nambula. Kasi nga nagiwara ko na kalau
uni tambaki ko ya. Ena tangi ni lomana na bimbi ni tolo-tolo tolata. Tanton toko tukani na lingana mitarai ke mani. Tau masu tika na buku sona tadi kito. Era kune ira tiko na bata-bata ya. Saat ko kira na ito biba kang bauti. Baka dengo na lomay kito. No kia muni sembar ni sembau bisa. Ini na baka yato kata laki nambula. Era tangi di kia muni tiko. Tangi lo. Tangi muni. Tangi dambe. Tangi dabo. Ni sa tabiar na kaluni ko. Sa bata-bata nimbula dabarang bula cukin na bagay tutu. Sa siyangan on tutu. Era de si era lolo bira. Era rongo. Si era tau kilay. Era bagay yaw. Si era linga lalo na kalu. Era bagay sulu ka binaka si sulu ka kan resun. Desina ito na kitenra ni kuwa kasoe lala. Kita sama ni kuwa na kalu. Muni so tawa ng bula na nga. Itumbutu kaya na kumbaw ni tangi ni Romano Veke muni. Kita sama sulak talangan ni Maming Bula, nanitong bula. Non rambula na tadi kito. Mami kaku ni may dimbita ka wala nga na kaya muni tukutuku. Mami kaku ni dimbita ka wala nga na ibakurong bitaki. Ni rarama kaya mami saray dati ko mabaleti kaya muni. Nakalu. Ni nayado na ituku-tukung ko. Tatara kina ni Maming Bula. Me tabu kina ni Maming Bula. Ike milako indua na tamata bu. Indua na tamata erno bakila ng bula wabuli tiki mami na bisaw. Diba kate ki mo siya sinisiro may. Sa siya raw na matana. Sa siniredi ko araw tali na wakana. Kito sama suti ko ni kuya ng bula bagayan dua nga siya mati kumay. Kisnalo binakan na kalu. Tarana ni Maming Bula. May tabukin ang bulang ko. Meron pa kilanan duin-dui. Meron na rabuwa. Karlo to beke mani. Kita utang ito tiba na biba kalau nga tatake na bata-batang ko. Nasa sanga bubo. Ni biba ka unggit itikin na kalu. Kita kerja ko na blessings. Na biba kalau nga tatake. Muni tengu tati ko kina. Bata-batang ko. Na buku dari sohar na murid ko may. Metaraira talga na biba kalau nga tataki onimbito to na bata-batang ko. Mtangi tati ko na biba kalau nga tataki na bakataki kere de ado tiko ng buong ini ko. Mera ko ni kalau nga tatalanga na tadi kito. Era siya mati kumay. Na bata-batang ko ng buong ini ko. Mtangi ta na biba kalau nga tataki na ni mami matento. May kalungata tiko ng buol ni Billy Taki. Kimami kalungata kang pula binakan na ni matento. Kalungata sarap kaliw na kalu. Meron ni kimami ready kemuni. Nakalong dololoma. Nakalong dogosota. Nakalu. Ni siya kanin daw sumapakatandunan ni Mami Malu-Malu. Kim sama stiki na tiki ni ngonong go. Pakataka kere de dambo tikani kene tiko pakatura. Misan dua ngane kena kato ni loloma ni biba kalunga tataki mebeke mani. Binaka pakaleu sarna kalunga no mindo ro masu. Binaka pakaleu no mindo bestavi. Binaka pakaleu no mindo salapata tiko pataki kito no bongin ni kuwa. Ngarau talaga mi kim na ready kemu ni pa binakataki kina no kau kemu ni alalo kina ni Maming Bula. Kita sama mas tiko kina na buku mani Jesu. Na neto isor. Kan neto Maming Bula. Amen.
Onendoni Rusiere. Beni. Beni. Dando no tua mai kutoka. Nanogu kalu taleya sambulatu kasengani mundu nona loluma senga esivia nanogu kalu taleya osakila kaninaria nungu kalu osakila elumangu nuluma senga esivia nanogu kalu taleya osakila nanongu iba mokoti mai kalibadi suretiko molako mama nanobukalu taleya osakila kaninaria nongukalu kabulatu osakila eluwangu nuluma senga esivia nanongukalu taleya osakila kaninaria nongukalu kabulatu osakila elumangu nuluma senga esivia nanobukalu taleya osakila nanobukalu taleya osakila. Emeni, Naka. Na Amen. vale kutoka din Sierra. Sabo weekend to 5 na minute. Ndo weekend to na ito kanivya. Iya, yo siya doon ka. Labi ko, kila nakalo, dito kaya doon tayo taon no, so naka po nagkaroon ng tubula.
Yo so nangau na kau santu kaitu kue. Antu bola keserang meu santu tu sabala kamu sare dengan lingan kalau ni takos Antu an tal no lek go tal pen simba de cingko si salako. Dan singa kero tu mati. Cha kero sanggai lako mundur bombo manta. Kero le bombo pada turangan tu bombo tiku menan rumah iya mesinga tak ndur ni lut. Kero lakot singa tambu. Kero la kya kero le sumai kero mita kabuli saru kero singa to central. Ya bata kero ko me kero lako. Kelana ngone ai sing nilibut kero ni lao. Ya sing tak taltunga. Ya unai lao sako cucu ko neutro ndur lako. Turko oke ndur lako. Tendi no mimbu le liu watu ngai ai. Ko nga sabi sure si ako esoma. Acha kero sala ko ya usara numa ya wo yo kan bo ya kata ko bale. Ya singkela ni lako tala mo ko singa tu taltunga wada. Ya usa fika takatun gonto bonto la kan le sumai. Nai labo tongo sana ko ciu talike no sori. Ang sanggali sa sangai bale. Na la labo ciu biwa ne ro ciu usara ngai no sori tau ni saranga. Yo ko ciu singa toka le sumai. Bonto bien me no sori. Me suba no sori. Na bia botong baka bia 50 cents. Ke usara no sori. Asa ro ciu saranga sana gali tumbari ke ibal. Ato satu rami kero sala ko yo kero sabo kero bonto. Bati ba lele tungano ko ciao so masar ni ro bonto bonto. Ke me to bati le sumba ko mai ko na gai so mo ko bikiro. Kero la sar le sumai singa toka. Kero la kabulo singa mo sala ko. Lang mo kiro mi sartu warto mi kero so bangkaram bas. Kero lang mo kiro sa taksir sara mendo na Pasifika. Ya gai siru cuma usa masuk ngamai. Usa sing betu kuno bua mo no bonto bonto sa cukur. Batan gutang sa cukur sara kira $2.50. No kagore. Sing betu kuno biko. Ko ngono ko na quiet reflection. Ko namba 5 cunto tu vital no. Siru sombu cuma ya usa nunggu panana usa laku cunga turanga. Au sing ni betu kuno bua. Kaya baka na somo ko vinaka. Ya kaya baka siang $2.50 go. Siang saran ko cikir urau no si isu pamantangai. Kaya salah me sakel tu na Pasifika. Atun sarko satu ko na pasi. Normonto. Ya usah rabi ko. Oh ya andur besar wabu kita tu manda. Masih nggak sar lah susah ada kecungu. Baca lah kata mentu talam bas. Apa? Iya terum. Yan lumang lo maturanga. Kira satu kono numun itu mata. Kira untuk rongotan untuk mumun ni nikati. Nikua. Asa kadhibi kemuni. Nyalo binak. Ibantu intu itakan untuk mui kirau. Menabe indomo tu dok hero rongo tu kan nikua. Kero sasing bitu kun taka cukirau na mi bakara wa tahun ini rutanga. Itu ya 250 aku elal pindah kasar cunga. Santen dia satu kemana apa? Yo oke. Arla kena bas. Oke bas ngala ko minggur. Aku sakele main dona sunset. Kele mana sunset? Satu nonton foto. Satu foto. Gak lewang elom. Arso bunga mau tarang itu serelala. Terayo. Kursabon tuh. Aliu sarano ko ilom. Aliu ngano ko ilom mo bonto ni murayau. Nunggu kay bonto ni ko. Auretin raiva. Sa andami subutu pa kon raiva. Uretin no nisa la sa unreta sombo sartu nga mata non raiva. Ya baka using kawita ka kon raiva baka idu bacuk nga. Ya usala ka taktu nga na masuturang usa kamba ko ni kamba. Dia usa sing kamba ni basi mo, usa kamba. Nunggu kamba tu kan ni lomale. Uretin raiva, nisa la. Usa tawiri ron raiva. Usa kamba ta kawri kamba ron raiva ko sa. Zuba. Usa kindo yau. Hatape bakin ko ne bubu ni raiva. Ko ka indona tamate kile yau. Sanga mu rin raiva. Amala kala ka ko nandomon. Usa kila an raiva go kile yau. Au ka tabia ta kanon isal. Doktor ka ko isal sa dundo yau ne ekep. Tabia ta ka ko sa lori matan. Ngon sa lori ngame kino matan. Sa taraba ngamo ko umuri. Sige tambu binaka. Go indon ko tal song lutin indon na bali lutu wa tal buli kinili. Sa smile tu mo ko yon singyan bacina kilanga ni sa tombo. At guru tu mo ka singa tambu binaka. Ayaw bi ko binaka bagalebu. Naka bagalebu no sa kilacho ni singa tambu. Terus siya nga usaleng ka tu. Siya. Iba ka rita ki binaka. Nyo tukuna may nyo lenga.
Kini bali ko kilaya andra chiko numba kasam. Oke, da kinta chiko ke bakasa para la situ no mumbula balu tu. Pasang sartungan ni kila. Nadala ni kuno ikutuki. Ni kutuku no mani odala chiko. O babi ni binaka bat ni andra chiko numba kasam na kalau situ ke itu na katu bani lomam. Kero sala ibu antu sala indambe muri. Ko sandun. Kero la indambe pale lai sar la ya Indonesia no pan Indonesia. Pan indambe sana rua ya indambe segera sana letor. Tarang itu ya tu saya lal ruru tunggur lagi. Tapi to satu senam basi. Atau senam basi bangga oke. Niku ana sotabi caka niku na $2.50. Ya udah mas turang. Mikir aku ni manduara nomuni temate ke ruana kita ruru tunggu. Ke rulako nomuni sing tambu. Dan apa sambedi ke na nomuni lotu. Ke na damuni. Lako cek kalau itu usara memur. Kolek muka. Apa serang kami pikir rau? Santai muka sanggu. Linga aku satu nunggu tanga. Rata-rata kau ada 250. Oh kan kau ada sulit kau ada 250. Kepakai tu kau awak kain dua kena bibo saya kau meado isu bagai madal. Dan pengamu kau hari pikir rau. Oh robula. Robula lebih suba. Aku sarang sasing dolar apa kau naik bola diri situ. Oh terani be. Terus menitasir. Oh robula tu mana? Ngonitashi ro choka cek anggo. Oh numi toka ni go. Iyo ngu berat anggo kiro ngolo batam. Oi. Oke mero bikile batakin raiba. Tuna iyo. Tu bikile. Ro bikile bada ba. Oh madal tak sar bikile. Atun oke. Apa te bola katokna sini sudah. Ama ditun sarmoko oke. Nrau satu ora. Mei lolo mani sini sudah bike menrau. Nano muro ponto niko. Atu leko ko ngoli lu. Remo pani biau, yetu no bipani. Singkila chiko pani. Na genga ni ko batani ru ponto ka ko kero bia $1.25 ba kan batani $2.50 tu nungutang. Kero la ko mai bai. Sombo binaka ko isu bobo wali sa choko lo mani bai. Ngolo ko ya. Muto amoya ubakan tu isu ba. Sombo isu ba. Autombale na bia ni tai. Anga okay, $2.50 ko sa rocho binaka sarang eke. Monada kinay no sorry. 50 cents. Awla nga naman ko rin doon tal sung kulo tumiwin bawa na rin na nandun reba bench. Ayos nga tacos to kan sakay lo tumuha na rin na. Wey! May tamana po ito. Botal to ang bagaro na beniliw. May yung ko eh. Kung nagpupunto nga ni ko, mbula kiro na tal knowledge maybe. Kiro sa ato man tayo no sorry. Sa free man tayo nung pupunto. Kaya taratal mo ka nung pupunto mo tayo taxi. Mau bali. $2.50 Itaw binakatungan ng kutang. Kaya na quiet reflection. Kaya natutula beta na kalu. Kaya so nga unon ng bulay. Siya nga itukutuko rong binakang pati itukutuko ni rabun-rabuwa kaya nalal nita. Itukutuko deder. Nindo rongoda na kalu. Natagi ni lumanta. Kaya suntal no. Suntal no, ronon renrbak. Ya, eu sama doon tayo do may sorotal tumudar ken Andre. Nanong kulielia. Bata ken non na kalu. Diba ko rumbuita ke, melako bata ke kada ni karon maile ke. Ya, kapag kada do tal no takson tal no do barong na kalu do mas. Siya kasarkan defensi te ke kinawaya windo na ka. Tal no do bakilato na lubem. Nangono do tacos ken na kalu. Nangono sarangan ni lengka. Ngaw ni rabun-rabua. Tu mandu ato ko matando tal no takay. Isurngon sa tanto tal no tak nga. Baleta ni deder ken na kalu. Manandela no anda rabun-rabua ken no do ballo. Kano kital no, kila to sa dabe ken nikua. Arto sana buken baka na ilala tarab. Basta siya bu. Nabalew sa paano ni binakatiwik yung paano nabalew yung kumatilaw lama. Meme? Kirkere, vendo na kusere. Meni. May, okay.
I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied, there's no as I walk, let me walk close to thee. Just a closer walk with thee. Granted, Jesus is my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. When my feeble life is old, time for me will be no more. Guide me safely home to the kingdom shore, to the shore. Just walk with thee. Granted, Jesus is my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Through this world of toil and snare, if I falter, who cares? Oh, with me my burden share. None but thee, dear Lord, none but thee. Just a closer walk with Jesus is my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Amen. Silakan Prof. Amen. Amen. Maka nda vavi vinakavalevu vertona group ni mastanavi na vuku ni norto me vaketavi tikur totawan tikur nangauna mana viwa kina tin vavi na valevi kumasta na paketavi tikur vambau tan sana solital tuar ngalal vi kemini masta na vuku ni nomna leva varo tal tikur na nomna paketavi tikur na sigini mata kosa kemsa marro valevu na vuku ni nomu viwa sei na vuku ni masu kena tota ia vikenda na lelu bubale vina vale vikendo na o lelu bubale na marama mai na bua wakatana kina mai nandi so kia mai punch bowl sakali vina vaka vini vinaka irani nda visi mai vitality ena ngauna ni masu vinaka vina vale vikem rutako roba vitin klani setiku talagor tala sere klani sengai vitum bak tu rakolo sengai sa outro di mani vitu kirmi punch bowl tolo vitau raki bultingo me ado na tir korokolok ne sana lisir tal na kalok laka wal tungana ngono kianda masu kenti una vale ngor na nunggu tini kira tini kandu sana nunggu grup tigo yau tini kandu kira tini karua sana pakai tapi tikina na turangan ita mai lalsing mai na tini karua kinan dua wambota ni sama timingo tutua sai tambua sama tumigo kona kena ngono tiku mana tin karua kinan dua ya pati kai barata sabe sana ngai vitar tarep songu tikai medo na va kina lima sama tumigo na tinen ngani sama tumigo mai bili bano tale me daga mata ko kila
na yan tunggu tali me ada panton mutaka na ngoni nonda mas kala katali tagiti view seti ka mas tanavi na talanoa na share ya mi punch bowl kap katala kina na share me langati ona marama waungiti na lomanda na ngoro salang serinya review tini me punch bowl au sambulinde me ngona kita ni tu totaliu sa tinggo lingang au savango ya menantua talngana nungu share werto nungu matalaula mas ni ngau no mana tini kina tini kando au kila ke bakati ngo mas tanabi me kerna lang servat ya sanandui kata Warmeda. ya au va ni binak so weekend ati vi resolution ni ndo vi wasi solution ni lang ser ya apa ngata kerti merkol mena lebih tidak tinggal kin atamanda saja versa na ya wo binango tini kina tini kando asati ungo na kango ngor na valeu ati ngor dondon me bilu tagiti ko turanga kambani mai singatok yo reda ni on tungango na non account ngai off tu na non mic okela ni sa dondon bagati ko na turango okirei o na kang o se tingu menandao turanga Washington tingu menandao kerker keroni kendo tono vito raki na awo bina ko singa bina bikem dono bubali menandao kapakatala kini bi Carlin Itales ngone leo sam timingo mai nambua kerani kenda tona bi tora kita tungani ya wo bina kongo ni tini kena tini kando no kango ngor sam tal tungamongo mena kento baka itabi tiku wena tini me dova na tini kando kin tini karo ena baka itabi tikil turanga naita na kimbu sana ngai turkin tu sartika me dova na tini karo ya ni semberango ya ni kento tona lendi bubali okla ni tiku talango sotale ngandreva mer na masu tiku nawo bina kongo au no sule tal tiku ngalala bikim ni na kang koni bira katal ngamoni na wisha matiku mai ena poru bina ini sembero ya ento maka dan ulang mata dona share katu bongor ngani share go hide me now ni sa tumbu mai na vembia when the oceans rise and thunders fall ona lang mata bikin na kena babalai kamera semati bata na kena babalai hide me now under your wing, cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ the Lord. Round His power, in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Di satu buhay na biyang au nada betu beke kuni di kalonidad di dawan bedo kai
Many. Wambo tenang ke disera. Ena ngonan dendre dalang turu muti kongo. Anta pa na bali por kalo no no be marrui. Bikim do na nunggu mata timi tingo Karlaini pakatala kina na tamani ngone siam timi ngo menandawa se Washington pakatala kina ibe ngor atau no baru masu tona siama mas tiko ngondrem meu kita pakana ndurlo tu sange siama timi ngo mai Western Australia na valeu titai kali na nomu siama timi ngoni masu ngo nom to ngono tiko mai na tilkan do kina tilka ro patike turanga naita na pulun na kimbo awatal tungo bikim do tal na tul sang bul kalim tal minit mondo nge sulen bikim do na platform ni masuk ya bikin to na mata tim na ngono bina kongo to sana mas tikin on kire kar me bakana ka to sa to na masula ketiko na bika sa tungo non to ponu lo maningo covid to ker wakatamba kindo me to na masula kir na velu tak masula kir ti na velu tak no maten tu bina go ko wakatala ken lo mani lotu me kenda na vi masula kiti o ker me kenda to na len hubal me kenda to na nanu mirti ko irna to vi mati tiko ndav ni to vi mati ran tu ndaw tikin na ro kanda kera ni kenda na masula kiti masula kana pat ni bingara bi go verna we kanda lew sarra dingi tiko mera murya ngoni turang ci sukaris ko ena bati ni do ya sing baktari tingo nanonda le marutak no songo langi ya ker men masula gitu na non rumbula ndu do na len mubal sarra dingi tiko okay na be kalawa ndu do na tangen di sabar tak tu meon ngas nibul na exo ya na be matanggal request kana nataka ya ngono miketa to masuk kina miketa to na grup kara se mai nandawa kawatal kina bi ngor men mili tini tugan ngor na non to mas kana bol bilakan ini kana me on tanga manu mic keta to na mas kita bol kendo talitiko enangan bay masa Ni barangan itu mas sangkai dingko macam indo na itu mai mana itu tambahan na Fiji Adventist talanoa grupe mai sa gona 949 baka umekin itu tunggu sangkai ucing anggo bidana menit isa mas tambai sangkai mbulu ngana lu biana tumbuna sabaka tengu tala ngana matak niko mas tambai serem bani balu na turangango sangan ibina kata merto vaccinate kita buli bata ke mas tambai pagawati na itasiro ko abasui lakemba na watin sama ilang kan maramanasi sama ni kau cerita na lubian na mas tambai Amerika mataong ko nama singana nomba kasi mana nomba kan bulukin na lubian nonol matutumbun yani kuah sabaka tengu talo mas tambai arto sa ambi usar ngabati krito orto na lubian natal korto sa darau nindana numero to kana nurtunga gani masuk iklan ngonen rendre segai dabo nga ko gasto untuk virtu mertu baka nama tapi teman retu sa angging kita lang teman retu erto cuna puno bulang erto cuna Amerika go so taler non tatal ngai bicara batong gue nabi awaki asar ni sematang anak lu minta ko lala asar ronga buana kalau metawana emeni bande stako ko na mabuan yalo ke na mabuan imbula kaya na tukutu ko lang abu barita kan me bibuki cuna untuk mas na wala masta emeni nakam ndo talitiko ndo larambatiko ndo talitiko no ngangandre ngandre be men masulaki na bogu bran ko ndo talitiko be kem dona lelu bubal ndo sa semra timi on tanga mana no mic on tanga no mic ko rita mai num ngandre ke ngandre be masulaki
Dona kamu. Saya dona ngangan riti ko na masulak. Antang mano mic. Guno mic. Amen. Maka tosan na landep sarang gonin tungo ni mas Karlin au kerik mana maso meliu au nangay maso yaw au tiasa nangay sol saray ko nanguna we antur luto sem tu menantawa se pat kenang mitini tunon tu mas ng pumrani ko ongor no kang gor na baliw sana sem saray ko inang bobe ka maka meni ki lo malang inay tiku-tiku tambo na ni mem kalau ndolo loma na ni mem kalau kuni mbula mane pakatika buturang kuni nambula tiku turanga me adoba na elal ke burubur kuni nambula tiku turang katau mundu sakali turang na bawa ni binaka ni ri bango turang na kena rai me kimami sema masuk na sabalew na nraki na balew na kakana na balew na iyaw kuni sa sule me bikimami na wai kimem ngunu na dhangi kimem nguba na sabalew na nomni loloma taro na ni mem kalau ndolo loma binak balew na delano kalibari na sabalew turang na nomni kimem sakit kigura tamati bala medha pemaina ngauno binak turang au masulaka na non rambula ya dua na lenu bubale rasyama tingmai na bong na ni ko na bong sawoti na nomni si na kemni tugu sakai di bagi turanga na mona libu indi na tamangu ikima misang ligi soto tigo na nomni vale me kima mili sokolo kami kima mili vito uraki kami kima mili vere mata votu na nomni vale tambu na nomni vale lotu turanga ia turanga cisuna nuku kalundol loma na tikina binako ngo kima baka dubulu en kima kemni kima msapaki latiko na nomni loloma tawlan sa salmuri kima mtunga sanga baka ndo turanga lek na lingam ni turanga monindo bueti ka keve kima misakiti turanga na bong binani kuwa na tuku sa buno tagiti na bata ni bingara bungo turanga sa kera tamangu me kaku ni taliwali me lutu tuka kena gelindina turanga nelo tambu turang ko mena baka balata turang geli lo manra wirana lelu bubale ersara rongodi kemni sakati tisu na ngono bina kongo sama sulak tiku turang rombola iro ke kemam sara paling gay tunga na mati ngona COVID-19 so na bubale turang so tabi tukuna raraw na mosi na tangga ya na kabor ni bubale iya turang o kemni ngani walniya kemni ngana kalo tu kezbi kemni na ve ka keze tukuna mata ni singo ni na saka talangan leka lingam ni tamago monindo bitumber ka monindo beti lagi kena ni membo masulak tiku turang tombol na torbita din to sa timingo mai memberikan bubale ni mas tambai so musaga tiku na nomni be bakalo ngata kino tombolo na solution patala kina turanga masulak non rombula na lingni bingarabi era tambani mbula ibiti wirna frontliners patala kina wirna lingni bingarabi ingini tatango maki mana mbasula wirna visa era mata ibalu kera turanga na nomni be ngobi kena no rombula beral dina na kata kaba ko sib turanga mi kem nana makke tulo buno
Kuni sali pakarota. Nungu kalau undo lolom. Masulak turang kagani mau sandundo sa tamu sakten wikem ni. Enang ngono binako. Kira tamago me doangar kira katum ni biba kalau ngetek sarme wikem. Masulak tik turang non rombula rona turangan ital-tala lepan lindua ke mastanati. Ena non rondo pakai tapi tu pata-pata binako. Baka leu tak tu non robising binaka ni mutaka. Sule bira na huku na pakasam na kilaka. Kapatal kini bira dundona lenu bubali. Bertondo siamo tu me bono lebu. Bertondo siamo tu me na asas makarama singa toka. Mai nandi lo toka. Tono siamo tu me na koro. Suba na buo no sur kera turanga. Anom ni vedi ngubi kena nom ni viva kalunga taki. Kena nor du bola ya dundua. Kera dorbu kerngone le turanga levira. Sarbaga nanti kui kemni. Ye turang pamna vali bertona levida na dorbu kerngone lewa. Ena pata-pata binakang go nir sara dingi tay kemni tigo. Kamera raw tigo bira. Karena pakai din te kemni tigo na ngonan denre. Kemlak duru motif na turang. Sisuna nungu kalau. Masulak na lotu binakay viti. Iti bertona kena velu taki. Tamangu. Denre lak duru motif ko nikilaka. Masulak na rombuler lubi kemam turanga. Singi bakatari tunga merle bulir tingo ibali levira. Sava musin ka bako tigo turanga. Er saben datu buti na buli turanga. Iso tavira. Ibu keira. Kaya bakar sini buku na bika antalil buru-buru ko turang merah. Buku na kamera. Baka sinay dito na bika may balik tikimni. Kamera. Baka data girti ko. Yan anon relako-lako tipo. Yan talay buru-buru. O sot yung mulumulum na nung kulaw. Yan anon kimam tiyo na bata-bata binakong ko. Kaya mabarong tiyo na bongi binani ko. Kaya bakatala kinibir na siyam timingo na bata-batong ko. May bunutan. Kaya masabot. Tayo ba ito nga anon nilolom sa nga mas turang. Sa katalo na ito musuta. Adam nindon doang nga chisu karisto. Saat dina, ini merupakan bulan dina tuan-tuan. Meni. Kiwikim ni na ni mami kalulew. Kalulew nandaw ni Wimbuli. Na ni mami uluwatu. Na ni mami ronro. Na ni mami boruru nangono ni rakit. Moni laveti. Moni rokovi. Moni ndukai na ni mami kalu. Meni. Ki mami bagabiri bina aturang. Na ya kabi bina ni kuwa. Ni rawa me ki mami mai. Bisi matritu ni mami kalu na wata-watongo. Ki mami masulek sretu ni mami kalu. Wendo na kaki mami ndo malu-malu mungkin. Sekuana ni mami ndo masu tiki ni mami kalu. Numi tomato ko pola viva na numi tuko ni mami kalu. Meki mami masu tuk nga kakakwa ni vengo ni mami kalu. Na abole wana kena baka sama. Rani mbudi ni turanga meki mami masu wata. Baka leni bubale na mbongi binaka ni kuwa. Kima nebe semati sakatuka ni mami kalu. Nebe ulutandu induina ni mami kalu. Kima nebe masu na tuku kibeke. Kima mami baka binaka ni mami kalu ni kanum ni wasa. Isembara bondo ni leka-leka. Elingam ni munya ni bombulai. Amen. Bimbinan dalangam ni mami kalu. Munarangwa na ni mami masu. Kaya maro kina kaki mami ndondo kina turang. Kima mila kumay kemi musuti kemni. Kemni turang na ni mami mbetelew. Unisando romas. Kemni turang na ni mami mbetelew. Unisando bebra. Kemni turang na ni mami mbetelew. Unisando tawa na wani mata. Kemni turang na ni mami mbetelew. Unisando rongwa na putungu ni lomay kemami na ni mami kalu. Kemni na ni mami mbetelew. Unisando baka mabutaka na bimabuwa kakabor ni mbula. Mbika kemami tu na ni mami kalu. Kuan mami kalu kemami vino ni mitigo wale ni bubal ni mami kalu. Numa ni mami kalu mi kemlebate kemni na ni lotu. Buru-buru ni mami kalu. Eviti ya na kemani. Kone veli takina num ni lotu na ni mami kalu. Ted Wilson na ni mami kalu lew. General Conference. Na veli takina ni mami kalu. Na veli division na ni mami kalu lew. Na veli union. Na veli mission. Numa ni lotu eviti na ni mami kalu na kene veli taki. Sani karara na veli taki na mami kalu. Ndo lew na ndusi. Lew na bosa. Kemsa wuli satu ni mami kalu na num ni bosa. Non wakundu tu non rando bondundi leka kundu waktu ni mami kalu na veli taki ni Moses. Ya non mi tomata ni Israel ni mami kalu. Sember ni Bisau. Kemsa kapatal tu nga nongo. Ikem sambole satu na ni mami kalu. Ni wiki ke mami kina turang.
me ke mam ka kunin do ndusi me ke mdo venu nunga ma si mam kalu me ke mi vata ta ke mam kalu me ke mam vele beti ka bi buke ni mam kalu ni la kem sa la tikinu do na bono kem sa ba na mat ke mam kalu kina kenna ni bo kina Jerusalem bo na ni mam kalu na ka bi na bole lem ni ko ci Kristo ni rani be sireki ena bo wa mbula tak ni vola vola kina ni mam mbula na ni mam kalu na bole no lem ni ko ci Kristo e rawa me ke mam kakana me ke man reni mbula kema mi vavi na non kulo ruti su Kristo e rame guri ni wai ki kema mi kena mbula tamundu ena kavi na ni ko ni mam kulo kema mi vavi ni na ni mam kulo ni kem na warati ko mena lustal mena non toro su Kristo ni me ko ti kema mi kena bonno ko ni sala ta ni mam kulo kebi e param na ni mam kulo kasani mam sakatanga na bosina la loya ena bongi bi na ni ko mam kulo na bolle tura na bolle na nom ni ndawro masu na bolle tura no mi to tabo na wani mata na bolle na mam kulo no mi to bi fokingu na bi ngona ka sa ni mam kulo sa masu to kina na bongi bi na ni kuwa masu na ba bini binak masu na ba mbota masu ndo ni mam kulo ena ke na ndai ni kulo ndoro kulo to ko bi wa taki salondo kulo bi su tabi kulo bi wa dingu ya na mbo sa ni mam masu na mam ke mam ni mam kulo sa mbore ke be kemni woni ka ngani masu na masu la keni kulo na bongi na ko ke mam ni to ber ke mam ti no mi singa tambo telende ndai sa masu na ba ni nak na bu ci Kristo na ni mam tura ane mam mi bo mbula ane mam mi wundi ba ga ndi Meni. Coba na tamai Yesu Kristo na tamai ke mami wolo malangi. Kemudian na kalau dedere na kalau sawa. Kemudian na kalau ni sambula wate kemudian. Na kalau sa oni sa wando no ni susobu se ni mode. Na kalau ni sawilika endono dolu baki menduanga na siga ibe kemudian. Kemudian talanga na kalau lebu na kalau ndau wembuli. Na kalau sa nomonito na loloma. Rambai lebu singia dobrati kuna mami warana na tamata. Na wale buturang tisu na wata ni masu ena kabi mbongi ni kuatura. Na masu sa dhambo ti turanga. Ke mami ndula katunga na ilo ke mami. Ena ne mami wabini binakati kuturanga na wana nanu na waka sama ke na vi watu lewa turanga. Sa ndabo ti kuturanga membaleta na ne mami bono. Ke mami masula kati kuturanga na matin tubi na ngo biti. Na tubu kani bili taki turanga. Veira turanga rabinga rabi. E palimendi turanga. Veira talanga na wuni wala tunde ni vi tambana ni matin tu. Ke misa masula turanga tisu na mbongi vina ne kuwa. Ke baka sai uti ni matin tu ke mami donu maka. Ene uti ni ngunango. Isule tunga vi ke mami na baka demo. Meroni ke mami lau dhuruma turanga na vi rendre so. Meroni ke mami bandite ke mami tiku na uti ni ngunango. Na wale turanga na vika turanga saya tiku na mati saya tiku nguna ni mai bono. Lebu na vi mata walengo turanga rasasi ngani tadaka. Lebu talanga turanga na basulawa saya tiku nguna ni mai bono. Lebu na vika ya bola titukina ne mami wa bauta. Turanga wa mata wale wa mata yam dua. Ke mami sa renga iwi ke muni ni takama iwi ke muni turanga na guru ni bula. Wa dem. Imbandin dina ta turanga ni sanga ni ke mami binakarawa turanga ne mami bula ke muni ali. Ke muni boseka tu tuwe au kona tuwe ke mundo ni dona tawasita ni tu sang serangan rawat dona ka. Nambong ni ko turanga ke mami wakin dina ta turanga. Ni seki muni turanga ni lewatu na vi tambangona. Ni lakodoruma mai na vi tambangona turanga. Uni na lakodoruma talanga watiki ke mami na bula. Ene uti ngongo. Na wale turanga na nonro umbula turanga na italtala. Nonro kadi wakati ko bandondo na nomuni tukutuku.
Turanga vira turanga no município, situ ya ni burubura. Kasimber ni rongodo na domo muni turanga. Ya turanga viki mami na tigolo muni lotu, na matu bubale pinakango. Kimsa masula turanga muni bandi tiki mami tiko na lo muni lotu, lo muni wambauta. Uki mami sa tata kumi tiki nango. Turanga ni buki ki mami tiko. Masula talanga turanga na lotu eviti turanga. Vira revili taki turanga. Eta vi division turanga sama masula kita langa turanga vira na italatala. So vira turanga ra kaulotu, so vira na nomuni tamata ra. Wasiati kuna nomuni tuku turanga. Kasa kama tigo na vinga sawa na vi wono keti turanga. Na vi saviti turanga. Dina nga turanga ni rao ni songo lata turanga na te woro. Na vi toso yaki, na vi kaketi turanga na ima mimbula na vi singa turanga. Ia na bata go turanga ndola tu. Rao ni wakatitiki na nomuni koko, na nomuni wasa, bula. Rao turanga jisu ni rwambulai na siberi ni rwambulai turanga. Na wale uturanga jisu na nomuni ndorongo masu. Na wale uturanga na bungi binangani kuwa, na bungi ni nomuni singa turanga. Kimami ngandra uturanga me kimami watambu iti uturanga ni mami mbula ya dundua. Wamatu ubale, watamata ya ndu uturanga. Iya turanga. Wakai songo lo turanga. Wakine turanga birna isuli. Kemisangan rebo turanga. Kewa manyo nisa mani yato kosuma na bungi binangani kuwa. Nengai na nomi kemami na nomi matintu. Na wale uturanga na nomi loma, nandelana mekalibari. Na wale uturanga chisu na vika binaga unisa sowarati wana nemo ndi. Kimami wandi hindi na takati uturanga. Bungi binangani kuwa turanga. Masu na tambo tuwe ni kimami turanga na matari. Kimami tangire tinga turanga ndona ka. Se kuwa turanga mena bati tinga na nomoni wasa. Turanga na buno kete turanga kimami I wandi ndina tigina turanga. Ibu sota turanga ne mai molumo. Ibu sota na ne lebu nanguna kimami ndo tau wambauta. Turanga ni uki kimami tiku. Lute kimami tiku na nomoni ulama turanga. Sabai kimami tiku nomoni ratali. Mami masu. Kembali situ ngana babu binaga na rete vera na rukobi na tokai me nomoni tiku jisu ne mami sobo sada ni molumo. Meni. Bisa kana ni mami kalau. Kalau devera na pelonti nundondo. Leo ni usochuta na yalo sabswani Israeli na wakai tevita. Kuni nandoni vimbuli na alifu na omeka na kalau ni vitamba ngauna kidengan, kalau ni vitamba temat kidengan. Kalau ni bos niela ko elata ina lesuro telmai. Ina lago telmai na pewon lo malang. Kama ikot kimami kina dorbuno ni saboro. Bursaga na inu ni lotu. Bursaga na inu. Isongo lotu. Bursaga na inu ni vivu balik yandua. Bursaga na inu ni vita matalotu kedenga. Era tiku na rugni matni singongo. Mera warga tiku turanga nakalo. Kakim nandom batamekai. Ongona nime kalu kimami sawara. Ina boleh bisa kena ampun ini kuah. Na itu rutaki. Na buku ni sulia. Kena alam tu turanga me. Kuni tak endor bukan nana. Me masukkan tom batu bikimuni. Kakuni bukan nak lu. Bukan tur. Kini ni betak. Na boleh turanga na bukan ni tak. Ambong itu kuni kian tiga endor singa tambu. Singa tambu ka ibu takil kila. Indone kumkumu ni bitu buka tigi na kelu. Mera buka reutan rotini ka kadi buka bontomu ilebu. Enan dabu ina kelu.
Amen. Ni se kwena doni bembuli. Kando doni mero kobi kando doni mento kai. Me bagoro taki. Kano munin dondongan halaw. Amen. Bangsa ini ko turangi man po binibina tagati no muni lolo. Nalolo may wasibe na bika kitanga kiliraw kasi na bosa mga tamata rawa. Ipo madal ta raw na tito mo na der na rambilyo ni lolomongo. Naloloma Jesu Kristo. Na rabo bu ni lomalang. Kalubatan no ni sulbo tuiga siroma may turangan be burbur taleso. Burbur ngaw nimbulia. Muni may pagarita bon tamat ni raw ng ganga eno ku Jesu dondonga o kwen ni mamingaka. Bugisa ganindai. Ena yalo ipo binibina kana yalo ipo mulimoli. Na yalo rokobo turangan no munilawa. Ima ipo binibina kabi kemuni chis. En no muniado tiko na no munilawa may lomalang. Yado talatunga na rugul matin singong ko na puro. Kurang kimi minundi seta mo kana yado ni na say ki mami si ni mabubal si ni matin tu. Kimi minundi tu turan yado kili tu. En no munilawa en no mi tubo kana ni mami turan. Isa bo oti bir no mi tomatan na profita. Ka kimi misar. Tiko alanga ko na kalu kay kadibo ti. Ni sa yado tiko bo malu na no muni tubo. Pagini dai. Kung sama intong buat ceritiku, bagan dona mata bubal. Ini mi masula kabi kemuni turang na nomuni lot. Tiga bumain ni mem du imbula. Ron robo na bin ni mem du bubal. Tambete ni mem songo lot. Kubutan na tempat kata lebo bit. Ini wasi ni buru-buru na satu spesifik divisi. Que na division tali so na buru todo. Me do na ul nivel utaki. May Amerika na. Jana comments. Pin nagabagal lebu turangan no mani baklungan tau tu bi ngata duindui ni no mani lote buru todo. Me rawan nirkla ni tigo en donakalo. Que na non lo tsuba. Me kadiba ge buru todo. Nang tu nang lo silito. Ni sa bali tigo karena saya lamat kaki memsati ko nangaw warra kiti ko pat lutu mat me ya no matin turang sabol kan din nanu manile sumay kiti ko so na lutu di kabitu le suburo mai tiko talaga lo mani bubalonggo sebo titingkata tu sina no mani yawa enam bung sa ganintay enne me masubata baka bubal me kimamikila Nisa wala kan dinamay. Na rabo wun lomalak en na biwon. Memay ko tiki. O turang sa wala kan dinamay. Sa wala ka. Amen. Iya sampal labo talaga na ni may miwawa. Kalulungan ni may mimbula ni pagbaw tiki mo. Kabo binibina ka tiki na turang. Nanono ni loma buku. Ni rawan ni kimi may baka nanumi. Me kime min do bata mo kime min nguta na masu na obo nanu manawere me kedi semani enan doram bongi bata ba Kongo yang bongi tiun sing lo tulia buturan onni sasanga mertu yanra mertu baka tawa bati kiki muni kime min muadenga turang kana muni bosa kana ngol me kime yanra me kinan ni me muade Baletin sabol la kan ni mami ko kambo. O turang binang bo ni yung ko ano pong inday. Binang bo le. Na be yalo bo kay andua. E du bo so bo na bo ni kuwa. Le bo binang ta na zamuni. Me kerlo loma ve kemuni. O sandura katali ni bo ni masongo. Me bo kay tiko na loma ni Bal soro. Di damba ni kamboy binaka nakalo. Yan rumah tu na bal soro na imboy ya. Na imboy ni masu nakal. Ikimboy binaka. Ningaw na. Kumbo da kini kini na imboy ni masongo. Lady ko mangamay. O kwen mbetili. O kwen talaga na balita. O kwen turang nila waliw.
O ko ya kalewa da be ka ken. Kimi mi nundi kini na boy ko na kalu. Kimi bo tusan kimi tambulan ruka. Kimi sengen ya dobro be ka ni boro te kini me mi kalu. Nene me mi taka be na kamanta ngai sulu gele wa matamuni ne me mi tura. Kira na kalu mo ni bo so kiman. Kambulie lumai kimami. Na yalo bo. Ipo sudu mini membula. Na yalo po lewa na kalu min sabangking gitani. Na yalo patu na ni me mi tura. Na numuturangan na rambula. Nomuni lumuti ne tal. Oi bunuar bin karabikina. Mena lomuni bunuar bin bara bin yan vi kor tagar bisuk sukulut. Iranda ukullut na kalu. Bunuar tigo kinen bogni kuwa. Sorbokan rambula turangan. Bugni tugu bina kay chisu karsto. Tahu na rambula bikim ni chisu yan bogni kuwa. Ipo libutan na yalo indo bin karab na yalo indo sota. Na yalo ni sota pagani de bakan ni sama ibo sota odi turang. Ni membalbulu mo ni bo sota take pagande. Ya de kalban. Odi ko turang na masulagan bat bin karab yung ko. Ubale digital na kalu. Murara mo may kakin may bulit na bos nikalo. To sa may besimati. Na be platform be tadi nongko na kalu. En dombul na na kalbat. Ni tugu bina ke sukar. Be kima mina boy tabi. Be kima mina be tokoni. Be kima mina. Be torling ta turang kena. Kena tos tigo na platform go turang. Betul bin karabiong ko. O sa masu be kimoni. Ni umbiki mami turang na nomuni indra. Meka kun lel lauren temat. Me lauren tunga karisto ni be ko. Watambuet ne me bula na kalu. Meki me mita trambula ipalpalta. Bala teman ni baklo ngata ta bole turang. Na kena tos na nomuni ta kata ni me mitura ni me baklo. Isturang binna bole no pokita. Da bole no kalu nomuni lo. Nalo lo satu manta beki. O chisu nalo lo toto. Numero nomuni tomato ni poka ngata irauti. Ini anjir turang. Maju kakin wital tale. Da bole turang non runtuin bula rantini kakin. Bui hope turang na bitokoni. Ni karoni raw na numaninto ni Bengkara. Ni marroy raw menata. Marroy raw menatulmat. Marroy raw may bana hoda. Marroy raw turang. Menabika. Ibang tagan tebor. Sengat. Menaturitigin non rombul ni memitura. Istura. Nagwele nambogin ni kuwa. Nagwele nung ni sarma din mas. Nagwele nung ni bipa klungatay. Amen. Kalabeti. Nero kobi. Mento kaito nga na edamuni na ni. Yo, tumekibali pala malang. Mami ndambi. Mami serra we na mpunge ndenda itamekimani. Nikilana inakilebu tamekimani. Ni mai tiko bata. Mai mas tiko na mpunge nikwa. Wabi ni vinakata mekimani na nomu niloloma. Nakabalebu tamekimani na loloma lebu senga wakandoni lebu kimani. Na mbunge ndenda itamekimani. Kimbabi ni vinakataka. Na bata nikakamburaki. Amaitiki buta kita mekimani. Ni mami masu. Mena tete na nomu ni bosa. Mera nakilana no ira. Mera senga nikileke muni mera rongoda. Nandumu muni. Na lomu ni bata. Nikakamburaki ongo. Mekimani kimbabi ni vinakataka. Nakabalebu tamekimani. Nomu ni loma lebu. Senga wakandoni laibu kima. Kimbandi ndin tani kimtamata bulan ruka. Msina dabana vika ni waro para tekina. Ya kema mi wabi ni vinakata mekimani. Na nomu ni lolome. Longi kimami tigo ngani. Nakabalebu turana loloma lebu. Mas. Wabi ni vinakata kando kai karakobi tigo ngani ya damu. Jisuni mami bakumbola. Amen.
kinahin tibita malang kinami tanak tanan munisir ramena munising panakin po wale kru wale kru tignya na kru wale kru itu mindi bola endo kru semene nungu nakin ko na wale muni barotaki indaki turang mai kem menu nakakala endo lewat martadan utarnes madaning kerabutan wale muni belu tak tignya bulu kinam ni maru tignya bulu sembarang dengan bulan dulu laptop dulu sembarang yang kira-kira yang tangan kita kira-kira betul dan benar kalau dan yang betul menimbulkan sembarang ini tinggal yang bulan kalau karena kalau ini teknik ini bulan investasi bulan kalau ini dan teknik bilang ke rumah dia benar kalau bikin nama dia bilang Tutti mami matamaya na tigna na kongo wiki mami mali situ nga wiki mni nong kulo na naman bebere ko wiki la na naman ko anong kulo mni kakantay kinna tao titining nong kulo me mami suan ng mga kakalakan ng tao titining nong baram tayo na misalan nong kulo nilita ka na bulan kulo nong kulo hindi ka kemlisa ka Namdi bulan nong kulo sa kulo nong yalta bebere tayo kinna Ranong kulo ni Milita kinam lakan takin ton burung milita kinam natin barang ningam minuto ne bawa milita kinam namin ini ano kinam nara pangalam pinawalin plan punan de ala kalimat nila takin kinam itu usap menem panem limun kinam balin takin tuan teman-teman bulan dulu kinam Di mana nila teman-teman Lakin ako manibus yung laman ng mga sunan lalo ito may pinatang damlarang ng tanong ng mas sentral na alam ng pinan na lamit ng Jesus Cristo na misor kaya mabuhay hindi na ito mga Amen. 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 Singatan Amen. binaka. Singatan binaka. Sino tamu binak? Singatan binaka. Nakau karan tignan binakang ko mi ba binaka taknak lo ena anda siya matikuma ena ya wani mas-masunggo saru binaka nakulo dewa siya ngayon na tigina mani wali tambo nasame wase pisong tandua pango taknak narorongo mena tikinen dua nya tikine rua Pues atiko ena nona esa na buni pues na versara ena tiko nga ena eloli pues akokoa ono kaya ena bukuchioba okoya nga na nong bindondro kena nong kumbai ni balu nong bukalo ono bakara badua naka Vambauta ninda weekend to na matalaw-law to mas tiko na awon na tini kila tini kandua sabo tal tungo vi tal minute da ba ni na ba le bon kalo taritu na lo manda nondo mbula nanda sema tiko wana kalo le me lo malai da vi tala no bat ki kwa na sema masu ena nonda tikina buni nanda ngon nanda tambe ba bu bali vambauta ni ra malo ikeda tiko le lo malai Wamna bali bikem dona kangu don len bu bali na bali bu dur lotu sam tu mi gor menandawa bikem ron tini mai singa toka wana ngone lewa sam tu menambo sakali buna ba ni bina re na kangu ngoro na bali bakatala kina au sini nguli da bikem ni na len ni bata ni bina ko len bu bali ni ndambe ni warro ngoti ko ni sama mas tal tunga to sai ron tini mai pants boro main bili benua watala kina be sabe na vale brother na marama meme
Bakatala kina ve mastan navi. Siamo tu bena bogu brani ko. Ve titai kali siamo tu mingo mai Perth. Ya kini kontrol kolok sangai velu teki tu kina turanga na ita. Oh pa mi binak. Wali weekend lilu wali nonda sema masuki. Enda nindora kanda na kere wana kalu na masu. Wambauta nina somo baka india na kalu. Anonda ngandra tuto. Oh ngandreba. Monuanga tendona ser. Dora ser ondo tali takbaliu. Nangau se tamatele tu kina. Ondo rongo yo to baliu na mata ser ngo na mata ser ni seminage to pambota. Ni sa kadi utona no mbula na turanga ngo kati bongor ngan ser bo sombo na ka. Kene tali tigu bio no na loloma e wosi bitana kaki. Sombo nawe kagu dena rawa mokila yado nangauna mosikalutu lenga bakada tangini alogu bau masuta kakerebua Jisu uribaka tale nona loloma deyau tale nona dauromoji yau au masu yulenga seungali litu Jisu unibaka denu sopo nawe kagu dena rawa mokila yazo nangauna osikalutu lenga bakada tangini alogu meu masuta kakerebua Jisu ena salva dina tale nona loma veiau tale nona tauromo diau au masu yulenga seungali litu Jisu unibaka denu Jisu unibaka denu Jisu unibaka denu Many. Wabibina taisa tiuna numuni lama. Wabibina taisa tiuna numuni vinak. Nabi ngangani maswe tambo ene awongo. Maitini sagatigo turange na kino bogado tagitigo na edamuni. Onanan liustigo turange so era langa era waitabi na kena tongai na wani bolo gani serongo. Rasa liu rasa koto wargati nam mataka binaka ni nomuni rere
na boleh numbul na durlut gas ni vuli vili te tigur bata vengar abio masti seu na boleh na non rombula dan vengar susu matanggali mewa terakhir be ratu na kalau sabe dale sangan bagi sama tiu nombong ni kuah na boleh butura kan na numuni doko na mami ka wakalugan te ki mami tiu na kalu merau ni ki mami yang tiu na numuni ka susu Baru teman indo talana awan ni mami besorva ki be ikim sabo video binang bikim ni turang en tubutu bongo ni raw ni ki mami tomo bata mi ki mas wekem kau ti ki membo tamai pag leon dur matubal se mati anan rani chisukar da boleh nombong ni ko turang bakalungan tan betul-betul ni grabe turlong pon do talana kelu sukai be kemuni na lang nanto kai narukobi mine chisu kariston dondonga na ne mami pakambulon tol Emeni. Wam na palebu be kem do na nogu tokani to bisa mati kumai na ya wa tini kena tirikan to sau tu ngona tirikan to au sana suele sarna ngonongo be turanga naita na polin na kembo kem do na lungu tokani turanga kambani na palebu kem ro tini kara mai na boa emeni na kagu ngoro patala kina au wam na palebu be kem do na leni no matim kendo to durlo tu mai nandau na palebu na kagu se Washington ni nanu mu bisa mati kumai sana siam sarani go i be turanga naita Napoleon na kim rusa siam tal tunga minggo titai mai penias kali sewanga siam minggo mai Perth mai Western Australia ni rona be taman tigain na duru lutungo na kere Itali kerau ni be tomani tigo bat kerau na duru lutungo na wongo tin kandua meda bona tin kerwa tin korokolo ko sana siamayani no kango sabe bate ke tutu asai tambua rosa siam tingor rona ngai toman tigaino ya na yawa di mataka lelai sana sila saranon go be turanga naita na pulo naki meni nawanyo meni ngatabu binaka Singa tambu binaka. Singa tabu nak naita. Ngatambu bina berdola binaka ndaba bina ko kina lo manikal weekend na bekani enda tikorawa na kabi binaka ni kwa kanda pakabina binaka tiko ena vi tuku sama ibu wakati ko kibikenda na vi boleh rusa mi boleh tu kino rona na ilumuti ni kalau kibikenda kesara na leoni bu balengoka ena vida na madha sama ita bayani kana donu makamayena singa binaka ni kuwa akila enda mai nanda kadhibi menda mai yo kati na masmo semangoka tiki di bimbole kibikenda sekono nanda dinata ano di tabi anda solimbula kina kaya nanda wambauta kanda samai tiukina ena kabi binaka ni kuwa kanda mai bimbole tikunga ena bukuni nona langi nona zezere nanda kalu kanda wambauta kota karaba na mai sema tukinan mata ubalile yana kabi nakani kwa kauna nakata mi mindonga nuntu sere te utai tukira ronda mosmo sema na kabi nakani kwa ayat
sana Bacisu Ena Bio Nilamalan Tamata kene Naraina Namatana Silakan kita berkawan bersama waktu. Wegang gorai namanya, nama dua kona wilikina. Kadira ebandina, neraya berpikir. Radi ikon dekonayani sama Madina. Nano mulut tu bende tu erna bengauna. Katumba sendola molesu Verawana muka. Solitu nangana Putu nikina. Kalau tamu ebe sureti tu ebe singa. Nawe kanggu watarau motau datu nakena dina. Ula sena mate mosawatai kina. Mesauni no mulai na baby singa. Wekang murai kamana. Nawanu ako na wilikina. Kati irae rambina. Meraya bakikea. Ready ikon dekonayai sana Maudina. Nano mulut tu bende tu ena bengauna. Katumba sendola molesu Merawana mura. Inawe kabu Katumba sendola molesu Merawana mura. inawe kabu Katumba sendola molesu Merawana mura. Ameni, ameni, ameni. Nani tutaka mtende. Kutoka na Serleta. Ameni. Magwali. Praise the Lord. Ameni. Nani. Naka ikenda na vyo kanilomani enda tiko rawe na kavinaka nikua. Na mbongi vinaka nikua ni vusota.
Kau ya tarona tikini ngau nongo no baka binaka. Kakina nakaluli ungo kwenda karaba kwenda masuta kwenda baka mbauta. Baka binaka taka na bukuni lolo malewu. Sulia tumokoya ibikenda elsara. Naluvia nakanda okati menda baka mbauta. Pambauti Yesu Kristo. Na kabinaka ni kwa. Kau nakatalaga mo baka binaka na itokani ka semat itu may na itu batu may Perth may Australia kimami kindabagi community ko na kabinaka ni kwa. Tumanda na tonisami kanda nisami duya bicoba na baka binaka do baka muli bicoba ni sayalo binaka kasasenga ni mundo na lolom. Many. Na vika levo ya itu sana kananda ni sami ni kalu levo ngoka kalu yalo loloma kando senga ni mundo rawa ano na loloma vika dana tamata endam do masuti ko ya kananda barat ko ko via baka binaka na bata ngoka kila vida na singa sauti nangau na sebinga rabi tu kino mastanavi pena may bostanavi na buvale kanona bai tabiti ko na ruteni tu lomada sauti sevana madawa mani kira tu kino ko no davi masulat na bukuni doni boni tabi matu kato biau kono binaka nu tukuni alo taka na kabi binaka ni kwa dana mbongi binaka ni wasota ka Many. uba kabi binaka taka na bi masulaki lako juga ane na platform goka ko baka binaka talenga na bi masulaki na bi bali ni lotu kanda o katikede menda suai non da bogam bauta na ngoni turango Yesu Kristo. Na katin kandoni singa itu acunga ngoi vale na singa lebu amani tawia wendo na mati. Musmai na sarengu kau mani totol saramu duri dake na banong dami tokan kinanggo mongol tombalan itu benak itu pots. Berindambe sombika wara kame malum sombu na musingi stare dia musinga maya tarab sarmai kena ya liwa sauri na nunggu na alung binaka na maraman itu na ya dambe toke liu ina poti liu kama ni tolomai na nona labitiau zaki kebitiau ana banon dami toki na nandona stool na ito pot. Oto mani masih lakiau masiau oto ke 5 minutes. Ongoi bakiliau talemai. Nisa bakila nisa tuke cuma nanda kumbuna dona turangan le matai. Perto meripeta cho itu septic tank. Nisa tuke cuma nanda kumbu. Ongoi bakiliau talemai. Saya ramai, saya litu nalo. Komandi zibak sarani balimboli na story, o zibak sarani balimbola may suba. Na singa bukilulu ya. Awatu may suba na singa bukilulu, kanakabi, lotulebu, warombuka, singa tambu. Na vida na singo ya. Waktu anggarabia kutuki na nabunuai kira na nasi na walimbole may suba. Kawa manliduru sare na ward ni CCU na ward ni Martin Wuto. Au wakabinabinaka ni singa lotulebu. Yakabin lotulebu sa tukunibia na tangolya na bunuai. Tamani tabiau na Martin Wuto.
patana stroke, pata his internal bleeding. Patu biao. O mani warak saran orto karabi. Karabi na singalo tule waya, matagalo tule warombuka, mani kau sombo na fiesta, alilo rai, lo stale na CCU, ali durukina. Ia nangono durutukina goka. Dona kana nabi masulak orto da kabuti ko bal. O masulak ti ko no yau. Masulak ti ko ni bon tabi mate ka biao. O sa durutukine balimbola. Kamani ni singa tulebu singa tambu na singa moniti orto sa la tal na bunuai orto sa kamani kabia wi kurambui orto kurambui mandanga orto na bunuai na ka orto reina ni tutuku na via wi kondo natural kalungata sa rui totolo na nomu recovery totolo na recovery na nomu recover mai na mo tabi mate tawi recover mai na mate ni uto recover mai na stroke recover mai na internal bleeding mani singa monito sa lesu mai na CCU sa mai durtale na INZ ward na singa monito ya sa mai durtale na INZ ward na kena ya kabi singa tusit singa taraba o sa suka lesu tele mai vali o mai to manira no go vicinani kartu watiani go vali lalsi ko baka bina kataka na lolomani kalong na bi masulat ko wakilakina ni bibaru takina kalong na nongumbola bibaru takina kalong na daun di tabi mat bikayau ko meroni sa tabakina linga lolomani kalong maybe sereki kina nongumbola bi vambula kina nongumbola karota likina me mai ndambe na ndang go na kazina kanikuwa kami ndama indua wata tiko ni bata bina go onda baka dodo taka tiko na kalule bungoka onda mai baka bina kata tiko na kalule bungoka kalau seni o tirano na loloma kakalu ya lo binaka kanda baka den taka na ka binaka ni Amen. Kumani torora tikina wa binako go mo baka bina taka na bi masulaki ke bonga tia ni kem ni kelsara na tokani na bata binaka go na bi bani lotu ko be baka bina taka na loloma lebu ni kalo kina ngumbola rakina me baru tak kibiao mo itomana taliti ko ni tabi baka bi kali kina kalo kina ngumbola ko ni mani tigo sombo ni tokani mo baka bina tati ko na kalo lebu goka na kabina kanikuwa saba sakana kena lebu meni Aka. na dona tikina lele na wasiati ko na kabina kanikuwa na bongi bina kanikuwa ni wasota na ocho ya sana rambo satyo na masu kau nakeri irtu mai ped mai Australia mertu na tiki na mai pakitu na gaitinya to kaya ni kitulalsin na nonto mas sema na kabina kanikuwa na cermaya wasi tol sawul katulu na tikini tulu bosa kina weekend na kalau coba kina rongo lebu ka to kina vanta ki lebu na nanda ngani masu pakati wang kango mo tangi mai biau kona rongo yani weiko kaba katakila weiko na kalebu kan rendreni kilai masa siang ni kilai
kenda na via kani lomani na kavi vinaka ni kuwa na mbongi vinaka ni kuwa ni bosota na kalu lebungoka na sarauta na tio tevita me kaya ni kalu ya lalo vinaka kalu ya loloma enda bulita tali tunga na vuli kabimboli sara kiwiki anda nanda bulita tume no rambula na Israel na non rambimbi umai chipita ramai wasanga bulu tuna ambaki ena wanualiwa kada releki non rambula ni randau talain renre rambula ni nonra dau zonga rambula ni gadingadia sarauta mera kautiana kalu kwa ni matani generation kuira nabi nangole mabiti chipita mai sequoia anoran domonga terakota buli mai wada keira yana kavina kanikwa anda rongo de chico nala parfito cermaya katiko motangi mai biau kana ronga ni bikendo minda tangi buah ta kere buah ukwe nangai rongo mai bikenda kabaka takila bikenda na bika ndendre sa senga nikila via tukuna chigo bikenda menda tauranga ni matani kalawa nda zabi kalawa na kalule bungoka ngai nono kwa na rua tolu va lima ena bi baru taki kina no mombula na bi baru taki kina no gombula ena bi baru taki kina no dambula ena kabi bina kani kuwa nda mengarna batiko na masu sema kana demi bola rabolana ko spili suivata jena bika kedenga do sakere na masu to bakambauta kandun dinata dona rawata ni tiko na bakambauta ni tiko na nindan dinata kanda bakambauta nonda kere tiko bua nonda masu tiko bua makainda mengaraba tiko na kaluwe na singi ni wada mena rongo da mai nonda tang na singi ni wada na kalu mi loma taru takana pi bonga ni masu bonga ni kwa ena kabi ena mata binaka ni kwa ena bong binaka ni kwa weekend na vio kadilo mani nda varongo tumai na kabi binaka ni kwa dina mbole na nonda mbula menda mai vito koni takani tavi anda sa soli bula kinogo mbole nonda andra pa mataka menda so mai pa mataka menda mai wasa sambo bua nonda kalu ya weekend na vio kadilo mani na mata tavi na mbongi binaka ni kwa kalau lebungoka endo tuawa me waraka nonda tamata mera zabi kalawa taro ni matai ni kalawa na kalu lebu ko kaya nona ni matai nona ni karua na tolu kaba kado bi baruta kebira na nona tamata era ngandre ko ena widana wimbolei ko mai rawata rawi kenda na kabi binaka ni kwa ko mai boli kenda tukina kausa wa nui nakatuane na singa na Kongo Amen. kita kalau kina non tambula kavaka wasi binona na viso tabi kina non tambula na viso tabi sarvali bubleta inda mai sota na ya kalvi ni nona singa na tegibu nona singa ta embole kenda tukina na nonda kalu e vadava na nonda dinati kwa e vadava nonda vambauti kwa
Ya weekend na gyo lumani na kabi binakan kuwa. Kau binakata meu wimboli chu weekend. Ni tabi ndawa labi tatsunta ta samengarawango. Sanga ni tabi rendre buwa na takalo. Tabi rawa. Meni. Buwa. Inda vata kekere ngabwa. Ako na vaka takilay may weekend. Nakalebu kan rendre kasanga ni kilay. Kono surati tuju nung tokani may per. May Australia. Na tegu may weekend. Na bonga ni mas nambong binakan kuwa. Na bi ulutanga. Sabi ba kaung getikina na kalu kira ng bola. Masulaki na bata-bata binakongo. Bata-bata ni mayroong oda na bosa ni kalu morarama mai kina mata bubale. Meni. Me masulaki ronon tu ulumuti. Tal-tala lepani pati mastanabi. Sandina. Na ngona liba-liba na kena do kambura gitu ko na bingau na kelsar. Masulak talaga na biyalo yan dua. Me bi sulat na nanda turang na biba kaungget na biba ka rarata. Kena masulak na nanda lotu. Kena bi kambura kita nga engkara biti ko may nanda biba ni lotu tali. Kena biasa biti. Kila ni lebu sarti ko nakakamburaki ba darun bizar tunga nongo ya mendabi masulaki bata mendan dua bata ena kabi binakan kuwa kasa surati kino ditokani mai pez ena luta kama na mas weekenda sana kay tinatiko tul na mas no kay tinatukina la matawale lalsi na kam dasta ngole bana kallo na masu Yutambu binaka kiriti come untuk tangan gue bimbel ini berni teuna nang Thomas. Naka. Naka. Meni. Ono buno tu ni matarike. Ini. Kedua kasa muka baru tukin. When tough times come, instead of looking at them as if God is punishing you, try to see them as God's gift of grace. Amen. Ronda kanyu tukuna ni Dona tuma tu vai até igual o que o seu tukunhão Amen. la tarina kingani vivo no mai no mani un wala ngamai bo tak ya sampai viva nga tai sartu na klo o ni dada kondo tiga busu na lima do tartungan ko sa mata na klo Penunggu santo baklana no buat masuk ke tengah wan klo aku ko te do tu ne ke nama kana kenda iso na taka enda fakap sangan ina na somra sao kata tiko me taka ke lu kerapa sama taka tiko kina na klo to ko lati ona no nguto tok e o yalondina
Nda uredi reso raba sambu taka raba wele taka na ngauna ki na taka eran tu ingrap. Do mus nelung baleta ni uredi au pateki ko talentua. Na nungu tola meu ndina ki na nungu taka. Pabetano taka don tano. Ameni. Don mataka usa tungko mendorangir. Ben au sa tunggu epet. Nunggu bal sim sama gitu. Ukir mulai sama kana nunggu bal. Neki tu ngai katumba. Gele intola bana fridge mo remandelo. Au sangol ki nono bal ngas ni bulia. Wa ngangar itu bo sa retero naki. Nola bana katumba. Udureni lo mani vale. Tu saranga bada no lo mani vale kan keronduka. Bukan anak itu tahu me undola bona fridge. Da utilo mani fridge anda no ngani bola. Undola bona fridge ya. Juga lo mai limanan rondol. Usa toro nei labo. Yubato to wata kana do itumba. Sawa bola kanyado indurungu na do. Me ukuti talanga itumba. Awabu kita benaka na bai tumba, lomani bai kede, durtal malmani vale, ureda na lebu ni taka mi ngaraba. O song tal mana vale, aval tal glory, o divi mai vale, levi so ngabot tolo nugi sulu, o divi tal mango ikorni buli, lei bondo men nungu ya ni samaki. O daga taki uti ko nugu biumbiu mai vale, ko meu samaka. O lestal mai vale meu didi korni bulu meu lestal moli tiga busa samaki. O daga taki uti ko tini ngaki ni tini kalima na miniti. O duriani lomani mbai muwaru durumen na mata. O saso tai tumba ya na bin. Na bin lebu bikanda na sa ando lesu kenda baklani. Ndo ando tu na bin no ndo bimutani vale ndo biukin ndo ben. Na bin ya tui loma bana ngau no sember ni ngole mai kina umbe durtaleani sa kiruso te ka sa tui ngoni salem ya sangani rabis day na singoya singa tunimbe no mengai singa tu city yang gona singa moniti sa laimbiu tu na kabunimbe no ngoi sala au ndola ya ni na kabunimbe no elala tu e torang na lumangu sa daba laimbiu tu ikia na kabunimbe no ya matai ni singa moniti ke kene kerua tu mai vale sala imbiu tu kaya sala la usaha anjing dina taka ni senge bayang taki utinga sama tata mbela juga arong tu yang gu bosan Tutok. Emeni. Dola ni na katumba na vale ko durumenya utaka taki nyungu ngamai kin metin kelima miniti sa saba uti mandona vale Seng ni dona kaibo na lalanga o durani tumba ko na do batu tu bataka ni sabola me adu durungu koti bo bina kana matani balea san dere uti keda na kena do sanga talin dona kaibo na lomani bale to do ka sabana lalanga tumba seng ni dona kaibo na fridge to do ko na valni bo na kena veranda na lomani rumu sa sabsuba kede bondo daga takingana daga ko ya na lomani tini kalima na biniti nambeu ni tumba sa seng ni gain dona mbeu no uredi tumba sa lala na kabin na bin kabin mbenu ya sa seng ni kila sa laku ibe na mbenu de kautengi ngon sal na mbenu ni sal imbuki na mbenu sanga ni tag de na singo ya singo ni mbenu dina na singo tusi ya sal imbuki ngon sal na binu ya sanga ni o sen kila sa lawa o mandambi tu kaya no wa wati ko mi rongo da sindua me ngwali mai tukuna nia daga tal ngai kya webu kitu antena no mandambi tu ko sa sianga sa dulu me malo itumba o vitar ba te kir to nando daga ikena council se to kilani so de akaba na daga kya
To tunor to kito do wirtu ngango kito seni rede indo iker. O iko nga kito redi ko kito seni kila tale indua itu iker ni ko. Merla bana singni ko taw na tuan kim do na kangu. Ameni. Mai korni buli. Tole bana ngau tondo ngala na kasibul tole ba bini bina kabiang. Na wale bana na baba kasangara bitu ko na nito classroom. Endu kasartu ngabada ena no. Au ge illa ko mena matango. Reda ni sang do na bisoli satukin. Do kilana da nyungen do durian. Na daga kasada ka wodi tiko. Obia bare tak wike. Na daga ka enda kap. Ele buna ngauna. Ameni. Enda daw na numa. Medan daw lay metaka sona taka lew sarambia ka mentang keraba nang yalo din nakina. Na daga kete nga enda nang keraba. Endo sa yalo takatiko. Reda ni ndo nduri mundo ka ba yo lati wat kikimdo. Ya na kau binaka tamu bien boleh kin bikin tu nak kabini kwa. Waro tuike ni mutaka. When tough times come, instead of looking at them as if God is punishing you, try to see them as God's gift. O wabi na kana bata-batango. O sanga ni tor sarap tunga indona ka me dawo mena kabingo. O sarunga ni sa huiti umane dangu. O sa wabi na ni bika devi tu na turanga. Ina bata-batango kana bibu kita gitu na daga sa wa dortiko. O sibitiko. Biro na ital-tala. Aro sulitu non rongona. Ana kena buno tagiti ona bosni nikro. Berinda na mastiko. O wabi ni binakata. Wabi ni binakata. Praise the Lord. Praise the Lord. Daga kong berapa? Siya daga kapag na kena iwa tangin ngin. Si lebu si lelai. Ano mani kahit ko nang daw bunaw. Kak nga sabay tabi kina nalingamu mo kita kasar no bigo. Bola tuki wer beka. Si dapat beka takap. Takap ay na. Nadanga kaya dan natakap tiko sini do na matikin. Kiko na yalon din nakin. Romalang na bibu kitiko na takap. Weekend dan dekat baki. Kati bakatiko. Oleh karena sianga di dua na mantikina. Sana uni bi bakalo ngata kita nga weekend. Da alon dina tiko minta tuta tiko na takata niklo. Kau sakira minta tu samas. Ni nakalo dia dere. Nakalo sandondo na mani rukobi na sakil-kil mo nindokai. Sando tal nambongi ngo nambongi tanle. Bongi bagay serau, nambongi bagay ukuk. Sabaklan sambuto bura-bura. Away sulit lagi tuwe na buto-buto ni bongi. Yana na manyilis-silis na kalo. Sabading uti na bikambulan na buno erando ibading kina. Irna no mani temanta. Kemami sang ni sabading raw malatan ni kemami bakla. Isber ni sila na di mami tabi bike mo na sini tay-tay. Sababi ni binakata itu na bata-bata ko. Doon na bata-bata, ni beba rotaki. Na toko ni niloma lang yan na kadi ni sabu abu na tu. To sa alon din ito kin na mniboy silesi. Na kenanggar rabiti ko. Natakatakan ni loma mo ni. Di na nga ni so tabu tu na bura-bura. Nangunan rin reki mamin doon maka. Sa lebo na takataka, sa lebo na tuk-tuk ni beba ang geti ni beba boleh kimamisam boleh ito ko kina. Sababu ni benak. Irto ni tokan, irto suli nono to ngauna. Kako mandana mode. Iya mandana yanra. Na yanra baki na daga ni be to ragi pat kilo malat. Nama sabaga tiko. To sababu ni benak. Ibi to mani tiko kina na kana bali silesi. Saseng ni bida buti ada tiko na mata mujad bongi tai-tai. Na wale muna loloma, na wale muna bengarabi.
na wale mna be wambulai na wale mna be wana numitiko dia na ni stava tu na bura na ngona ndrendre kimam sandono maka botetiko kim sava bene benak ira sakribi o ira sa tokiani kimam sabe tomani tu na boni mate ane lesi to sakribi kina na lewe vida na bongi dai to wa bene benak be kemudi ida ne ultanga angol lebi tu na mas na bongi dai anu itang na klo ni kuni na romoda ni Thomas Amerika nomini temata na lele na kaki mami kila membeli ti koy lebu takin nomini kila koy do na kaki mami kila apa andi na jina takan ya do na ngauna a vengra bi boli mai nomini korni boli ni lotu tu ta tiko kina da ni nomini matin tu na vebo no bala koba na nona vengra bi na nona bu vale na bono ni sa na numa e wale silis tiko kina ya tabo na nona ngauna nikadibi to sapa bene benak e ke mami sabe wana numi nga na bonge dai isang ni ndua ya nona na bula e no muninga na klo isaya na mate ke mami do taronga e we na klo e na ngauna ni mate ke mami sapa bene benak di ke mami sembolitiko ana be kasa ta kabo tino no menit mata be kemani no bu baler tu sambiu tu mena lubiana no ni lawa na no menit mata kima bi nuitaka ni sala ko tiona kana ngono ndono me kana no meni wala tu ta na bula ni saktu tina ni mami ani mami duiti kinsi kena nui ngau takin ora tumbulan ni soli masuk ka biki muni dai nyalgo na dia na be bambulai na klo sabale cuma na ngani masuk di rona no muni wal selesi no muni talai usaba bi na biki muni lani ngau nan rendre so tabat ko na burbura sangat ko na buli lewer sa klo tani sa sang ni pakata taki lewer sang non riti ko tiko lewer tanga na bolle ke mami bolle tiko kina na buguni vaccination nanduin ba kana ka ke mami nanduin waktu lewata kana lumai ke mami na lotu sa vai doro tino non itabi ni bondi dike solet ko na ngalala bisa bawa bina binaka ke mami na sen kila no ke mami tukina nambulanga na tamata sawara bi ke mani nanu mana no to ong na no mani tamata na taka ni kana buno takina no mani bosa asen ni taka rorawa to bautia na no to ngauna na paki keli na bandindike kena nanumi me ke mami kau batame ndo na batamata satukina na be kaya butu neu kino lomalangi me bula kino burbur ya nir to sandol ngusu na be barara matakingo sama sulakati ono to bulan na kabe dai tal lepani master nabi non rondi ibu vale non rungauna ni be baya ngataki kina na klo sangani ndo ya kila ni kila ndo na klo ya sane mami maso na bongi tai tukanya na baka bukira na no menit mata ki baka butu nyau taki rau na kau sama ni kemani ro sabo ya taki tiko non robo vale meni wo boy tu na bing rabi kina daga ro sabo itabi kina na hado na ngauna kima menangkai wa andin pak isang nindo eno na programu kima misa ngale ba batiko nongo ndo ngani tuku ni ramon meni sangin tro kima me rongo de tiko na nondra ba tutu ka na buni wol le lotu esle alatana lotu wesle viti non rede ni santo na ngauna ndrendre ibe ba tobule na kasama ni kenan numi
ne matatangan no muni sing tam Iya turang. ne me masu dai sakan ibi taw no tiko na visau sana baro me yatombo ke mam sabu abine binak ni satukina na no muni ve baro ta kina klo Bebeni saja. ne mami masu dai ngal bina kana klo nandi na mendi na nga Beni. na lebu na ngauna ke mami tuta kamai na ve ka ke mami sabu ndim din ta kamai ndo na ngauna sauti mami sangka indau visau ta kana bos ni klo me ton nui ke ve ka ke mami na no mga Iya turang. ngal bina kana klo mami san nui ta kai dai ni ko ni na wa molo mutaka na wa kasama wa tamata tagi tukin na ve ka ke mami bon bauta na bu na mu ka kana klo ya sama stu kana bon dai ya algo na kana klo ni bu ka na non ringu no muni tamata ba isu bi ke mami na lew ni loti ni kabitu ni lesu romai na ve ka ke mami sabuli na ve ka ke mami sa ngoda na ve ka ni sabi ba bu kuiki na klo ya sa du rumi tu na no muni ko na elo tambu ni klo mai lamalangi rauni ke mami bosa ka boso dondo na kau ni na talamai ve vai durkin na Iya saja. na boleh usah na bongi dai na bata bina kan go sabah bina ka beke mami Iya turang. dalam isu bosa tu nyang ta ti ko le na ti ko na bata ko Beni. tungan na klo na bongi dai gosa na ganga ni masu man na numa ti ko kina na bata ko nyal bina na klo na ngona rendre ke man don maka ke na ngona oso ke man na no kaya ke man sandon maka ni lebu na kame ke man na boedor dongo be ke man na ngole ke man ni man na bundo mai mami kana ibu na ke man sarnoda lebu na ka ke man san ron kaya ke man sakwa ni buke ke man na klo na be ka ke man sabulida ka ko ni ke man rongoda wala ngang kaya o chamesa mundo na rongoda dendo na kay baka sini ke mundo ke na batay ke mundo na wali mo na bongin dai na no mana na vi masu ke na tambo tiko Iya na turang. kena vi ya usa tambo tiani na kena na ngai tambo ngo na kena na ngai tambo tiko me dava na bakin de mataka nyal bina kana klo me ke mami sa do tu ya no mo ni kau ele mo na ngona ke mami ndo mbole ana ke mami ndo yanra abi to raki wala na yang ngona bi to raki wat ke lo malangi kim saba bina bina ka nui taka na kau ya taka to lo malangi me ke mami na butai batu to batikina ke mami na buka sine itu kina na ve ka ke mami na dola musukina oni sana be boki tiko kina ena bongi dai yang gona ni to masu leo na ka ke mami via tukuna na no mi vitina kena matin tu kena ve liu taki ira ra liu taki tiko na ni mami matin tu ira ve liu taki tiko na lotu ira ve liu taki tiko na banua ira na liu ni mami bubale ira ni tambongone ira na dorbo ke na ngone lewa ira na kati ni mami bunua kama mami masula tiko na non rombola be ke mo de tai mam sandono make tiko dona ngau ndrendre yana ke mami okata la be ka keve ke mami na sota kaya isa tiko kina no mo ni be waruta ke balata ke mami ngi rawata na ke ni saw kana no mo ni bosa ke bo kandar sen ni wodo ke gona masu ni bo ka binaka ni rongoda na kalona ni to masu entai lebu na nei mami molmolum mami seng ni taki taka dona kaya entai lele na kaki mami rauni kaya lebu na kau ni kila balata di mami ruba wal tu na mata mani ya na ve kaki mami sa ura kaya en bongi entai sanui taka na kaloni uni na rongoda na nei mami masu uni na ba kau te ki mami tiko kaku ni mami yalo leila na ki mami ngumo tua tiko balata na seng ni dindene la ulango uni na rai mai moni kau tiki mami liasa di wiki mani gona boka bina binaka gona boka nui binaka na bongi tai to sawa tambo pada tambo tiko bike mani tambore sing tambo ira na boy tavi tiko ni mataka wili bol sing tambo rongi bunau program ay we ira keder na boy tavi tiko masula ka non rombola bike mani na bongi tai wata ngo na bolle bune lo mani nel tambo oni na ve baro taki na klo kama misangu mo to tinga kama mi aseng ni taka tiko bain dua kim taka tiko beke mani ki rongo da na mami maso no bongi tai mas ni bo be benat mami na bor na ve chisu no be mani na mami turanga na mami bomula
Ameni. Amen. Mami pakabini binakata katurangan ni kuni pakatara mami zambe tambula tale mai turanga na watali yango na waturanga kuni sengen bakawele wele taka kuni bakarorong tiko mai turanga aku ni bakatara tulang meado na sema masongo turanga merawan mami sotabi kina turanga bakatamate andoa bakamata bubale bakaisongo turanga ene uti ngono turanga binabale bunanganga ni masu sa samboraya ni bikemuni ya nambongi binaka ni kuwa. Nakabakale turanga na tukunialo. Kiwa misara banga kina turanga. Na nomu ni lolo maturanga. Kina nomu ni tuba-tuba. Kina ngau na turanga kunin daw. Tukunira kina turanga na nomu ni tamata. Era bakra remdondonga bikemuni choba na tamiki mami bakalamalay. Turanga nambongi binaka ni kuwa. Kito baka binaka. Kisaraw bikemuni nakaluturanga. Monian ratiko. Moni masula kiki mami tiko turanga ni tiko tabu ya daba ki mami turanga mi kama mi baka weli kina na tamay ki mami baka labalay ya turanga ni kuni baka tara mi kami sama ni bikem niya na bangi binaka ni ko turanga ki mami baka binaka turanga yung gendo na ngaw na nagukalo kuni mi kami na tambi kina baka matabu vale mi kami masya ni kina bikem ni kataluda kan kina bikem ni turanga na lomay ki mami kina izola so ni lomay ki mami na tamay ki mami malamalan pinaka baka lebu turanga napatabati ni benga rabio gono bukalo kunya wakatarame bango na kinireray kunya tao ya butaka turanga kami baka binaka turanga na be tuku eso sa rongo buti ko may na bingan sawa ti turanga kina rongo na bongi ni kwano bukalo kito baka binaka kina turanga ni may taray kambule kina turanga ni may mimbula baka tamatian dua enangaw nandre kami sala ko duro mati kongona tamay kemani baka lamalan isa turanga ng bongi binaka ni kuwa. Kito sa numira ti ko turanga chisu na tamike mami baka lamalan. Nabi mata bubalik kada sara turanga. Ero sa tabat ti ko nandren ng kaloy ng bongi binaka ni kuwa. E nabuko ni tabi mati turanga katarati ko na nondaban nuwa na nagkalo. Turanga isa na mata bubale. Sa stengambe ka na zakazaka. Asenga beka nakaka na turanga lo mani vale ratangi beka nangone turang tu samaso na bongi binaka ni kondalolom ni alololom turanga ni talebire na bongi binaka ni ko na tameke mani bakalomalay talebire turang na dabuti ko ni dabon ni tabi mati may pali ni bola na bukalo se dab na karala ko durumati ko turanga isa turanga kito maso na bongi binaka ni kuwa kito na numiro ti ko na ni mami kalo ke raw na bukalo mani tatarata nga kinyon rambola merabakila turang se mani dabeado kuni tu baka raw turanga mo niya na viso tabi mo niya na biba kambulay na tamay kito baka lumalay isa turanga chisu na bongi binaka ni kuwa itu maso ng bukalo kito na numira na bi mata bubalik kere sara era sula ito kuna nonrangaw na turang merasema maso ti kani na bongi binaka ni turanga ng bukalo ndo yalololoma bi mata bubalik kere sara ira tata na turobo ke nangoneleo kirna lubi ki mami randa biti ko ki mami na bongi binaka ni ko turang kemsa na numira ti ko na tiki ngone binaka ko merapakila turanga ni nawati turanga na bongi ni kuwa melakinda na mataka ni sayado turanga na biba kambulay ni san ni kuni sabi so tabi turanga tinane mami bula merapa kila kina turanga natale ni beka e pakaruta kana bongi binaka ni kuwa me azawa na kinda ni mataka na mami talo turanga nang go ko ni sanga ni bakawale taka nang go turanga na sanga ni lestel mai ko ngona no kalo ke mami dabi kinya na bongi binaka ni ko turanga ni ke mami baka binaka kapakata ke kirtale ani kine tiko tamo turanga nang bongi binaka ni kuwa to seningula dabi ira turanga na weke ke mami erando sema taliti ko nga may na pata-pata ni benga rabyung ko na ni mami talo er sanga beka ni bakang pata-pata kiki mami turanga na bukalo dati ko na baka ni turanga ni betu kutuko sa tarira ti ko turanga ena senga ni tale wala na nomuni buwasa nando na singa turanga ena eda tale nga turanga kami na may dua bata ang rabi kem ni turanga nando bata nga na singa turanga ni penya baka ding kina man na nomuni zaka ni bembuli na kami ke mami bakalo malani turanga chisu ena bongi binaka ni kuwa tunan masula kira tulang raw turanga na nomuni tamata era solimbula ti ko turanga masta nabi ke tal lepani ena kena bakan jota kiti ko na nomuni buasa masula kanon rombula turanga kina non romata bawal ni sula biro turanga na bola binaka ni sula biro na kaukawan ni baka lebu ta turanga nabi ka turanga kun sa bakalong takiro kina merawan ni rona yang ti ko turanga ka bakang ita kiti ko turanga no sol ena kena bakan jota kiti ko na nomuni buasa eni uto kini ngonong go na ni mami talo
Turanga cisu masuk talenga na bongi bina keni kwando ya loloma. Masuk la kana luti viti turanga. Birna bilu taki. En wale ni bola bola turanga. Nungu kaloni ya loloma. Ipa kau kuzaba takira tuena. Ya loma tua. Aba kwesibi turanga. Me vitu mberi tiko na lomini na alatam kina non rabula turanga. Ena kena. Pakaro takitiko na vika iso turanga. Me rabote kina na luwe muni nungu kalo. Ena na panu aloma nyogo viti na. Kami kito bakala malang. Turanga masuk la kira talenga. Na weke ke mamira. Sema tiko may walang ena bimbongi turanga. May Amerika, Australia, New Zealand turanga. Sibi nga na panuera. Sema talito nga may kina turanga. No bukalo. Na tarira talenga na nomi nila lola. Kina nomi ni bibak kambulay na tamay kito bakalo malay. Isa nang bukalo. Binakabakalibo na nomi ni sarang wala na itong nga gani masya ng bongi binakan kuwa. Nakabakalibo turanga ng rambula. Na lube mo ni turanga. Sema tiko ng bongi binakan kuwa. Binakabakalibo turanga. Na bika binaka kung sa lakabati kina ni may mabula. Kina may masya ng bongi ni kwa turanga. Bakalisito ka nga bikim ni na detere. Nando kay kina langi-langi. Chiso ni bakambula. Amen. Navaliu ni mamikalu ki mamibibu ke mastia ni bikim ni na mataka binaka ni kuwa. Ki mamiza wote tungani mamikalu na pakabina binaka leo. Pakabina binaka taki tungana nomni bibarotaki. Nomni bilumoti. Nomni bibarotaki sacho kita ni mambola. Na valevo na vonga ni maso vonga chani wikem ni na mbogi binaka ni kuwa. Ni mami kalau se kwa sa kangori na vonga ni maso. E vonga ni wikem ni koira na tamata bambau tikem ni. Koira ra bambau tikem ni. Koira randonga ra wikem ni. Koira rando maso tikem ni. Tamangu ni aloloma mai lomala. Ni rongo dira. Ni rongo dana ni mami maso. Ni sama mai wikem mami na wibo. Vonga ni maso. Vonga ni wikem. Amen. Na mata binaka ni kuwa. Ni mami kalu ki mami samboran ni wikemina ni mami lotu. Lotu ni kabitu ni lesu bakarua mai. Kena ulu ni vilu taki kena linga ni vingarat. Kena itiko-tiko ni lotu mai suba po samboran ni wikemina ni mami kalu. Ni alololoma ni bibaka ukuzabu taki na nomu ni lomo, nomu ni serrao. Mera linga kau walinga ganga tiko na kena tuta tiko na loma. Ena kena baka tula wata tiko na nomuni lotu ena via saiviti. Ena via nuyanu. Kena vivali ni lotu kedesar. Na vi zone kedesar. Rabi tambah zaka kemsa tato na kani wikemi na mataka na kani kuwa. Tamaguni ya lololoma. Ni vi baru touch kina. Vera kakambura tiko na ngauna binaka ngono ngukalo kimsa masutira ni bikim nandri tuba Amen. kau lotu na bibali ni lotu kedongo tamangu ni aloloma ni viso tabikina ni bivaru tabikina ngukalo kemi zambora ni bikim nina na bituba ngukalo mi ado tinga kina na nomuni lawa loloma me bakasa ado malo tiko mali. Amen. Ni na valeu ni mami kalona nomni na viso tabi. Ni valeu na nomni na do rong masu. Na valeu nomni do vita levi. Ni valeu nomni do televira. Kabi paka alonganga taki kibira na tamata. Wambau ti kemni ni otu saka ni ngala po. Tamagu bina sa valeu na ponga ni masu ponga chana go vita. Ponga ni masu ngo sa ponga ni vikimi na varoko roko. Na vaka moli kina vaka mondo. Ni alololoma ni mami kalu ni rongo saka ni mami masula ma takapinaka kuwa ni gai ni aloloma ni mami kalu ni gor taki kemami ena no muni les talema ni mami kalu. Amen. Ni mami linga kuwati ko linga kanga tiko na kena tutaki tiko na lo mam ni na muni bura na bibarota takao ni aloloma ni rongo dana ni mami masu. Amen. Boka masu kumni chisu ni mami turang. Kado saka menema bakambola. Amen. Binaka binaka tiko na piokani na mataka binaka ni kuwa oda buchona ba binaka vi kemuni na ita na nomni
Vivi Kalivi, kena Roy Bakaira Rataki. Ameni. Sama betu kina nitabi na kalbi na kadikwa. Kaya baka bina kataltungai Perth may Australia. Na wale bonito kani. Na bina kadikwa. Nanita naka. Na vivaru taki no da kalo. Na singa tambo bina kadikwa. Ndana sotawa kina. Anona dobi faga zingu ino dobi varu taki. Kibi kenda. Anona tamata. Koni mani tiko sombu na turangan ita. Tiko sombu na ita ni wili taki tiko. Ito nga na binaka. Anaka binaka ni kuwa. Saba saka na naka. Ameni. Ameni. Amen. Kwa vini binaka wale wana kalo. Ena mbolole wosile tiwe kemrona turang. Antur ni lotu. Kwa vini binaka wale. Kani marau ni kirau kemreiti kuna zorbo. Ngone leo ni vito kunti kuna turlut. Sakali kuna vini binaka. Kuna wale butitai. Mesema tiu mai Perth, Western Australia. Kau kata lagi ni turanga naita. Kuna wale una sere. Ndavi sema titiko. Saru katali. Untambi tiko. Redre kolok sao tini tilkaro. Ndi ni sa siru sobungon na lingani kolok. Sa bongango. Nanugu untambi tingo. Sa wili awo sumungo medha wana lima. Abo talango batal na awo. Sa durtal timingor nangas ni wili. Kona vitori tiko kona Rosa siam roro timingo na lulu ni sabut school kawatel ken nagas ni buli na mi vitor tu ban sabut school na matani ko mana lim kenon au sa au rede tu na ngona sa tos to tolo sarti na bali na viusi na bimboli nakalo e besota nakalo e be barutaki ken na ndo bulan ndo ke bakan dalu ndina tiko na bali bo na tugu viusi sa tumai lalsing ka bakatala kina mai Western Australia me Perth. Anta sana siya mustara nungo ve brother san wat ke tutua sai non ro ya wa ni ron toman sartigani na sema masu na baga ni binaka kena view say enam bongi binaka ko ni woti tiko na non ro ya wa o tutua sai bakatala kina ve brother ve brother Sab non siamo timigo me na rere ma tili koro kenan dua rosa na bagai tabi tikenongo mana dua kena rua sana ngai baro timikina na bubale ni andi tangane da patike keni wambote rosa kelati una non rongono ya mana rua kena tolu sana siamo timikina mai seka kasar mai lambas rosam timikina rono kanto mai seka kelambas mana tolu kena ba mai kornibia siamo timikina tamen ngone tamen maka va kina lima tale mai mbili bano enda sana bisa mai keditiko na linu wali ena bobra ni kwa anu mas mena bi bakalo ngata itu ko ndo sana siamo sara ngo bi baratsan singa tabu na ngor Sedang menang. amen Umito kanisa rong itu kan mata tu. mini toka mata tabara Naka. No seteu sana Boston era ni vicio na ngon lala igual no. Naka. Remo seno bala kala ka weekend. Talon seteu. Bimbi maina sauna Ronaldo kawan. Usando tongan kutakit. Tata manganggo na usau full time. Usali full time.
mani don nak Min brother. salak iwarutak na kalau dola ke dan kana ngonzal te bikim dona kilayo kilani nongkonga sia lengkara itu kana adr nangona kabi bukital tuna na fijimis sama ni wartek makin ni narraw ni be bukital ngana mission me mustalang na tur ya so sangan indo serangan nalek singal kata rom mo nalako sama nilak sini memang balap tal but I'd like the people who are listening tonight me kila me bandin tak enantu ini bakna ngonsal enda murem but don't allow your path to convince you misen rani wang tagi kalau sa malain full time so excited and then go full time ni full tal mau tako sumaya ono gelenda kitu mana 2009 madam mengo nindo sota bir kitu kelas batamai santo mando I try almost at all cost mo avoid tikir nungu mando tak ni was sang ni bata warna nungu and I try might have been the one that was most excited most eager mo yada ini kan and kebuka erto kelayo serto baka samtak erto nanonggulen kalas I would also be the one who praised the value erto na nasibul that's into na sulsulin din tibeko kuni ba wale tak but itu bikin dono barong tunggu dono kela bully terbo tundon Min bro. bawa mana kalau Min bro. Asun wada warna matain semesta sangat talanganin tua mentangan aleng eso tabi full time asan bimbingan main ngona ya me ada mai kendor mongbanan turun bak nambak sawat ausan gay lutal but even then Min bro. dan kana orang nolong and yeah, I think some of you are familiar with it. Itu nangon andon mo yang akin ongai bes ketika so bikin do na tikonggo na
Zoom ni kuwa sar timai. I want you to know I know how you feel. Usando wara tu na ando le lotu ni wakila ni sa warundo na itabi sa tabi solvio usan bebe tabi mando I felt like I've had my chance. What use could I possibly know? And don't know master ever since I've been back. Usando mas lakto on kalo. Tarang. Manjalai ko abe kadibikin. I know you call me on that path. I know I turned away. But I'm back. Let me know. Andono mansala. Orania ngakena. Mansala sumengo. I'm willing. Keltura ramo. Witawa kito mata-matango. So ndalo balut no bising atam. May. So dua nanakao sa bulida sangan ni buli makena korobuli bulida sarangan nongo sio nongo tara nakao takap tungo na misik the laptop, the PC has became my world. Usa dobe bukito kena so bertunan tulen matuwal so na lulut yet still maslota makro trona anything indona unsal niran reda muyang kena bekem kebokao usirani yang atun yang tambani werang kembia job siangan babutukan saran mendorong kotak so bikin and it wasn't what I was looking for anyway. Week kendar sakila tuku dono ba dengulu nando bakila ni nando vingar and I enjoy this. I'm excited ndo bebook antamat nda ba nani samit ko ke salon lotte ko narer bebook itu ko na do type takini presentation sami itu ko tambah ni media lotte narer sabita and first two sermons I preached there. People came around to shake my hand. Okay. Sul tuwiko. Kuno ka ulil pa. Ngati bitan ang buwan nga ulas mabal. May tangi ba na kalo. Kaya ba ka turana. If you can still listen me, please show me wartag mo na mansala ta por niya ngakin bikem. To na ser ilurtu keleleo kabisa retirtok. Mangandar mo lang at nagam ko. I was thinking mo tuko nang ganagan. Yung san lang at monta. From those saja.
Naka. Kena via saksaga to kana ron dong. Amen, brother. I Amen, love the brother. message in this song. It speaks to me. Nungu via ni boda kalau serau talena serau ni ame gangandi natu narosini saroni nunggu di kakina usidake ngani nunggu tu di bakayang atakia uturana kuasa nilai yau ketulinan nunggu tabi kemuni ilmanita wayang sarambeka nibukeya meutingoma nindre nasala meuyalondina dunga niukaribi metalai aungan reba meuke bulan rendre aungan sota kayatu kelamani turana bosang bulame laka taka nibukeya mema dinatikona wakayanga takia turana kuasara nilai yau nitundi nungu tabi bekemuni kewanita yang sarabeka nibukeya beutingoma nindre nasala meuyalondina tuma. Amen. Amen, brother. Stumaya may vengarap tikana media and communications ike ulotenerer sangay via build up sarngami nanongo confidence back ten sabay tabi na ruan evaluta kenabunag sa yathal song ko and so sando nambito ike nalom nyambango sangay makasamta tukusa haftal baganan ran boy tabi kinik I mean I thought that was it keo sanando burnout ke sanabi mo ke na youth not only in now but to encourage them in whatever part of their journey they're on and so I thought maybe I can do some devotions in the morning never kila tungo must say was said to go I was said to one nungulani I like speaking, I like presenting, but I have a passion. Mondo basulum na yalalo yakamburak. And dona kango endo tarat ko na lomango.
imboleo tiko au vinakata matukutuku esa tiko go me yadhoba makaiviti keve ekila kamatatanga kwa novosa bakaviti ngondre me yadhoba na tukutuku. And so yana ka usa adjust taken usa focus taken no gumos mo kere wana kalo turanga ke ndola ngonsal ora ni bebuk se ni rani bayanga takyokin me kambora kino tuktugungo me beso taibi wana kawitoki kaiviti please niwe barotaki niwe bayanga takin amia amuli endona ngona ni Bible study mak wasale tekabu mo live stream tak me sa matai ni songo ni mo live stream tak ngona rotamba kana bul sauti bak usanga mo live stream tak gaimbera nanona tekabu natal don me baita na kamsuna usama ni boko tala live stream usanga wakasam tang nindo na mugitokan ndo posta kada kitum be yakabike posta kada kitum na posta ni wubal digital evangelism asando ni tukuna ngona vetor tikenongo ngazulina na waltam usama ni pangkaran kena link connect mungkin sa sarabanga sa musuh-musuh ketalanga slide kena hitam au sa tak sa live and so bita tu baka trial kena tahu tu baka orang tu kan kau sa marak tu menatap songgon mo nangai baritak wiro nando ni wengkara mo kero usa ti wiro na tuku kai tu waktu nambong singa au sa wirta tu na Facebook cuka ni songgonnya au sa lomen ni songgon ni tak tu au sa mas asa kai tu orang kau kan nomnina kingo ya ni be baru tak yang dona kana wensal siana kena wasambak orang ni basulo mamu tahu tahu rona rongo nero ni dengo makin anak kau salah kau betul nak kau ni wasang ni kerer sama ni kambarak anak kau man senga suka ngana songgon usa message rawe masta seo message we masta nai kerro busatiku usa ngani wile katala non response didn't give them time to respond. I mean, boko dengan nong talubun, ausali mas, omoy. Yang ramai kan matak, usari dan sa linti bitara betul na emin, aywe mas siap, non, benar non marotak tu mok, ni warita tu ko. Ito nung anong palawar to sa sangay to yan. May kamburak sa may warang baylew taki na audience na platform ko. That was Google Meet. Now we're not only streaming to one page, we're streaming to 3 pages. 4 pages now, but the new admin kalchunga na SDH's page sa kawati ko ni page to stream taken and umaro ta wala na kala kati ko be masta siyo
nangon mikirusanga isote ken nguwa matal takoba na intila ni maro tiko moka na maro tiko na kasa rao tiko, but I couldn't explain to him how much more excited I was. I found something I can do well, and God can use me in. And I love this. Baleteni sota wasala nakau masula ketuku. Ni ngo indo na ngonsal. Eran to be bukiken. Na nakau toke. Ero kaivit. Ero parong tiku. Siang saramba kandi na matata ber. Na tuku dina. Ndo kampura ke may babalang. We can give them a platform here. And some content here that they can hear in Fiji. Wrong and ranira bolekin, ranira bakelakin, nakawe ni lomalag wer. And so, mandra mga motal notak na kana kauya butak na ministry as I did think makan sa ngandep me kambura na Facebook na tugtug benak. Kau boleh dokin warong tiku sang alanga na Zoom na Facebook talanga to reda na ken sa wakitiku wakaliw na wagabul and social media na ngonong, and we are trying to expand awareness na rongoliw nondomo ongo siangan balatan to binakata me to rongo ken e binakati mendua na counter and na wuli arsala kutumongo kasangan yauta ge volta. And so if there's a way or any buke or any share, so send taka kenana link ni Zoom, please do so. Binakati wali ibara bile utaki manto network me adaba na kibiti me rani okay me toso ina takadango batani nupusote okay do sang bakan do batana nango da bote na kibiti. But you need to be aware. There's programs, there's content in English, there's content in Hindi, there's content in Chinese, there's content in Philippines. Kiandango ndo nakatamata etuna content. You can talk in a category to other. Okay. Those are turning balak to know about. Mother motal matanga balagla. Nakinak, Nakaba the Tabongo, Kawa Binakin Valley, ni Rani to Lama Batakan, Rani Wukakin Lomalak, Mekota Batamai, and the Ramata team that is maybe not so good at their jobs, but are passionate about it. Many, brother, many. I personally run you kaya new sangani kalandao anakaw da kabtu yani raw run you ka talo lo malang mendo tal kengoyang so pole matanga bango mai. Let's do it. Let's do it. Not because we can do it, but because He's already done it. Amen. And He'll use us for it. Amen, brother. Nak we are dolap tikenan to moniwese nakabnikwa montoyawo do seteo sa bola ni usar itu mana kalau sa mama ne yawo sa taran
Karam do setiokin. Oker keranin total mundaran ser. Kan kuah. Nitapkin ngose. I love this chorus. It's a short chorus. Ndolo ngatanga wale boyar na kindergarten book. But there's a lot of meaning. I love the words, and it's very dear to me. My God loves me, and all the wonders I see, the rainbow shines through my window. My God loves me, no Nano Kano Nandro Ndrolani Ebakanani Nilo Nia Nakona Sani Torau Mata Sai Antiko brother. War brother, klani warung timingoro smil unuviti. Pamna bali bi na marama meme hope tikungur. Rona bese matal time bat ke ko nyu tikungur brother. Vavni vinak ni ro sesam timingoro mi puth. Ro ngandri betal ngamen donon ruser. Rona biutini ro sem timingoro mi puth. Rona dotal nganon ruser be durlut Pinas sem tebe Western Australia mi puth. Ya rotungo ro namarama sing tabi nak na pali na bisa maiting mai kisimeli ro ndotona ndona biturak pat en bimanya wasa botol tu na pali berat Naka sana mas tunda mat rungai bito mani ramana losum marlonto denonto mas namtadak sabi kemni tamai kiman balo malan ana kaunani ko buto bora sabo ngar turanga nini rani bolan ni tombol me kito yang raba dona monongo kito solo baka kena to yang raba kena kito wada masu kemni metara ida kena tombola ni wiokani tombola bingarabi batike kemni nabalebu nagombola nabalebu bolibu bale nabalebu untuk tombola len bobaler tu sambat kena kemni ko kir talbangar samsa sar tuko Reda ni membola. Reda na bola. Tadi ke mami. Ni mami tumbo. Lube ke mami. Roma kombo ke mami. Randa wa bulit ke mami tungo. Roni wa bina kangawi ke. Nakawale nakalonga taleo ni biwakani. Nawale nakalonga taleo ni bubale. Nakawale nakalonga taleo ni bola. Nakawale turang anong ninda wasata. Hindi ni ngau ni sal
ke mami muria mai na ke na matata o ni ke landondonga na kalu wesir na talongo turang sianga mi ke mami mbole ta ke mami ke e wakarita ke nga nom ni loloma e tal no ta ke tu na nom ni was ke mami banjan dia na tak se vaya doka tungan si bulando ni tu ko ke tu wa mi na ke no vale ve ke mi turana ke tu sana ke to man turana ni to bulandrok ve ke mi e tu turang indina e tu na venga una sasi o ni rawan ya waka yang ataki ke mami le da mi ke mi ke mami bukitani ke na me ve ke mami ke reno mi ve soti nom ni ve dengo ke ati ko so na yalo ke mami rawan ni rawat ve ke mi ke na nom ni matendu ka ke mami baksa ulinga ke rana nom ni ve soti ke na nom ni ve dengo ni ke mami maro ta ka turang ni ke mami bolle tiko ina vital noa ke mami rongo de tiko mana ni bos ina rona madau sa simu wana no ke mami tiko ina ngona ke mami le suma ke na ve ke mi e bakata ke lai tunga na nom ni lolo ni nom ni alondina nom ni alolo me ve ke mami siang bando ni sembo visa ranga ni ke mami ro siang rabando ni lai ke mami nom ni velolom nom ni alolom ke na nom ni ve dengo vinaka valeu nom ni ve soti nom ni ve dengo ke na nom ni rau ni raida mendo tal na ke mami yang ena nom ni daka ni baga ndina ta ke mami turang kasara loma ke mami turang nom ni loloma ke ve ke mami bi buke ke mami ke mami ngada ena itabe ni sakri ke mami ke me ke mami anraba ni tiko tal isona nom ngel ni sipi karasang ni tiko lom ni bango tur oni nganraba mera rongada mando momuni ni kadibir atau ira nom ni ngel ni sipi turang ni rongada ando momuni erna kela erna laku me ke bekem Imta tona ka bekem ni turang na non rombol rono nom ni lumuti rono masoli ro gaya itu mero kamboraka wasia bakara ramataki watawlith mana nom ni bos vinaka balew nom ni barotaki non rondo imbula na balew non rondo ibobale vinaka balew na ngoni sala oni betu bir mai kena berau indu ni ngoni sala romurem era ni bebu ketal ngatura indu ni wale ni kadi bagi ni tuku ero baador era ni rasota bikedi kena ngalo bemni era rongo dana ken ni tuku na nom ni tuku ni bisureti na bale un rambola biokan era betu ko ni to kana da kagongo na bale un ayalondina ni soleber ni bakalongata ken un rambola tora ukir mera bakela na binaka kena yang kena waka de ngulew indo kota mai ni kema me bengarabi wata ke na bole na nom ni lama na bole na nom ni ronga masu to de borra na songo ni wa de urte kongo turanga na masu na songo ni talangani sina tambo non rombola nom ni lumuti non rambola nom ni tamata era waka itabituko kadi bagani tutuko na besa ibiti besa burubur wa usibi turang non rambola nom ni tamata era rongoda ni tutukongo era rabaksa kangarati ni bibarota kiturang bibaungiti en non rambola na tutuko era rongoda ni bolle non rambola ungiti era turang na lumne na altam na rathabu kalau na rarama
uni wata uli tikim masut sa turang manayad sa tunga ni lawan nundon nom ni lawa benak meta kana lomam ni burubur kasada kitu malamal kamena rokko wadir delinga kena nadam ni turang nom ni tengana lang kena to kai kasan kena masuk sangat talindona ya talingan ni Yesus Kristo ni misoro ni bakambula ni mindau tatar dololo mandina dondonga amin. Soni talno sa ojani. Kamarete ti kuni tubutuba, tuatane ni mami tubutuba, dan tuatane numni tubutuba. Kakuni tuno numni vinding tak, birna numni ding tak na klo. Kakuni sulito ni suli sena tali ni ndon mi kemi baka ngatak. Kemi babi ni binak na ya, tukuni alu takiti ko nambula. Ni tasa be nambunga binak ni ko na klo. Aklo ngatak tu na nambula kina na matu bale. Na bale turang nambula ni momo sebo. Kirtuna edmin na kena faktari tak juga na tuku ni kena bewasi tak sabola kana no mune rere mana klo na wale bena no mune biba kan rati ti ko na mata bena kan ko kim ngan rebi kim ni na tikni awu ngona klo ni mami tu na klo ngata ni mami no mir tal tu na klo er mo tal tu ngana ngono sana ngono mi kim bakan rati tu kina mi kim biba kan rati sabola kana no mune rere mai kuni na la ko mai bakanan tumbutako ya nangono ko sandan mi kami yang kami singkilan una ta pasti kami na wali beturang na leni bata ngo pena itaman wa kalau ngatal tungan na nang bulan mata kuna ko tuku kami wasi tu kina na bidan ngono sawti me dam me ngono ko kami singkilan ngono ta pena wati kina na kalo kami ba ni binakan ko ni bakatarame ato tiko kena wasi tu ni tuku binakan ni bata ngo na kalo pakalunga taki kima ba ko to bata na leni mato balongo tine soser berdi ko mai sosar na nek ti ko merna suli na rombolo be kimni na kalo na bale na nomni viva kat ito na nomni bos katarato na ne memi bulo na ito ko binak ka dere ki kinen dine be kima na kalo me kemi ngota ti ko ator wala kan be kimni kama suti kimni ti ko na kalo kana no mira tali to na kalo en bonga binaka ni ko na bende nder lak do rumati turang er sengni kelani se kimni ngani wali lenga de kimni no buni baka de ngone ne mami ka ke danga se kimni ndondo ngana kalo na wali turang na bongi binaka ni kwa akinda mena rarama na matakale liyo ngona kalo na wali turang ka banda tiktal nga era semua di tiko na ngono ngona kalo era mo di tiko baka yalo na ngono ngosan dono baka takati kina non rombula na kalo na ngona sulitu wiki mami kim sa sini lutu tiko bal ni lutu kim sa tiko bole ngai bal yana kami na daka ngom kem sana masu tiku bikim ni bili ko bangu moto na nom ni bosa ronga tu ni tuku bina ka me bikim ni me bir na nom ni talai na na ba lip chisu turang na rombulan don tua lendu bo balongor to ni tu mi balang tu to akali te se rebi ki ba te tabale sai kirton barong tali tu ngame merika na ba lip turang chisu yana na rangu tu ngonga ni kem me tu bikim ni kem sa bola kat kim ni tu ko ni bata ngona kalo lewe rawele tiko ersa nguzembeka ini bata ngona kalo osa masola kirtu be kimini na mbongi binaka ni kwa ni televira ni kakuni baka dindi barta kanan dalingan mer na wali turang na no taka binaka ni sini ko na kalo bakalo ngata taka na awosa ko tiko ngo e vida be na muri to mai ber no sia tali tunga kama semua itu bikin mier nambo bimbole itu kan mata kan ikwa kasangan rebi kimini na kalo mo ni kamani kimeme pata tiko ni kinda mai na no ni mata ni singni baka de ngona kalo masuk ndondo itu kan ada muni tisu na ni mami so kan ni mami baka mbola many mini
naka. Ini Bratau bambau tani sember nyu sulit tali biguna ngauna mo mitini tali tukina na awa ni masu-masungo. Totok tali na nanda bito ragi kumai. Na vali unangaga ni masu sa butiko. Buke no nonton pulo bakayalo bambau tu bikin tu na lenu bubali. To sa ya tali mingo na bolak nandu na kolok. Au wili kwalanga na bola. Don tikin mana bola ni Asia na wase pasang ulan tikin itol sa ul kando. Don tikin na kililiu. O tiko na mas de bangana ya bidan roni bia bongo embasi ke sarmai. Reza na tikin ngo na Asia na wase pasang ul. Ene kan tikin itol sa ul kando. Ie ko ira sawara ke coba. Na baku ko tektai. Emini. Oh marroba libu na enandon na matak binani ko. Nyo kata tiko me nogu talanga na kalungata. Baleta ni endo sindu bango tu na vika ando zakabu tuiliu. Me uranu yan rabaka tu na masu-masu. Undu aronyo an rabu tu nangito. Tu rone awa sarang gitu tiko ke ya nangito pana rona kolok mategle una time tak. Me wan rabu nangun kita. Ke umanyo ngol ndor bunua sa kan ndor be buku. Me kima mingol ndor bunua ena rabu nangun ya. Yo ena matak ni kuwa. Endo tani todo. Ni rao kini weekend na lenu bubali. Mekenda veshe mati bata tiko. Kelana da nakalowe embula tiko kenta mali. Rongo da tiko rede tiko. Na nonde lako ni bingon ketsa. Senga pakanto ni leka. Dalingan mendo bueti kenta. Rasya mtimingo smil. Ono boro na suli kwa. Ngau na mena veshe baleka. Endo talanga na masu ni na wedi tiko. Na ngau na bina kongo mena ngai. Rono gelanga tiko na share. Rono bueti ni rosia mtimi Western Australia. Erna wara kicho. Erna baku ko tektai. Bamboto ninda maru taket. Rono de besha mati tiko. Erna mbongi bina niko. Sana siamo sarai niko. Be similian na erna mata bina niko. Singa tabinak. Rono sule niko ngono biko. Apa lek sar. Rono ko USA bimbulei. Ndoro no masu. Erna mbongi bina. Erna mataka bina niko. Amin. Don na piyukan orang madiku ini orang mukila ni bakana mas go bana matani wato le tungan meu download na Zoom app na laptop ang ito boleh mo siya mapunan doon bata-bata. Tampakir na kan bisa betni saat tirongan bata-bata ngu ito boleh mo parmukla ni tarong din sa katun bito. Amin. Isa tunggu itu ndara be model itu. Isa ratu minggu ndara kir me siapa mata uli dengan uli sun. Yo ini pernah keluar na matani po. Ndon pingkarat. Amin. Klan netigu bu asam tu momona netigu bu ni pingkarat bingo. Oh siapa tu ni vida na dorbu. Buto be walun na dorbu. Na tambah tembar. Tu sabi tanu tini sale rambile. Wa bina ko nganci. Asta.
Emeni. Pabina talanga kita sabe. Lani bika kede ave nagitiva kalu. Warung me balang mo andona. Nati ni raw ni andona mo. Ni raw ni sabi ba tayo tinakalu na non den sa di rumito. Nati ni biro na rag monag. Itu sa vital no sa tuni tululu. Igir tal mandevi momo. Wala po sa rumor sa os tengah balik. Itu sa siam mendengan juga nabi noise po sa tinana siam. Itu na tu pana kalu. Emeni. Nira ya na non lewat. So ini bilang talangan na pembuli saya lani akan dua review na tinwal tambu. Nunggu tinwal tambu tali tak. Itu Jawa nisa kila ko yun numa nila mang na bukunto. Kaya ko chowa na numa mundo binak kasi nila. Usually bikin mundo may binak bisi naman. Pwede na vital noise. Non the vital no around the tal no tigini. Tapi na ni kalu. Yan non tambula. So binak ko na mata ni ko. Jarang ko saya matini ko na mo siya mutuni bang may alay wala ko na mata. Baru binak tini wana kalu. Saya begitu ngamen kena ngon. Tentu masta. Warmindo tarotal ninda siya mawana sona ka warmian. Ninda ba lusinin nundangon. Ni raw ni numi me wedurungo. Binak ni wana kalu ba binak ni windo. Doni bengarat. Tangan ko. Plan ni sa abongo yubitu na minute. Ndo na kalok. Tutal nandoni bengarat. Wana yau eta tarbiyango. Ando mak menundual ngan tumas men na wen na yau. Na wale una nitu kalu na matagani na munisip ni po. Na wale una nondra di bula yang tuntua na pewe kanyera siya mutiwa na wata-wata na denday. Na wale una na munisip tu na ngalala. Rawa bikimami siya mutiwa. Ka vital no tiku turang na bika na tarideki na ni mamibul. Wayalo wayang talaga. Sama selagir na ni mami wale yang tuntua. Ili wera mo ditu no. Irna lubeki mami. Irna na makumbeki mami. Andur ni lot wera. Siya mutiwa na matagani ko. Iwo wale. Sombra na ngonera. Simbar sartu ni sulia bo iti na non-rampulo beki mni. Ni witi no. Orang sama. Tapi iwo wale. Siya mutiwa na matagani ko. Na non-rampulo iwo wale sotura. Mami tu iwo wale. Lubeki mami. Irna bungo iki mami. Irna iki mami turang. Masuk lagi ran matagani. Aluna nung kalun. Ulo malang atakan non-rampulo. Ni sulibir ni dona ngaun me rawan ni rapakla ni be suriti ko ni be kriviti ko non rombol ni wetu non na wole wono rombol na ni dorbo tasab ni al to ti uturan din sa uturan be kain do ya be dorbo ke onele am sama su ni matagani ko ni ko kun ni allo lo malanga tagana non rauturan ni sulibo non rombol be ni wetu non mas talanga turan non rombol na non mitmat awale non ni sulit ubiraw na hook pinakilaka raw ni wasi na bika raw ni tarede kina non bulwal ushi wasi yan
kiano ni nandra no boleh wir turun doni bingkaran no boleh wir nganji no bula no bubale no tanah bale ni tasab no bulu turan imam yang dundu imam siapa tiwan matakan tulah tiwan no bula dundu bicam arau turangan ni doni kumu tarai ushi ino shi ke titi no mungkin ne itu asula na lu tibiti pura uno sabona ulu tikino turang nela veti ka menjina dundu ngana no muni bos turang ka ko talin dona ka ushi vit no muni bos mami sa do ngona yawo ka bikin na tingrat yawo no wuli uno no muni so tabi gitu ya yawo lu fibi kemnina de lang no muni masih ada tanya namun dundu nga kisuna ni mancor kasaya ada minimal bulan jin Many. Many. Napalebu brother, sabe napalebu smeli na siam ikamai akali buna ba ni benaka. Napalebu non dawa rongde tu ni talon no bimbuli tu kina sabe. Na bending tak ni kalau kena bi kedi ni kalau kena non tu bulan tu. Au sare ni sa siam minggo andi singa tabu na kandi yuna walebu na nomu sa siam ratal mai na Tapi nakamasla. na buku ni nomu ngauna ona mai tomana tiko kina na ya uongo na ndo tal na uwa rabi sema titu ngona lenu bubale andi ba mbote ndu kusana ngai ba madal tegi ko ona ngai biwo sebira tukuni ka alutang na bi kabinak santa kabna kalonumbul andana biwo seiti ko andana masu tiko na pomi benakan ko iya naka ni rawa biron biutini mai Western Australia Rusia siamo timungo o titi kali wati ke mbungo Rusia timungo mi Perth o ngandreva mona siamo talain ngo birto rono wawa tingo keni wati ke andi ena buku ni yawo katarau ne ronna ngai ko tikenta tiko ena ngoni mos ken we osi ini sembero ya weekend lain bubal da sana siamo saramandago i Western Australia ena buku ni tutu ko na sere rosa ba marti amen Amen.
Emeni. Emeni. Kansere. Emeni. Emeni. Au ana buku ni ngagani sereo wambo tani ndando abat ken siapa ke bena o to tini ngagana na parataisi me una rota rolang serti corona beauty mai Western Australia au ndambi sartunga na mani balutu me na kor nangagani ser nandomu ni ser ken ilang-ilang kau tali sudah nunggu panan naun nerdo mangguso irna gas irna durun lutu na buku ni tuku-tuku irna langata tiku ena ser bambu tano non tunga ngandre lenu bali to bese mati tiku ena matak bena ni kuha kebaka yiko sangai sando sama masu tiku bakaungo bambo tongo endona ka mesa tiki ni non tombulo na tamata lutu weekend na lin lutu ni kabitu ni lisu baka romai enda tuku no tiku ni kenda tiku weekend ni tuku-tuku mekenda wasia tiku bana bakantomo lebu yango endona ka mekenda na zakaba mekenda na kitaka tiku na bingono ke siko mekenda na masu tiku wasia tiku na turang na ital-tal bat ke mas tanabi ena buku ni kela na lebu nangono na tisu na kaya zakaba tiku masu tiku siapa kebe masu tiku masu ya uwa no masu tiku wada bikin tu lenu bale bisa na borosule na ngongo dua kena rua utingo retu no kolok sa utina dua na ono minute already keni sa tikungo andi sa tikungo na buku ni rona ko tikenda tiga na dua tal na wongo wada bikin tu me tiki sanu gumasu me tiki ni nondo to mula me tiki ni nondo to na lako batitiku to mot kero santu vitalo tu bitki baratasab dona moto sendo tu na slogan ne baka ko to kenorong job ke chisu ya dona ka kero sa tu emini balat ni sa abala titiku na niro mula niro bakasam ena kena wasi tu ni tukutuk oni sa vitoko da sa vitorilinga tagatiku na zaga binako da kita katiku au wasing tambinaka bikin brona nugu tokai lenu mobile andi bat kikino sana sule saran ngongo kibe kimra emini na vale
Binaka. Singatang binaka. Kim nina lini bubali. Singatap binak, singatap. Singatang binaka. Ernelang ko do mga takatungan na antitangan nila. Ya. Nyalang ko yata tuba balay na Mary. Nangunaw beritahu sintalita balatin niya tumewa na luto katolika. Ayo iya nakaya itu na lubi buli sudo. Usah mga tatungan na tarangan nila yang sarangan do nakatikin na dala ka na ID card na kabaya sa ganito. Tumakan na sangin do warta kan na sa gidore na tayo na manubira basi na bumulokokin. Betul na boleh tunggu. Ando tuan na iyo. Na ada hindi lang ko na boleh tunggu. Ikaw bang takatunadang ko yung ko na ada katacho. Katunadang ko talaga. Iti ko naman doon. Na Mary, siya may namatay niya. Ayaw, umaraman di ba nalip, masabsab. Au basui mukani bau telip. Ayaw susumay na lut katolika. Au buli na lut katolika. Utu ito na golden bread kesilike. Buli katolika. High school katolika. Adi din ang buti ko may ito na nabubalin na ko na ito katolika. Ito natin na ito na kailaman ni mukani ito na road. Kaya na tamang ito nasa nabi ko ito kawituti. Yung sindore dibi ko en mendo puno ka ni inonasan ni niluto ni kawit. Tutuntungan kawit tunan mga hindi betul sampai ausang mandangan itu rumah na paling lupa ya. Nung siya ngunlele makin may atau may nung sa tamang talib. Siya may pakawat yung may manubawat ikin na ngay mati mo ngay eluto ni kabit. Baya pampak nga nambak na niru yotin may kabortal na niru matumbal. Ang balatan ni makaupoy foste ke mo lilutin mo na luto ni kabit. Yung wala ko sara ato sara na mo na muli paptiskil na. Kila so na mo baka nga anda ko tutundaran pulmaka umili arte gitu may mili pamati. Ya sini alungun din na. Berarti niyo sisingin ni bulit at tukin nandun na kami mo na lumanlong. Yan, kanina bubalin ng kutan ni tulot ni Lutrin kami. Kaya nung kuya na nga ni tamang kwenda to na biyo. Aray ko mo piso may mulot kami. Salila ko ato saraw sali uli pagtiso. Ipagtiste kayo tal-tala ay siya. Was may wili may buka. Tuno ko biya como katunga ke Salomon gori como katunga mai mo utu chico. Iko nangeret chico na huliti ko dali na ka sulibendo sulibola biya. Ko ko bakangan niya ni nelong ko sinchip kedikin. Ngano nga sa kabor ken ko matawa law sa lustal may bitilib. Lustal may bali. Pero na nung tumtum. Kaya may ako talito na may redatal na ni setungan na lungguan alasan ni burudang ko. Ukilati ko sa wili ka. Sa huli ka libo na bola ni Ellen White. Siya nga nga ni kasati ko sa huli ka. Sa kasati ko siya nga ni lumanggo din na ito nga may tawag sa rin. Nuragati ko na biyasan.
Mira tamatake dera sini bakat mera puni ko sabi rasali babos take werna weka rabos sa bangku dara tugore beo rentusia wera tugona beo dabali lutu ke no ana lutu gori iko sini susumena lutu gori sange dora singa sange bukinga sange tugona bera nanu dingin nanu kula malang o iko nasin kemni nasin ko malang anu gula malang ke berkata morata na bulata mundo ya waya tondo nga kena kalundo usalin talmi ke no sangai tiungan dona sing usan tuga kabutungwa na masu na wil wala tam iyo sini boda kabutung bet ni utamatan tu wilu wala bukwom ento ngani balore dona bena kata wili ka ya sana ngunang ko na wala tam sa ko me anu ko best friend munda wili ka tu na bengaw ke ba sini wili ka tiko ka kamana ba kamana ke kamu tiko mana ba tiko mana wili ka dona mentona chapta se dona chapta dona singa bau church dona chapta dona singa me Genesis 1 chapter 1 me dona singa mo wili ka tiko ina ja next day me chapter 2 me wa tiko na ko wili ka tiko bala tongon ni bina kata mura ni kila ne bola tam mo wili ka mo mura ni kila na da betu ko ne bola tam eu sin vai bola tam ba no bola tam na New King James Version, New King James Study Bible. Ya babina ka ngana kaluni tuer newe kangu na platform go na nugo barong ta tumay tik mga kanala ko tugo mabsati ko sa matumikin sange ubaw gitti nga may bakali mo bakang kaya yakap nga bango gising kaya yakap na pondo bango Chuda kada ti usese no sasanga nga mandanga ya meltutuli mandanga mayban no ni ke ba sa ti kumeno ko na usana on takarona kaya na magtaligon ya na ngunanga adre ngandre mo murong di mas standard murong di mas tasyon ya na nungubina kata to na berong ta to na una uti na pakasala la ko tumay ni tugutu perto sa to may gusto na dornilo to na gas ni buli parto na kaya na pingarabi ya sabang kita sarto na may kinelong talaga ito nga na platform ko na bisit Amen. ya babali na ito nga wana kalu yan ano na bibuke kailan ni sala talaga ito na nga una mandore dali sir na matubal sana ka usang indo ka pati ko usang indo to na tibera usang to pipasta ka na link vera to na vera o pasta nga na gitu ko na link ni bago o to na to boleh manda mo barrong to manda mo di barrong ni rongo sa nali nila ko na kangkor ni siya makina di barrong sa manda na kay tulit Amen. utang mo mango Bau eu sange nakita o sange nakaba to mo senta ka to berto na katolika senta ka to nan to na kubal binong kunay ka to nung kumay wala katolika senta ka to berto nartundong iya morto na babuso sa bebeo ko sinimekan au to na reda do kere do ya lubi na kamantanga do download ta kana nom ni Zoom sa nanom ni labagor na kana app ngor ni barrong okina kaya kay isinto ko ni mo ni bisaw ito ko niti ko mo ni barrong so nangon na soberan to barrong may so nangon na siya so nangon na barrong so nangon na siya tuan rada nan ausa pasta ka to ni ngor mo ni rani barrong kina nanom ni bese kena nanom ni via barrong kina ngor ge nom ni tit and then nga ausa pasta ka ni bekem ni mo ni barrong yan ang unang ko mandanga ko siya nung konento siya matunga manakabia at domingo o sinibatan na uli sa batal ko menaho ni batal ko miki na so na program mika ay uli sa batal mika na kanakadap ka balang eu sing mandanga ni mo eu lustal minggo mo may sa kilatungan ng gutay mo lustal miki mo may semana ando na kalo Amen.
Kinala ni durme nunggu nana me durme me alra mai yo kwa ni katolika. Kinala ni pendure mai o se sara chukna. Yung ko kiro sabi sa o sala kaming ko na bubale weekend to na bubale ni sa mama su o ko sa ndambe ni mesar sara na ho. Yo ko katolik. O sa sara chukna na ho. Sama betul sara ko. Na da bang gor na hope channel gor. Yang ko na hope channel. O anong sara chukna me kinaya ko no mo timenarong bunawe o yo sinikela ni on tuka ni ya wana na platform ko. O ka barong chukna me laman bale. Ito no ba? Oy, ko no mo tinga me be na barong ka be na tal. Yo sa may sarahop tali yo milata halang hati ko na siya mama. Yo sarabayo gay o may sarahop. Yo nanggay siya matal nandua. Kinarwa ya buat ke kitulet lero talama tubal. Kanan dito ngonan ni siya masuk itu. Uy. Ito sarap kaya salo ko. Iya usahawa gitira juga usaha nung gagawin nga na masulakat ko na matubali o babi na kam na bimasulay ito lakat kumay au sa masulatir total tungan matubali daw sa salang ganan ng kasi sa yaw nga butike nugu mami kiraw chukum tangaru nalubeng gurusan ti bawati raw talaga sa ersa certificate na link au sulibirto na home books na iwalangan to sila mabiyawo taltalay siya au sulibirto mera awawili katu sara bawili katiku nakarasinto ka kaboyer na bising ang ko na masu yan ang udang ko sa masu tiko sa madala ta katubera sa bola sita katubera nan matiko tisu sa balik kanil sumay dasa nanggaron na tunan tanti mo balik da pinakatame iko pinakatame da ken da pinakatame nang tamato balik ket merawatan ng bula pasangan minta nang tamato balik maroira da mo sumasuk kasi matugwan na kaluna bising masanta tawala masanta tali ndendreman tali rawa man tawana kalu rongo teman-teman na buasa wilika masuk juga na bising ya nakarto sa kapatid ko na bising ako babin nakatakat ko na norantimbula o babin pinakasart nga bukali ken na nabiluta gitu ko na untuk na platform ko ni Bubale evangelism ko na kena wasit ko man tutuko yung mga alam na tutuko era tumaya siyempre runga da bagaw sa gamay runga da taranga bakan ko betan ni wasingin ni itu meu klamo baka mau wuli wala tambo tumba ka mai se mau wuli da tumena ka cenga Ayo na ngona kile la kutungo ngoya o bisiti la kutungo na kakile nga kolte kitu mena kingoya o bola kile tu kona nubi bola. Bosale o sendo na bola salak tanti kona karoni bola. Ena lebuni nung bola. Nung bola ti kumena nakanga usala ka nakanga bulit kumike au biwasita katal tu kuberna nunggu Irna nugun ni besar tungaku irna alen matombal. Many. Ako binibinak tunga kinawana kalulim. Yana nona bibaru taki. Yana nona sulit tukun ni kila ni kenda sulit tukun na alon din na. Nona alon din na wana kalu na marre kenda tiku. Na bukai kenda tiku. Kila tuku pernah nakandala ku turun tiku. Yung ko nakausin kila utamatasin kila namas kaya baka indo metu na may biyo namas o indo ka na nindo nito ko na mamasasebo nando lang tumi mong indo ko na may umas au sinikila umasuk tu baka labaya yung ko nakausin kila namas o sa mandangan nibuli na namas nakangasala ko manano ko baka sama yan nakausat ko na yan usala ko lang ito sa kaya sudah sih kamu taruh gitu ya endo itu kan aku masuk juga ya sih relatif
Praise Ya the Allah. Lord. Many. Amen. Many. Nakalo. Iso na ko rotondo kita lo tunog matobal me dola kam gosa dola kam tu me dola kana mas di bal na on nakalo. Yang betul sakila tu me do tu Naka. kita kan di nakalo ko na nendo tu program mo kita tu na bubal. Ili o dola kam tu na bitu nakalo. Dola ko me na tabuleng me wani buka aman. Kira dola kalo tu juga na bitu nakalo. Bitu na mataka bitu na kai bitu na mataka bitu na kai babu binu na tara kina wana arto na waka bumay wani buka may Many. mago kuno rare baka se sobir ke lebura kile yautiko lebura sid kile yautiko yo ya na puna sema tu ngone kene nan rai nan rani nukutai sema tal chungai wani buka yo babin pinaksar bukan mana platform ko ni raw ni may Sulabi murani po sana matagani po sakali mo na po pinuna. Nanguti kini Amen. bola tamu talit tagatu na sa amin doon ang raw 5 ikineono na bika kede ti gobyerno na idengo ng bula meraya nga nababin mo na kabitso. Many. Many. Kailangan meron doon pumasok may kimambalo malangi gawarorok tayo nga na kami kami nakalulebo nakalumbula nakalukukawa nakalunggangka so tere nakalunilabungka kami nakalung isalisubo animan mataka kami nakalung ni bulan lebih ya sana kaya kami nakalung kung yung bulit humiliw kung yung bulit humiliw kami nakalung kung yung bulit lumalang kinapurumurong ko nimbuli kami miterangan naman ni tamata ni kami mitawata kau di kami kana naman ni wasa ni kami nakalung di bekalo na tuwi ni betui na turangan ni beturang sa naman nintuntong nga nalawa kami na alif kanomeka na ipakatiwo kaya ipakatao toti kanyang bulat humiliw kanyang bulat tinday kanyang bulat ikabitaw mundo nakabalik na tumikiman naman kaluliw misandang ka na ni dam malaya mutmutin niya ba ni kawar-wara walo sa talano kami na wala na nakali nakabalik na yawa na kango matakang kuwa wag na nakatatigo na ni may bulan tapos sarap kami nakaluliw nakabalik na isang ng bulak ko ni Slit may wikimami ang tantua nakabalik na ilang matawal kaya rantang ito na di platform ko. Sinimula ko ng rambulan sa ito. Nabiya sa ibit, nabiya sa ibur-bura. Nabiya matuwali. Pero nabaling dito ng rambulan. Pero natawag ito ng damdam mati. Pero nangon lubanyal. Pero nayanda. Pero na rambulan. Pero na malmalong. Uwag na natatong ng rambulan. Kami nakalong. Ito kilano yung tamat to sila na nagumula ng dubukir na rambuwa dubukir na tamatar malmalo mo to hindi walibibo kaya mo libo karabira o wapin na kami ka ba mo sa kaya ko sala ka ba ito ni marungo kaya pala sala ka ba ito sala ka ba ito biya yung wapin na kami nakalulim wapin na nakatati ko na nung dilolong mali ilolong sab sino na kaya rin yung tukularaw mura kinanalulim ninom ilong kima ito na ng tamat bunga na nga una kima ito takam ito ilimo na kaya sino ba ka na mamuli sino na nga una kima ito talindin dito matang nakalulim pagmamno na kami nakalulim na matakan ni kuwa ni raw ni yung dami yung masubikim ni na nabutungo na
Ya malum uba belum dah kini belum dah keluar. Nanung mikim babi tiku nabi sing kere nanung ni sobar katu nanung ni kalau mata ya mikim nanung ni temata. Bila balik nanung ni besok tapi tinggal ni membulan dosa. Nah balik tunang cisu, nah balik nanung bulan na. Benar-benar aku tinggal dalam platform po Master Sebu, Master Nabi, turang atau batu tal-tala depan. Berkedera tayo manoa may natutulio. O nung nakatato ng rambulan nanto ni Bingkaray. Nabalik to na. Nabalik na nung ni Pimaruroy. Nabitang kumahiti ko. Nani mo yung pura na bigising akin. Doon di ba na kami tutukin na doon di tayo kami bitara ko to. Kami problem na kami nakaluliw. Waktu nakin kami nakaluliw matahan kuha. Pinabalik na nung nilolong. Pinabalik na nung nimarukiman kung matahan kuha. Nabising akin ni Bulia. Kami mizango tunazanya bulan-bulan ni sulit tumay. Nabi ka kederot, nabi ka ambular, tuwa ulit ikimay. Imam bab naman nakatatir ba kami nakaluliw matahan kuha. Nawalip turang. Musta na matahan kuha. Malu sa talip kami nakaluliw na langin-langin. Nasirira na rupubin ng tukay. Minum nito nga nakaluliw matahan kuha. Sama sa nga natin. Yari chisu nga naman soro. Kani memang doon bunga emet chisu. Amen. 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 Ani. Naka. Amen. Sing tampo na kakin. Sing tampo na. Tambo. Singa tambo binaka. Isa ang bulo binaka tala na luni matubale. Tumantau ngandre pamiu tornang ono binakanggo. Apa ni binaka na kalu na yawo binakanggo. Ana bibalo maleng katikitiko. Na biban ratitiko na bibaku kotekitiko. Rau mumitiko tali patiki kemuni ana yawo binakanggo. Mo pamadal te umanda. Na vango keni rayone. Au ngone ngani nakelo. Onindaku. Natikina makao nakelo. Satikina wuti ngombor itu. Au savol kambul taltingan na nondotu sana mai lomai viti na yan kungau na korokolamiti. Yau kemnina wekangu dona ngone au susu katumberi mai na lutu esele dona ngono balagu ya kilangana ngono ya lutu ngapa ya laku tungana bi murmuri na bakikeli ke na kila bagi pola tambu ya wasar lomani narunundulu ka walu nunggu tumbu-tumbu sa tabu kalau mai na lutungo yo kendaru se babi talia tungai na burubur. Lomani rua bakata setul na embak saut. Sangkai sotabi na kalungo. Dona ka yado bikero baga biwatin. Mani ngole sartua yau keru duitutu. Ngole sartua yau bi indelinovesi na puno wa ndo sustu mekina.
mani kelati una kalu na lumang sa tiku ngau masuk tiku taronga pa taronga loti una kalu sieva va batu kinang ona nungumbul dong bilira kinu sengone sa lo tale minggu mai dono kumatu ku vale laku du rumah telenga mena nunggu tumbu na kapata stamba di laku du rumah tu nunggu ya onge vataronga lona kalu nunggu tiku ngami kiau mani tale usara nunggu nalilai tarungi usara me ken vakadava dava satu tu nalomam iko ngandre pamo indo rejau tiku ko usando tongan rumu au tiku mene vola tambu pa kikeli tiku pa wil vola tambu mas amani tarungi usara kwa vakadava au siata pateki ko vatiki nduana itala iyo kwa itala ngasa leoni lutuju tukun sarvi kwa okay nakabit ngaya kinta tala sambasi kesarma yo tala pet Jackson tala pet bengkara bitungo mai bungali na sana lami na zone tumbe akan suba south zone 2 mani me tumbere usara kwa lo mani vidanga na ulutanga ke rusala ko na lo mataro na vikake dia undu wataronga lutu membala tana kalu batike na cisu au sakela to mena nusengon usasa labeta sarangan alinga usasa renta tiki usara na vi lo mataro membala tana papitaiso na rara menimbula na dava undu wataronga lutu lo mangu na dava rendu watambu itu kina na kanda muntamu sena ti na kawaya na lutu ni kawit ngoendo na lutu bikem dina turang na maram ngoendo na lutu undu sesia baksarangan nusengon usiangan kelana dava na buna bala tembekan na kiana sandu wakan rui sombuti kumena kiana talang noa viau nusengoni yu babi na binak dona platform go baka sama takali sunangon se tumbu lagi tumeki na may telena bes dona wal ni lutu eran tuli lutu cukina levida na leoni lutu siapa lutu makau kelani kimnina kelabinak ulunuai mendelena bes levida na lewen levida seranga mena community lebu ya Artule undua le ruat le tol timbanga na matu balera leoni lutu ni kavi untun tanda bitiku matin do musiti uti kunto bataronga lutu na dava erando bakai sultu miki ni lutu merando lago na singatam singa bakaruai wabi ni bina kapwana kalu ni mai sutaviau doni puna ulebu era punu tak siang ni rabos viau indonoi punu ulebu era do punu tak sei kwaina non rando siang ni ra biutasum na kalungo dona kali puna punu ulebu na non rabakai sul vamo mena nekitai kote sul wakatanga ralaku rada mi palut mai kia untuk lom taru takatu na lomang ukilani bakariju matutu na kalu ikilati kunindo na kinguyang au na red meyang kina na nona song lut me bakana kai waseti kunungku brada sabe ubabin binakino bona kalu na kabiniku nungku matu bubale sa kitu me doko watatal sa limutin na isul sa kun tektal tiku entua ne kaon ka usa
Apa kembutan ni saya tintin tal tingani. Ni rui tintin itu na embaki mo. Aku babin pinak. Bikem ni nasa kem ni na susu mena lutu. Oni seti ko ngana lom ni lutu. Doni bunu lebu ni ndo bunu tak. Kasi meram nanganyo ni bunu tak na num ni bakangus. Doni bunu lebu ni ndo bunu tak. Na num ni siang ni mandu ataka mo ni bondo ng basi. Se ni vai sulu se dabangan tumbal. Ndarti ko na isul ni lutu. Ningol ti ko balu. Wabin binakin no bikem ni. Wabin binakin no wana kal. Kubi bana num kenda nga. Satu siko na ngauna. Maviu wasi lima nga. Tigina keleleu. Tigina cinkatul. Cinkava bango na kena rong. Oi kemundo na masima kei burubur. Ia kebeka sa siabu may na masima na kena tuituina. Na baka tuituina tigital. Ena vap. Sangay sianga niang. Ena dua naka. Mimbiu nga kita utumba kami butu kisumbu. Kami butu kisumbu ko irna tamata. Tigina cinkava. Oi kemundo na rara makei burubur. Na korsa tar toka ena ulu ni benua sa sianga ni tambo na kirau. Na tikini pol tambungo. O babi ni binakatak na platform ko. Doon na kawi sa koltek itu may viaw. Koltak tu ngamen na kanggu. Tu tabuti wali buti na wata-watango. Tu tabuti wali bu mas tanab. O tamay maka jeritor. Kero leo niluto patati ko may Mount Campbell may batuang. Tinadal santu rimbati ko na talibon na kaya nasa ando koltek itu may na link. Doon na kawiyaw sa siyam at kuno ko, Ken, manulot ang binaka. Kito singgay pa utiyong ko, yun na kawin ko na ulutangan ni na valitam. Sama ni nagsarto mo sa siyam may. Namatay nga ni singaw siyam may kinaya. O kala ni na reda taltingaw Master Siyam. Master Siyam ni biya kabike. Bimatak. Au na sangamiu na Siyam matiko. Urong wata tiyo kina na bosa ni kalu. Emeni, na valeu. Nangumbo, yung naturangan na marami nung kumatubali. Kito luto wesele kede mai. Nung kumatubali ti ume bitu kangu koto sumay wana tamangu. Erto lirua sa rolenga. Lirua ro simbula ti kungo. Me bakangai wasiati ko o sista Andi na kena waka uti unai tukutuku au maro meu tabutan mo tukuna na platform ko arto na matubal sarto leo ni lutal chuna kena wasiti kuna wasini kalu o nukuna leo Emeni. Atumbir tingo anto ngole tigo nukuna kuchi nukuna tigo sandoli bakalo kangati nukuna leo tigo lutu wesele sawar gitu ngang sa tuno ko sa amber na papitation rumu di se le matana tai loman sa kana to ko sa papitation o jitu loman wabi ni binak na we link keve ndo la ko mai ko santu wasietiku ando tuna ni tu platform na vitadin waka itu na kawani tukangu sama imbulin na platform sandu wakasa room sum sa na link na itukutuku na VOC Emeni. tikini bola tambu lapa binabinakin na wana kalu balata kaya na Johnny tulitin kaon ni salo manir na kay buru-buru bakaw na kalu sa sulyakin na lubianin dombonga mereka kuni rusa
mentarawat ke dengan 60 tahun. Don embole untuk tukun tikubira. Nakalu sisu ko endo nala kumai. Siang pakan toni pakan antuk weekend. Siang pakan toni pakan antuk weekend. Amen, brother. Amen, tay. Amen. Aya wendu au do mateni pakata. Pakal dia. Pakal dia yau na nunggu tokan. Do hoste kiau. Lutu da batalho samba dile lutu kinus. Un sala da bampati wale ngango samba di. Wabin pinak. Numai tumberi, o mai reida, mai rongoda, o vak. Din tak. Laga nyalo tambu na nukumbula. Tumusi teu tiku. Na chisu samai reida ngo samai tingomong. Siang wakan doni wakan anda kuyau. Dan andonango. Amen. Praise the Lord. Wabin pinakakina. Wabin pinatal nga bikim do na pingarabi. Yana kabini kuna matakan kuwa. Kaya kain do na kami da tutur matua. Kina na batau tu tiningonong minta tur chisu nga minta turang minta bakam. Mal ni bosaya. Amen. May wasiyeti wale alak sa tos chikunanguna. Duti ko may wakarita kati wale alak na bikaso imam beltiaw at kina bikas sa kati kina lutam kina nukumbul kina nukumatu. Sabato kana kina liw. Naka. Amen. Nabalebu. Naka. Anang andre nak. Many. Kaya ni dalulu minduangan untuk mas. Nabalebu tay. Tamay kimami melo malang nakalu lebu nakalu nganga sekemni nakalu ni bikalu nutui ni bitui naturang ni biturang sekemni saka kunimbula nangono tau kilai nimbula sakati ko nangono endai aku ni nambula sakati ko katau mon sekemni saka narus ni saroni na bibia nimbuda na kalkal bula singa sekemni saka na mulimbota na ken ramalyo na bisul turanga kito imami tata saka ini pakayalo bikemni yang kabini singa bong lebu ni singa binakani tumanda andre me kimami tauda na ne mami pakapini pinakali bikem pakapini pinakatek sa bali turang na nomoni lolo masabu kibikiman na vale turang na yawo binakongo na vale turang na pata ni bingarabyongo na sa vale tamango na non rambula na kay kimami rasya masakati kumay kimami ndo pata sakati ko na yawo ngo mi kimami mas sakati ka na bikemon na sa vale turang na non rambula na bingarabi Masta sebu brada sabe na sa vale na non rambula na nomni talay tal lepani kaki no masta navi na sa vale turang na nomni alotam nomni be baku kuwa bitumberi nomni bosa sakati nomni baka ngatakir sakati turang na nomni tamata merinde onde bula sakati nilo mamuni kibeki mami kibe irno kiki mami ani baka tau to tini mau nong wabini pinatak vale turang na nabi kakeve ki mami sala ko rumah tu nangona ni kuwa Uni baka meado merau turang biki mami reda kina na nomni kukawa kina nomni lewa naksa vale turang na ni mami ndui mata bu vale antuntu nomni sada kada kaya tiko na kalu nasa vale turang na nomni beso tabi tiko
Nemuni siangan indau wakanan tu kui kimami anan tu ngau. Uni se tuki ngan matin katu muni lui kimami ana vingon ke. Uni suliet tu na ngau na nakalu. Grace period we kimami. Me kimami bewi sauta kana ne mami bula me bewi putun. Me kimami lesu be kemani. Itu ranga ke baka uni sa songota na katu. Ranga siangan indua be kimami ngona rawatan ang bula tamu. Itu ranga ke to pabi binakan. Tokani kimami se mau sakti pa na kabini ku. Anomni loloma, nomni se dolaba sakati ko turang. Na ngau na kiwe kimami. Beir na ke kimami. Era besuki. Era pakambutung ki tuturang. Rasiangan ni rei na kem ni raram. Rasiangan ni rei kem ni se sotai kem ni tiko na ngono entai. Era besuki sakatuena. Bulan lasa ke burbura. Turang ki mampabi ni binaka na kabini kuwa. Ibu ni se sulit tiko na ngau na wiki mami. Meki rawa turang meki mami ndion bulat tiko beira. Ena iba tau tu tinngono ngo turang. Merau ni ki mami. Apakah baka miki mami raw ni ki mami ava batali nga turang na ponu ako ni sa rutak menon raw ira baka bau ti keman ni alololo manakalo ki mami nandambe ti kongo siang nindua ki mami rani bun takabe kemani na ne mami to kena ne mami pala ni pula kito rani waktu sai matamuni itu tamata ibala ta itu lupu iwale matamuni kito waktu sana kalau ki mami tamata ibala ta Punga ngauna ki mami do pakai dhora na bikai siang ni wakana lo mamani. Sangu sui ki mami, sangu sung saka do klue na kabini kuwa. Ni alolo loma ni bosuti ki mami. Ni alolo loma na kalu ni vingon ki to ka seria katurangan na besu ki mami besu ki saka tukin. Ena kabini sing pinakan. Ni alolo loma na kalu oti ko epita na ya ua mi ki mami ado waya na sing ni mataka. Mim sa masula ka bike mani turang. Non rambula na ki mami. Karena may se mata sakat tiko turang na mata masu ang gobi kemani. Nabi ulu tanga lelewu ki mami na masulak sakat tiko turang. Karena ki mami. Me ki mami na koten kina na ituku na kalau. Ni baka rutak ng gel ni lonra. Turang merawa. Nira vingoma. Mera pakayal mulmulung tekir. Mera rawa nira lesu may bikemani. Ene baka tao tuwa tiningaw. Ni baka ki mami. Ena kabini kuwa. Bir ki mami tiku kira sakat na pipa sineti ni nomni alo tampo ina ni membula. Ki mami ngai maso wakata ki kiri. Sianga na vatani. Ya tangani libem ni lomani. Sisu karistona ni mami turanga na ni mami wakambula. Dina tuan-tuan. Ameni. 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 Nakau o pami na valeu. Rona leno bubale ro vise matiti kumai na mainandona koloko sa pole ngona rua rede ni ro sa tiku talanga ngo rona nongi tokan ron leno bubale rona ko tikenta tiku ai na rua na kolok me na tul sa tiku ngo meli mai kaka kapakatala kino masta siki reituku mai may sili kurbul may su adventis siam tagtunga mengo do pa ni benak ni erto siam tunga ngo biti kenta na bubali may Western Australia na bali uti tay na siam tiku may kapakatala kina na bubali may punch bowl na bali gorro na bali na kang abesi may tiku may siam tiku ngo ben batala kina ismeli uliviti siam tiku may tali na bali na sorro bagi bau itu nyumbur bese mati me ki mam lin bo wal tali kin bi kar sa siam tal tu mai na ngoni bina kongo na bali bi kem do na bu bali do siam ti mi ngori mai sekaka kaba katala kin bi namarama me nambo turanga tai
keni bina wale buna tukutuku ni bimbole ni biose atala keni be ai na platform bina kongo na nondo dibu wale kenda sa bina numiti ko na masu kenda sa bina numiti ko na masu ken dona ka me to songi kenda tiko la dona kena vanja wawalang irando tulu bango irna irna kena tau ni kebakara era wini taka dona iwalu irna mata betel sendora mata sotia sendora mata lala irna tombali irra tombali mera walu mera rabu mera na toso ni liu mera valutir tu na meda mera valutir tu na meda mera rawa ni rawateni na ngele na una mera butu kutikani mera na toso tingani liu sarna tuntibira no retreat sangni toso imuri toso toso ena toso tu no surrender yebe kinda to keba katoro bina kata me tona nganga tiko na toso toso go we kintora linu bubali and mataka bina niko we have to get down on our knees we have to kneel me tona tekin durtiko tona masuta kakere na velu tek nyalta kina non de la kola ala tini na ngone sana ndola kinango na vela ko sana ndola na boda na ndola talaban lutu bambuta sana varu tek bina tuna bulongo sa varu tek tiko na ngone lockdown go da sa sema vio kani bina tu wat kena ngon turang o Jesu Kristo ni sember sulia na ngone biro na nunggu na linu bubal tu sa varu tal tiko na yawo katara ndona sero ngendreba maulangata weekend katu bangona kena wabalai never fail me ate never fail me keba kalanga kan sergo gai langa tal tunga me kew ena mataka ni singa tabi nani ko boleh ngona ruwa boleh tunga ko wonga 5 minute mi rona koloko ronga kena tol rosana bisa matani kina ro meli wate ke mas siki na sem tu menandur lotu il soni akira tol kina ba ana sem tu mo jiri wat kiro tono no lawlo ana sem kiro jiri mai korni betta mai maka main ya bana ruwa kiro tol kina ba mana ba kina 5 me tini tal tu kina na nonda mas en vitur tu kina tali mai bilbanu 5 ngana kolok da sana sem talain ve mastana ve na buku ni sabut school sana lesson ver nangas yani tutu wambot ni kono maru takti ya serenga onda me langati never fail yete nakalongo semberbando ni fail me lek na lingan semberbando kawiti gitu ena numiti never fail Never fail me yet. Never Fail me yet. There's one thing I know that wherever I may go, Jesus' love has never failed me yet. Sengatu nilang non lolom na kalu semberbantu ni lebi iko semberi lebi au wambau tani kandana pa kalu ngatai wat keti pargaga ni sira tama sumanda na ni mai kalu ndo loloma na tamuninga na tau muntu na kalu lebu na kalu ganga na kalu ko ni buli loma lang ke urura kene vika kede sini tu kene turang ke mami ba ni na bali na leo ni bu bali na kongo kem sa za tal mingo endo tal na mataka tal mataka bo ko ni biba kalu ngata ken ke biki ma na bali tamag na
kau na bale turang na nom ni bivakan radi tal mai ber na lindu bale pero ni keme me yanran rabi tiko kame keme mi vaka tau tiko vaka tawari tiko ni me bula ene bingo na kasa na bale utamago na bi masu andundua sa zambe sak ten bikim kera ken tamago men duangan ken katum ni bivaka lunga tek sar me bikim ni shebe kimami ndambi tiko kem tekin tur tiko ena ngonu bina kongo koni kila memna kana du dol kem du dol atati erna sei kimami randabu tikina na weke kimami ra lubi kimami era tati kimami na ngani kimami era ndabe be tulumun rum lomuni bali turangan ngonu bina kongo sa masula kana rombula ndundua erna du weke kimami na du bunu du ndabu tikina kera tamango na nomni beba kalunga tekene na nomni bedingu bikino ro dumbula sobira na lelu bubale ngona ndendera la guduru mutiko bakai labo kakana ie turang kemni na kalon dobi baru taki kemni na kalon dobi sotami kemni na kalon wana sengni bando turang ni na sengni lebi kimami kana singni bit keme bando ena roni lenga werna lubeni erna luben leyon ie turang ira num tamata era sengra bagando erna lenga na pale utama ko norto bula erna siamo tumungo mi balang ron bi tini mi pansbo mai Western Australia mai America na sabali bra norto di impolando na bale na yalo koni sandu sule tu berton tonto dilinga merton du wasea na yaurto to kena na lolom sab baby kemni orto sabakila yang sa kini berto merton wasea tal kin birna len bu balerna siamo tu mesas bagara mana lom ni bono ke biti me bono le butura me senganga me lambasa turang chong nan ko ko ni laba bina ke nem tu ngada nem tu ranu mena bakal ngata turang ni bo sotum du mol molum turang nanu mena lutu biti nanu mirna tala tala erana biu seiti ko nanu nisi na platform endundua na didi tiko na daga tu na kambu kamburak na bi yalan dundua ko reiza ko mani rongoda i turang baka volatan gele loman baka loma lenga te kwa mena dingi te community ko na utu ngono o sotum du mol molum turanga ingene num kimem sak tu mata ni tu nge mas turang sen tal dona yado musuta adam nindondo nga chisu karesto sadun dina menumi bakmbula dina ndondo nga emeni Emeni. Valeu singa tambina ka ko meli wate ke masta sike reituku sa ruti ngona koloko singa tambina ka meli au sana hendo basara ni go ko meli wate ke masta sike ronge liu takati ko ini nonto yawa katara wamna ka talba liu ke mrau nanom rosa semrati mai singa tambina ka ke mrau emeni singa tambina ka meli Singa tambure masta singa tambina emeni singa tambina okay. Okay, tu saliu taga ning ko ibuno liu nimber ni emeni sandon. Okay. Marau me sulubi kitu nangau na babi tamani me kitu rani tiki ko ni bingara tungo kerong dan cukup babi wati nunggo na korombobo na sano maduata kerong marau babi ni bina kan rani sulubi kerong nangau nunggo rani kerong nanumi talanga merau wai bota na buku ni bingara binda dua bata tuki na awa de derengo mas tabo so tunggu sa wai bota tagerau talcungan na nunggu ngone rau cunggo risu rau cukup bagabuli emeni sanggir tak cukup birau nambongi kina nunggu dorbo pertuju kita nunggu mai suba kitu sandu apa tadi wabi tamani kitu sabi ingrit di kono mata kelele ni puan ni ruana kalau kitu sana tiga buti kita amen korna dananya nunggu dorbo na nunggu ngase ulu matua openi beni salato ke ore de chuna dana kiri ben maliti kona dan cungorna karoni nunggu ngone lewa
o Rachel Salato na dana siya mataliti nga kabukata nga kinain duo sili ka Salato to nang dampi patati ko na matakalilay dadani ko ni kito ng duo patati Amen. o vitamani kito na Praise the Lord. duo patati Amen. matakani ko taumanda ni berang ani duo na tikina mi wasya bakalikaleka ni berni kito nang kay mas tiko ubiya baka binakatagati ko na bata-bata ni Bengarab yung taumanda ya iyo au ngandre mo baka binakataka na kalu ni raw ni baka bola kataka may na Bengarab yung ko na lom sarangan ni nungkukor ayaw au lotun duan tingay na lom ni korole yung ko na korong bobo kay so samba u siko bisyang kangkama yung na koro tiwa sa relom ni Banua ayaw nga kina na kerto na nunggu leo ni matabual kitu leo ni lotu ni kabit ni lesu susu na lotu isile baka binabina kanira ni sulia na kalu na yaw na nakalungan tago meron kitu bay buto bote na na lotu sabsaba me ado ti kumay na yamba kingo na nitundo masula ti kumay papita man ni meron ni baka bola kataki may na pingarabing ko na lo masarangan ni mito kor ito baka binabinakan ni Raul ni ado ti ko na lewa na kalu me ado na be kasaya do tu na non to burbur siya na maten tu en dalwena rani da kay so na matanggali bingara me baka sarangang me ado ti ko mengo be kimuni na be kango baka rong ti ko na matakada da na singa ni kuwa no na singa turang dakila binaka na luto sile ti ko na kenang kasi sa may dengutu nang gasinggo niluto sile au sabing karabi sartunga na buku ni kena didi bakti ko na sunggo na nalom ni por ako ay au sanda umberti ko may kina na buku ni sor na bimata kalaylay na ngauna ni non tundo bing karabi ti ko may na 5 kinaono na nugu bing karabi ti ko na bimata ka kirsar me ado batal tinga may na mataka talaga ni kuan ni nauti na nonto bing karabi na bata-batang ko na kena takat na masu na bana kaloko sanda uti ko talaga na doon na vale saba raw taki kapaya nga taki ko kina na nonto sound system na leo ni loto siyang ganga baka nga taki ko na lomo ni nung kaya na nung baka binaka lebo ti ko na kalo Amen. baka binaka na bata-bata ni bing karabi ko ni kena baka raw taki meron ni taray non rambulo talaga so na kang kaki mamindo patati kana bimbong ikilisar kimamisindaw dalat satu nangangandre mer murici su talaga na non na batinu diwai na baka binabina kalib ena bugun di bengkara Amen. Praise the Lord. Amen. Binabina katakati ko na gas ni puli na budong rewa binabina kataki tala lepani bengkara bitu kan din devi kito alam basa kito daw suray kati ko ng gas ni puli na budong goryo rewa au mambaw tao maraw tak siyang nin daw maraw tak pa ni udalata indo na program na nunto kata-kata yo au binabina kati ko kinabuan na kloko binabina kati ko masta Cebu ke kim do na bingarabi ni rawa ni bango na kini rawa binabina kina na ausano itakataltungan na rim masulaki be kito ko bitaman na nito nga ngade men napakan dewa kita lang na itutunggo ena loman dito na abi kay so baliti kito ko bitamani pero dami ko pa bioti nimberni raw semata yani na mas na matakainday kito biya wasya nga indo na tikina kan daw nito tikina kulat to baka matabubal kasi ni kinimbal-mbal merasing ni kulat talaga na biting ni poltam taliso daw o polatungan na nunggu tikini poltamu na nunggu poltam ya na chermaya wasi tin kabitu na tikina 5 kauta sombra kahit wango ubiya wili ka wala nga bikenda sa kabang ngo kutsoba
ena dhana tamata sa varravi kina tamata. Kasangole vanalinga ni tamata. Kasala ko tani mai vicho vanaloman. Nina vakana luveni ali ni vikau pokoya. Ena senga telenga ni kune na binaka ni saya domai. Ena tigo nga ena vanuan rawising mai vikau. Ena vanua masima sa senga ni tawa. Ina vitu sa kalunga tanata mata sa varra vivichova kasanui takichova nga. Nina vakana kau sa tei enambati nuai. Ia sa vakate tewa na wakana kinambati ni udiwai. Ena senga nikila ni saya domai na kata-kata. An rauna talanga enan rokan tu. Ia ena ambaki ni indau singa. Ena senga ni nui ngawa kina. Ena senga talanga ni mundu ni buah-buai. Ina diwa sa kanda ubi vaka isini ndua na yalo ni temata. Kasan ren ni binaka. Ko dei mekila rawa. Ini ko yau ko coba. Kau sandi keba na loma ni temata. Kau sabaka tobole na kena ibi. Me usulia kina temata yandua me vakana nona ivala-vala. Me vakana buah ni nona taka-taka. Amen. Weekend na matapu balenda sema watatiko na matakandenda yau marau takatiko na tikinango na kena wasi talitunga na loma ni bida na singa saut na wasi tiko na gas ni bule na budum rewa na tikina tini na tikina diwa katu bango endau bi baka isini ndondo na loma ni taman dona kana nunggu baka sama takatiko na tikinango weekend na biokani na bida na singa daguti kina na tikinango kai tu na andor na kena idengura sanre sarangani binak nimbal sa sandondonu menda taronga tiko na nondam bulan na bisinga kelsar au vataronga tiko na lomangu kena longu nunggu baka sama takatiko na iti na noa andona kana nunggu baka sama takatiko ni kai tiko na ibolatam renre sarangani binak na yalonta nimbal endangan reva indua na wasiti ko na pipita na singa saut mo titu ndi bango na kalau sandi kebo titu na loman kai talanga na tuyo tevita na sami rosnga bul kaba usang kay pasam takat ni kai tu ko ya o de na dambe da kina ulu ni banu icho ngai kai tu bango o iranga sa linga sabsaba ayalo sabsaba nimbal sandun tu numentang garau na nelon ini lapa. Tai sindu kilatal nonam bula itu. Nakalundun dua kilana nonam bula nonam. Kami sombu nonam tu dak. Sangan revi. Nambula sorbaki varravitaki vakat tambakin dua. Buah nakal. Ina yadu main na lenga, ina yadu main na nuing kawangawa, ina yadu main na dausi. Na tamata varravitu buah nakalu. Sevicho. Ena senga bangan dua. Di nuing kawangawa. Se yadu buah sonaka. Ni yadu main nandendre. Ena marau takatu mbalet sabari takatu nakalu. Ina tubat kiken. Awan ay sulo yung dandarati. Bola ka nakalu ninda pakararabi. Kanda nuita gitu ay nailap. Kaya nga natikinaw biyawa. Ayabu takakina na nito ngauna ni masu-masu bakapito mani na matakainday ber ni itu wada tambo masu tipo. Wasit nga pakalek-lek so na betikine so kausano ita kanina bukiken na matakasaka ni kuwa. Kumbau tani itu sana lanti sarme na tamboriti ko na nito mas wama tabubale na liuti ko na nito na rausa nang kay sema mai na lumengu ngone lewa mai tadirua rautingori tadirua dua buliti ko na korni bulni be barauta kini buli buni wai mai tama bua kaki na dua tiko talanga na FIT sama bu. Sana itu sana landia pasarani na nito ngau ni mas-masu na matakan kuwa. Amen. Amen.
Amen. Kini coba nani mami kaluna tamai kimami palamalani. Natamai Yesu Kristo nani mami turanga tani mami pampula. Nabale turanga nunggu kaluna ya wo binakaungo. Ibi bana numi kina turanga Yesu kina ni mami mbula. Ro kina turanga nunggu kaluna kina mami tikin duru. Tara ke baya lo beke muni turanga Yesu. Namuni sibina. Nabale turanga nunggu kaluna ni mami mbula na leni lotu na banondu turanga nunggu kaluna ke mami tiku kina. So biki mami turanga nunggu klo stava tuna bindende so atangi na rarawa turanga sama suki na biki muni nunggu klo na mataka na muni singa binani kuwa ni na rebe ira ni maroro ira ni liuta kira ni bandita kira turanga nunggu klo na muni bosa na muni singa binani kuwa turanga chisu sinula nunggu klo ni binaka taka platform mongo nunggu klo na kena bande otaki kina na kena muni tuku binaka turanga Yesu dobira na vanua ndu turanga nungu klo no muni tamata na kena bande otaki tiki na kena muni tuku bina turanga Yesu samas ni na bebuke ni beliu taki ni bebande taki ni baklonga taki turanga Yesu na rambula na vanua ndu ndere tiko kina nungu klo singul dapat turanga nungu klo bir na ndau ni bengkarabe nandra yalondina turanga Yesu na rawa turanga mina bate ko sene ke muni tuku bina turanga Yesu masuk ni koni na bebu ketik iliu tati non rambula ni bandita kira tiko turanga nunggu klo ina yote nonggo singula batalangan nunggu kalo na non rambula turanga Yesu rasta batunan rende na kuni tau bimate kaka ya do tiko turanga Yesu na nema banua turanga nunggu klo sama so ni koni na bebu ke na banua ndundu turanga nunggu klo randa batiko kina turanga nunggu klo sana no mihir tiko na mataka binani kuwa marro non rambula ni liu takira ni bukeira ni bamamanta tak turanga Yesu na tabi mati mena ro turanga merna mbula tamane tabi ni kuni sabi baro taki ndonga kina ni kalo na balebu na yawo bina kaungo na balebu turanga Yesu ni mamimbula saati kinduru bike muni katara ke bayalo nunggu klo na kenangan revi na muni alo tambu mena tiko ndundu sara kina ni mamimbula wandita katuranga Yesu ni mamimbula ni torbole ke bike muni na rautu rami ke na bita take ke muni na singbina ko nelis maikin na balebu na yawo bina tongo na balebu ni koni sarama na ni mamasu ni man Bebuke mastala ni weke mni turanga na matakalele vina kanukua na kwa lebu turanga na matakalele vina kanukua ni koni akan batike mamtala mamike mndana kangara kemni turanga na numanga ni turanga weke mni na bata ni vingara bongo na kena kari wakiti turanga na kemni tutukunaka sana numani weke mni turanga na non rombula kwa era kaita tikina karena mni kamata turanga na kena wasei na kemni tutukunaka turanga berna tamata pakatranga kena turanga Biki mam turanga na leon lo turanga san mani biki mni turanga na non rombola ya bunta kira turanga na mni kabal tai turanga mni revindo ndongo kemni anum turanga biki mni turanga na non rombola ro barrong kari kemni turanga di bebuki non rombola di dalapa na matanya londa turanga mena rauni tinggal turanga anum ni wasa dara rauni bisa turanga na pagtau titinang nonongo turanga karles na nonga bikimni anum turanga ni turanga bikimni na mati al chungo biti kari kimni turanga ni bibu kikina sendo turanga na wali ni matengo turanga kimni dondo turanga kimni na wali ni lenga kari kimni turanga ni bibuke i tango bagi mami turang mana matongo apa kata kina turang berna bingkara bikin arna bunuai karena bisa arna turang ana nama terangan turang bikin mina non rombol turang ni tango makiar turang
na vale uturanga no muni loma na muni barata na vale uturanga no muni Mai ki mami mai lo malani. Me varuro taki saka na muni. Ki mami pibu ki masu tiko tura. Ena mataka ni no muni singan dita. Umanda ki mami labeti ki muni wadere dari ki muni. Ki mami ndua wata ke ira. Yang ilo si alo sab-saba. Makambula va ke nangasi rosa ngabul ko va. Raba buli tutu na numni tiku. Tokai karko mai lo malan. Ni rakai tipo endu donu. Coba na kalau. Ena matak sakan denda itu orang. Itu marau, vitamani. Erani kitu tiki ni bengara bengko. Ena matak denda. Itu nganrewa turang. Itarai na nema mimbura. Andau ni bengara bi. Ni kaya itu na nema mikalo bikimat. Sama tua na wer. Salai na bata. Ena matak dendai. Mamin dua wata tiko pa. Bewe kan mata bukan. Duin na panua ke mami andra tiuki. Duin na panua ke mami parro tiuki. Sapa boleh kata ke mami turang. Lum ni na lupa. Simati ke mami tiuki. Na mona liba ngo turang. Ina balebu turang na num ni be kawita. Ina balebu na num ni. Baka lomo leng kata ke mami tiuki turang. Na kena baru tak ke bago titu na mbula turang. Imber na num ni rere mai. Ke mami tambora tiuki na ni mami mbula ena. Takani kuwa. Ikito na may semata tiko na masu semanggo na perlu. Sa masulak ni itumpul. Piki muni itu na kau tayani na boni awas ati ko turang. Sa nui takati nomni bitu kon nomni bitu arap. Siya talaga ni mula tapan non rambura nomni timata rasa. Sema otian. Na pata ko na kabi mi atau beti ko may na yawang ko turang. Kau sa masulak talaga non rambura. Kina non rawang. Kakima mi vambau na kanlo ni sa siyang sar. Ni nakawal na ni mamiwang na bukumbi. Na mataka hindi turang. Mimisatang rabi kemuni na pata ni bengara rabi. Kasarong ati ko na klo. Sa masulakira ti ko na numunin daw ni bengara. Kas ni buli may nang budong-budong rewa. Kas ni buli bengara rabi ti ko na kena. Doko nakiti ko na wani bosa kena mona libu kerto na bengara rabi ti ko na klo. Hado ti ko na numni lewa na nung tumbulan. Sinula daw no ng bulan na tal lepan. Kerto na kena bona. Sa masulakati ko bikemuni. Rani daga hado ti ko na klo na yalo tampo. Pata nggo na panuan duin so bengara. Kata tarani kina ng biyaw libu di bengara. Turang na tamay kumami. Siya nga ningula daw na matakan ito. Tamboran na non rambula. Ay tal. Ir na numunin daw ni bengarabi. Na bengarabi tip. Yan ang loman ni singa tambo to doko. Imam na tip. Sa masulakan na dalinga pa kaya andua. Kinayalo pa kaya andua. Na pakarong. Peke muni. Numuni singa tambo. Sa ano itagaturang. Ni na pakarong roy tip. Na pipa kalungat at kinapipa tingu. Ir na numuni teman. Ar na pakarong. En na numuni wasa. Singa tambo pinak. Kimam sa pawahan. Siya nga ni kimami ngula dapat na bengarabi. Na taon daw ko ni panua. Biti. Tapi say buru-buru so turang. Sa masula katal tunga. Kau tu na kemuni tutu. Rani baga tutolo takala numuni le sumay na kalu. Sa masula katuna non rambut. Ren na laku tu rumah. Sa masula kabi kemuni. Ena matakan. Turang na matakan din dahil. Kimami siya nga talangan. Ngula dapat. Masula ka. Ni mami matan tuwa biti. Kena pili.
turang na prime minister kirna no na matin tu sama sula ka vikem ni turang sindu na kayado nandel ni buru-burungo yado bakatala kayado tuwe dela ni nom ni lewat ni sebatu lewati ko ngaina ni mamimbu ena ilako lako ngo sama sula ka na matin tu biti kena venga rag me adun dondo makina nom mamisenga ni ngule daba na materere baki atarai buru-buru tu sa tarai ki mami sa dobo mai na ni mami mata ni katu mana kalo mami sama sula kasaka mataka indai na num ni serau muni pakai to katu ngana ni be marroi ni pakai dor be mulai ni turang na mataka ni kuwa itu sama sula ka be muni bengkara bengol ki mami na masu sema tiongo turang ki mami sabong bau tasaka puni loi ki mami sengan kawan ni mami taka-taka turang na mataka ni kuwa masuk laga tal tungana pipal ni bulan tuindu so pal ni pipesu pal ni lilia pal ni piparuta kitale so na kalu sanu itanga na kalu ni kunina bebuki piparuta kitila non rambula ena matakalita meki mami sotaba batati anu ni pipata so biki mami turanga pipan tuindu so lenga tuna kakana lenga tuna vale sulu merandar maka na mataka indai turang sanu itaka numuni bibadu numuni singata munina sotavir na matta ni non rakatu beturang siapa nu da berna tiuki sanu itaka na kalu ni sama sulaka tiko no 6 bulan numuni temata ena semata yani masu ngo sanu itaka ni na bebuke bebaro bunga na kaki mami via krena kalu bunga na kaki mami via tukun Devi ke mami nomuni kosa ni ala ni tamata muni ndo kosa ta kau tidak ndo imber ni ke mami ken Afrika ke mami ngana na ba lebu ni sarunga tan ni to pasu na matakan kuwa to kai karo ko bisa ketunga na tamuni ni da buti ka krena masunggo ni cisu ni mami soro kan ni mami ibakambula emeni Amen. Nakamas tahu sa sulis artiko pipa na mata bubale sa simatiki total tuyan. Navalevu na bubale na salato na visi mati migori mai sabu mai senganga watala kini bikim do na ngoni do siamati uringo suba kali bona babi ni nak do wala ngana ser ni baro tu mai masta sik kere me kenda na langa watu ngana serongo na kena tal bind us together ruatul bind us together bind us together with cords that cannot be broken. Bind us together, Lord. Bind us together, Lord. Bind us together with love. Mas sige, singa tambo binaka. Singa tambo binaka, singa tambo binaka. Waka binati ko na mataka ni singa tambo binaka ni kwa. Rauni nungu taliti ko na maning, nungu mata kubale. Nung natumana tiko na nung tato mas na mataka ni singa tambo binaka ni kwa. Kau binata kabali una biba karumata tagi ni kalu kena nona biba karumata tagi tondo na kalu raunia do mena bango tiko na keneri rai kena nona bula wa kendundo na mata wa lenda sema tiko ena nona nona masu na sina tambo bina kali kau na bina kata meu na bibili kawale ngai sona tiko na bola tambo kau ba kambauta ni ya butagi kine sona ya bulele ena nonda isia maro kenda na tamata buana nonda kalu ka kenda senga ni da sini kila minda babi de bina kata baka da na bi kata le samai da kawana kalu bina kan go ken no tundu imbola baka nindo
Usatiku kina na mataga binani kuwa wakan rekedi tiba ni bikin na toka ni sasa maroti umena ngono bina kongo. Na bina kata wale ngami na kauti kenda. Kina lakwa ni na Washington. Lakwa ni na Washington. Tiko kina na nona mitala ni nona sakali Moses. Mena li revir mai na Israel ena nona bitala kina kalu kendangi bare di tiko na bitala no arongi bakada Moses seperti kena kalu sangitarong tiko Moses wana kalu turang ke bakam na lakmo kibir na Israel yarna tarong kem ni mewdina dam nada ba una bakarita kabir nada ba una kaya veira membali tiken ngi tukun tiko ngona tikene ka ba ngi bosa na kalu Moses tinggi tuko na kalu na bosa mo sambula koyau wakaya asaka kona bosa wakaongo be ira na Israel o koya sayadama sambula koyau satalaya wikim I am who I am. Ni da basa huntaga na ya rasuliang wana kalu be Moses tuko na ngona kalu be Moses laku tuko na be Israel oyao sawa ya bema oyao ombula wakati kiuma oyao nga utalaya iko ni muli kautira tani mengo na no tamata ni da bare de tiko na non ritala no na Israel na non rabisu ki tuma Egypta ni da baka wili ka pamalo ni tala no na kalu nga babu ni me kau na el fero na kalu nga ya bakabuna me baka rita kana no na kau be fero ki ir na ka Egypta ka kau tira tani mekin na no tamata ena non rilako o koya nga bakata ki ko esulia na kakana na wai waru taga na ngoni sala merata ko soko na wasintanda walu tu kana kakana merakana kina kakana nimbula kakana bayalo kutugun na mateni korni na wasitini tigini kana tigini ruwa na wai nimbula ndabi meramun kina na Israel ena non rilako kediti esianga nindua na kaya raka ba Israel kala merada kaba merala nakalo wasabi bakaru tangitunga ena non rambula kau koya nakalo ko tuguna chingoni I am who I am ninda reita na choni na wasewar ndo ni tugu bimbing tuguna tiguna kalo ena tugu mo membale chikenda na tamata nda politiko ne utitino ni fua birotona na politiko na chishu sino tutongono mena apostol already tukina na tugu wana choni na wasewar na bemeli ka na wikenda na mataga bina kanikuwa na choni na wasewalo na tikine ruwa samagulu kawa choni na wasewalo tikine ruwa samagulu kawa pango chuna kene rorom okoya ungo kawa kaya kina be kemundo ndona mate na no mundo ibala bala kaya kando sa sengi bakandinata ni sayao ndona mate na no mundo ibala. If you don't believe I am nayabango I am ninda do wana no mani tugu ngo sarota katali na ipiriu chin karu na wasitin karu tiginero itu bunu chu weekend no kala na karu baka tigibuna no ndela ena baka tigibuna ena tinia I am who I am na no na sauma kimai na lo ne do na tamata mai bonua anduka sena bonua zarundela daru baka toka itigu mekin do na tamata me bisa mai na bisa wela ka na tamata gore ka na seni la ka do na tamata na no ko ba tamata kau na mekatekin na kabina ni ko ni para ide tigu no ni tugu sarau tamen dambata ningele ni na mata ni kalo da seni la wate do na no dambula ebu wale sartunga na no na lo ka na tigu kina wala kalo na mata kabina ni ko ni ron be ba ro tegi be do na mata kabina kongo tomane tigo na nonda ni masu tigo kina sona kakana bakaya tagi bakalo mangai ena mbole tigo kina na nonda mbola na lo ni kalo na nonda lako anda sini bakambula ye na ndona ka enda sakita kanda ka na nonda ko enda bakambula sarwala
ena kai na kawa na kalo ena bunda wa bini buna ti kino bona kalo na mata na ni kwa ka u sianga wa kandua ni na waka dawa mi una tukuna tiko kami una labete tiko na kalo usa rita usa sotang wana ngula ena mingo una tarunga kina na tiki ngoni bina kongo mi usa na tomale tiko na masuma na mata kali sina tambu bina kani kwa alum ninda minda mela kere tonga mena lolo na lunda minda na masu na ni mami kalo mai lo malai o ikemuni na kalo kunimbula baka ikemuni na ni mami kalo o ikemuni na kalo tahun dua ngai senani dua ndraule roka kemuni turanga au nimbula na ngaune tau kilai oni na simbole tigo turanga kana sianga talenga ni baka yala na nimbula saru itali kina kibiki mani na mataka na ni kuwa na ni mami kalo meke mami raisa kina kibiki muni huwa indua na kalo embula etau mundu na nona ke mami ababi bina kina ena uwa bina kongo turanga ke mami tekinduru ke mami baka zuba ena matamuni na ni mami kalo ni ke mami reida na ni mami mbula ke mami sulu ngelewa ke mami tamata ibala bala da ke mami yawa mai be ke muni turanga ena ni mami to na ni mami mbula ni mami bosa ni bala ke mami baka dor na bingauna iya ke mami baka binaka ni tuna no muni loloma katawa yala ni tuturanga kina ni mami mbula baka ndundua kina ni mami mata ke mami babini binaka kina na mataga binani kwa ni mami raw ni ko ni baka tarai ndona ngauna tali me baka ongo me ke mami mai zuba ka ke mami mai baka langilangia ke mami mai tukuna na bika tutoka na bika de dere langilangi ni satakawa kina ni mami isa na ni mami kalo na mataga binaka kwa ke mami raida lesuna ni mami mbula mai na banua na imbenu beka ke mami atuma kina turang ni tumi ki ke mami mai me ata pati ko mai nangauna ke mami sama ready ke muni kina wotura ke mami tubanga ame ke mami baka muli kami ke mami baka langi na ga muni tura ena buku ni be ka tutoka be ka tale ni salaka ena buku ni mami mbula bala ke mami babi ni nakasaka kina ki be ke muni na kana na mata na ni wotura na balebu na mbula na balebu na kalungata na balebu na biba kalungata taki nimbula oni sandi wota kibiki mani bakandindua turanga ni kema mi reida leshu na mbula na ngauna ndendre kema mi lagu turu mutiku kino lebu na matabu bale era sota butuna ndendre lebu na matabu bale era sota butuna rao ni kema mi baka binaka ni tiko na ngauna turanga tiko ndo na kalo na nui ni mami mbula na bengauna mena ndo baka ni kimani baka sulumi kimani bangu no bikimani turanga ni tu na mbula na buru-burungo ena ndo na ngauna kema mikela turanga ni sa ruindrendre ni kema minambula taundua keba ka kunyali na balebu na ni mami kalo na balebu na bika totoka bika de vere oni sameda kama ena bukuikima turanga ena mataga bina ni kuwa sa masulaka sa tigina kibi kemuni na non rendu imbula baka ndu atura na nomuni tamata irna nomuni lumuti ena abei bata ni bengarabi turanga era bengarabi kena mera botatu na nomuni tukutuku kibera na sipi era sesetu era yalito na teleni turanga babini bina tagi kina turanga na ngagani masu sa thambuti ko na bukundu to na ndani bengarabi ena bukuni platform go turanga ni bata ni bola mata ni page tolo do tigo turanga bo kampo ragi tigo kena ni tugu turanga mai bi kemuni ena bukundu to na nomuni tamata turanga ni bakana tagi kina sama sulaga tigo turanga ni kango ena sarabu to burbura kerkeri turanga wirna lube muni rakar mada tu mera reidi kemuni mera sotabi kemuni ni sotabi turanga eni bata bina kango sama sulak sa kina na nomni bi bakalo ngata taki monina lumutir na nomni ya daw ni bengara turanga ne
ena iwa na bata bina kongo mena botai na biba kalonga tataki kibira na lube monitoranga oni na kadibira talitunga ena utuiti no bina kongo beira na itala beira toranga na doni benga rabi beira era saloma solitu mera tukuna na da monitoranga makilai burubur ena bonongo viti bano tani toranga sibenga na bono era la kubule nikina na nomni lumuti na nomni talai kere turanga na nomni biba kalonga tataki moni na sala bata tiku kera pausi bituranga na kena baka titi ko na nomni tutu mera kila na lewe bura kabakaru taki na ni manimbula meke mamina sota bikemuni ni saboleka na nomni lesmai turanga masula tiku kina na lotu ni bono na kongo viti mai bingasi lebu na huni bola batiki na turanga ndoniau na liuli ni tala turanga masula ti una no timpula bukan tundo turanga na ngi ndoni ngare mani bota turanga na ngi biba ko mata taki kiberto pa usi turanga ni tali bimbi koni sale sirtu kina turanga ne baleta na ngi masula tali chunga kina turanga na media platform ni lotu Hope channel batiki na wale na Hope 107 turanga na Ritio bibo no na kambora kitigu kina turanga na ngi tukutu sama sula kitigu na mata gina di puatama nanong ni na viva kalonga tataki kena nong ni na beso tabi kena nondron du imbula na lube muni turanga rangan reutu mera reidi kemu ni kaso tabi kemu kena matar na kwa masu tigu kena na ewu na ngona na kalo useng ni mule rabu tigu turanga me ngambora ni bi kemu ni nondron du imbula baka ndundo ira sapa kamu de tigu mai baka mbalam na nong ni tugu kambora kisah tigu na bata turanga satuna ngangandri satuna tatandra era sending teki kemunitu na wotu tini ngono kere turanga moni na bakanditaka na non raba kambauti kemuni me bakaka turanga na nuni bosa ipiriu wasi chini kabona tikine ro kemuni turanga ni na bakatiki buna oni na tini abateki kemani ne la kulo kemam sing ni rawata na ni man ko watamata sianga na ko wasena gangato na alumni ngakwa na bakoko wataki kemani tiku na wotu tini ngono na kango merna taraisa kina na non rambula oira na lube muni oira rangandre bi kemuni tu oira rakarama taki kemuni tu merna kuah ni rawai mai wana veri tura merna ndei ana non rasaba kambul tikemuni baka wosibi merna bakambula na non rambula kina non ni mateni tu ni sabaru ta na vale buna non ni lolonga na ni na vale buna yawo bina kongo na vale buna non ni bibaru taki na vale buna tali kena totoka ni bika ni sabaka bardi kena ni manimbula baka ndu masula gati uturanga na bengarabi situ na bising meliu membaleta na kena kadiba kena numi tutu mai berto na numi tamata wan gas ni buli mastanabi ka kena bi tala lepan turanga se ditalo ni nanding taka mena mai kurje ti ko mena mai toman ti ko na bengarabi masula gati uturanga na non rumbola oira rabaro rango pira na nung mitamata miki man mina bota iba kapatuto bata na nung ibiba ko mataki ina bale una bata ni bengara ni sabaru taka na be misini na be ya uturanga ya pakaya ngataki muni na giba ka longa tataki rakina na kena tamata erang dondo linga be ra baka itaki kina turanga ne wo bina katalanga ngo turanga wandre mena masula kakina turanga na bono bina kango biti lebuna beka turanga sala nguru matungo na ni bon so na nguna sando temake na ni manimbula mekima mirei baka na bilu taki turanga lebuna kai sa ya do bal politike man turanga ya bala tingo na ni manimbula kema mina sianga baka ndo tiko ni na ya lo lelai ni kema mingara tiko ndo na kalo ko itulingana na ngauna ki borobora turanga ni so tawu tiko na ni manimbula so tawa na non rambula na nung nibilu tay kana mata itu meki mamisa marro ikatangu maki meki manimbula meki maru tay tigo na ni manimbula na boro ni sa sulyango kibiki manito masulang tigo kina na mata na ni kuwa mani na biba karu tay kina ni mamindu mata ko bala bakani to pabili na tay bale na nung ni bakatara la ko turu mato biti dona ngawna rendre bakawo
ya kema misari da turang na kena bina kan kema mai sota tigo baka mata bubai kema mai rongo di kema ni baka mata bubai kema misari tali taka bali turang ni kema misa mai sota di kema ni baka mata bubai tigo na ngau kema la ko duru tigo ngondi na ngani dende tigo kina nambola na bali kuna nomni bi baro tagi turang na nomni kila tu na kaya ga bi kema oni bi baro tagi kina kibi kema mi turang na mata ka bina kan kwa kema misa babi ni bina kasal kina baka lebu kibi kema na wale una ne mami kalo na uloma na wale una ne mami kalo na wasota na wale una ne mami kalo na vi kapi na katuzo ni sabaka dor na ni mami bula ke mami mezuba ke mami masuti ko na kamata na ke mami baka bina binaka ke mami baka langi langia ke mami ya la vete tigo bi ke muni na ramuni tondo na tura ko ngona na ibu na huni ne mami bula na deli buru senga na tani turanga meki men masukina kibi ke mninga na ne mami kalo saya ne mami sor kani mami bakambula amen Amen. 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 naka wabene na wale mtu kina bona kalo na matana ni kwa ni wara kitiko na tokani na tomani kimono na mashumashu na matana na ni kwa tali ni da bakana no malis tali na tugu to atigi utigu kina utigi bona tukina na nungu mashumashu na matana na ni kwa ni kalongo okoya e kalo dondonga kongo na kalo ko ngeli tukuna na ibuna karuni buna ke banda ba moriti kumena abengarabi ni mastana nyala kitukuna tiko na karuni buna ni mana buna na buna tin sulia ni meka ko bi kuna kalutani ko ya mdondonga ya se mateni wasa ko mbita mwe mosesi I am who I am me ko ni do tali na kalo mendangara wabne na tukina bona kalo na mata kuna ni kwa na boku ni nona be baru tagi no mbola kina no na tabale ronne ko titi umena baka sama ngombe na botabi kina tu na mata kuna ni kwa meno da batiti ukina na kina bi baka mata taki ni bika ya babuli buli tikenda menda ko ni buki sene mawi sene mata ni da kila tiko na kalo endanga raba kalo ngo itu bona katu nga bina katana wai suliana wai bina katana kakani suliana kakana anga unishala baru taka kake denda bina kate tua yanda babi ne bina kakina no da kina na kalonga inda menga rabu tiko ndona kalo ko tau kina na burabura ko tiunga anangangalo nilingan babi ne bina tiko kina na matai mundani kwa sulia tani tiko na ngongo iki master sebu menangi siapa tiba ni nono tu masuk na matai mundani kwa Naka.
Sindula. Una kata na wale. Sintam doyan nantura. Doyan terleni bubale. Tony, Andre. Andre, iya. Sambo. Ngambure. Okay, yo sa uria wake erisawa tani tu wake na runa olue. Tatunu. Okay. Naka yang rebina kena luni bubale. Ni baru tu main nama terniku. Ni sintam binaka. Bumbu tani tamar tertiku na terniku. Ni wakati gongo ni rera ini. Sanggarati main kau ni kalau kena nona bili luar utak kena nona tuimbu lagi nona tuimbu kau sib na bata ni bingkarabi mai tiga buta kitiko kena main basi kena na mati ungo ina nona buru kau sib na nona bunu kau bombau ni sangan indona kaya tu tiko batalka sangan indua ya tu tiko sangan indona kaya tu tiko mena lepas taruh tiko kin kau bombau tani do bata tiko na bunu nda bana mata tiko kin beka ya tu tiko me bekanga nangona lewa na keluar kila ni rani nandu batu na bakana nwe balet ni dari realistik ne tola ko tu sa tiko politiko na mata bile bungo siya ni pokatungo na kenirera ya nandu nangon nandu isong luto ndu ita tu mekin nandu ni bunu nandu itiko kina
Au ambau tani ke pakain dari dalisu nanonda ni bengkarai bot kena nonda kalu. Ia wasi nindu na ngau na mbau bango na kena irai. Na kena buli dina posa ni kalu tuta lele buna itu kandau bana mata kena kandau bunga na ngau. Enda ngule baba. Na nonda ngau na bot kena kalu. Ko ambau tani na kena maya na veka anda sandu na magatigongo. Isa nga nindo na kai ya da boga dalka. Isa nga nindo na kai ya do me ndondon minta boga taru kina na tamat. Ko ambau tani da boga bina Ibika ke ya do tiko. Na rukuni matani singa. Kana katiko na buko Solomon isa nga nindo na kai bu. Kamay basi katiko na nonda leso na madongo. Rai boga takar ke tunga ni bika na maya do kenda zambula ni boga tau titini. Kandona kan nungura maraw na matakan kuwa. Kinda baki ke mundo talenga nasa kurie tikumai tiga bune tikumai ena kala apa mbau tabi rona host dona kana nunggu maraw na matakan kuwa mbau tani nro yan rabat tikumai na kena boga dorti ko na nanda suma na kena ono noviti ko na mono liba ni na tabata ni bengarango kau kinda baki tiukina na pubal liba na matakan kuwa ena nono turang kena nono rautaki takati ko ni nasiangan ni nakawale kasiangan ni raiva watunga me ndona kaulo malang bisiangan ni ndona kaulo malang na bika tu baga to baga mbota na baga burba kasama na burba kananan ena baga burre nanda ena baga mbasi kata kina kauko ni kalu kina roto imbulan dundu nonda imbulan dundu ena na buguni masu sena soro ba kitu sa baga baga dor Sandua tali na kenai kalau dona kena ni singobu puto sa tiga buna mai viki mundo na tiga buna tiga mai ene kai au kinda bakati kina na nunda kalu ko mbau tani senga bakando ni lasu undo roita ka bunga na dina kena ndei ni posa ni alel kena ko kwa le ruse le tulur tuntu erna da butu tiko na dan uno kwa o ya Emmanuel kalu sa tigo batim ena tiko baka indina ena kenda maliwa ena vinga una kenda ka wambauta di bata ni vinga rabiongo e vakatu endo na lo ni mata ni kalu ena no wano no na rava na kaua itiku ki ena lo na kenda o baka bina katalitunga berto na mata bubal kuma itiku buna tiko na nondo tu nito ya uni masu berto na vi tamani mai sianganga au baka bina baka lebu ena mata ni kuwa to yalung dina kena yan rabitiko ataka tali yonggo na nonda baka sangaratiko menda reda butu na matanda na katali se baka dina takai bura tapi katali sa baka dortiko na kalule bungo kinangan dambul aku lan satiko na kalule buna lutambu kaluna lubena kalu baka taki kwa na matakan kuwa pakina birno na ngilosi era wano nova era birim baita tu na nonda ndiko tiko na lomo nimbong diko bura sena nonda bunu na seni buru ngo era marau takatu na baga dengu ni mol igi weekenda kenda to na vida to kawaiti ko na buni tubu ni bata ni rago ka bogam bauta e kana kausa kana go ena senga bogan do ni rembaleta na kalu na kinaki binaka to sa buna tiko ena bata ni bengra ngo kana ya da mindo na bikin me reikina au irtale na buni bi matubale era rao talanga ni mbulei da kikina na non rambul katarai da kikina na non rabio kani wat kina turang ame tu ndono bosan bikin ena tigini ngone ni paswasi ni tu bingara bin matu balungo na non da masu ena mbong ena matane ko imbera wali tunga ni u baide bindoni tutuku mina bimbulei kina ena matane ko e maga melolo wala ngana ulunda me tambo mande weekend ndon masu ki lomalangi na tiko tambu tiko sabsaba tiko rokobi tiko ndokai tiko ni mami kalulebu kalebu na baka binibina ka na matakani kuha rao na kalu me tambeti talimai na tigini awa taliongo me tomani kabakuri tiko na kalu na kena zambori tiko kibeke muni pata ni bingkarabiongo kena itubutuba koni satu ba auti tumai dina kena tali ni namuni bosa imbera ni bule bura-bura. Kaki mami baka murid itu ngona ina kini.
ke mami baka binabinaka ni ke mami baka mbauta kang karawati ko indo na kalu e kalu ni bi tambangauna e kalu ni bi kakerenga ke muni na kalu ni atiga buna na burubura oni ambulia na ona singa oni solia mai na baka tulewa kina ngalal ina kautamata e be liuta gitu ko mai na buruburungo kaya ba sarti nga mai na matara ni singa binang o mbauta na ni tu kalu na matara ni kuwa isianga nindo na kaya da wadala kaya mutamuni e ado tiko na itubo lebu ni mbiuta tu na kalu e na buruburongo e lagi ado basaranga na matara ni singa langi sana kadambot kina na biyo ni lo malang oni sana lako sumbu mai muni mai kauti rawalanga o ira wara kikem ni tu kalu kitu baka binabina baka lebu kemuni na matara ni kuwa ni rani bakango na kene rena ni votai kitu e na vota ni bi ba kalunga tataki ni avota mai via parama via isake via chekope via ni mamingasi na kalu e na kena leveti ka tuta kitiko numuni sabsava kena numuni langi ni tu kalu bina vale na bi matabu vale dambora ti bi kemuni na non rambula raseb mai na vota ni bi ngarabiongo mitika bu mai e na ngauna salukudi baleta din numuni vosa endo na kantu sabo do mai buru-buru na baudi talanga mai lomalan sandina kina na vosa ni alel na kaludi sianga ni lautani na matamu ni na bata ni bengkara biongo tiga buma ni tiga buta kina me do na ngau na ni kilati ko na kalu na vanua na lagi ado kina bata ni bengkara biongo na masula kati ko na non rambula na lu real undina ran rawati ko mai na lom ni mbong na kalu na kena la veti tiko na kemuni sera na bata ni bengkara binakong vi matabu bale andundu na kalu o mbauta ni sianga nindo na matabu bale ngalala mai nan renre ina ve kai lagu durumiti ina kalu ra mer bita buka tiki na tiki ni au taliongo lana kalu ni na sianga ni rai baleta na nonra buka nana nu kina nonra alun din kina nonra solietu na nonra ngau na kina nonra yal ina buku ni bata ngona ibu karauti kuna kalu mi kema mina bi buta ina ndoni tiki na numuni bos masuta nanga sini buli lebu se ko na alumni na alu tambu na buni kandin rahona kalu ni ndolava maten lumai kema mina baka kule baka sangrana buni tiko kina ai tintin ni mami kauko na kalu kema mi bakila ni tiko ndondonga beken bakalunga taka ni tuku na kalu nambuliki nendo na yalo na mataka ni ko na rahona kalu ni kema mi baka dorti ko na ni mami tabi ni kadivi kema mi kina na yalo ndina ko taka ndondonga ni beken mami seni ngula da ni kema mi tamatanga dodala ni mami rai ni mami baka nanan ni mami bosa ndondo ni linga na tabu ni abo na bika kema mi baka dora sama suke na numuni visirek numuni be bangalalataki ena matakani kuwa me kaba indi na ne damuni sorongo veke muni ena bugundundonga lube muni chisu eni mami sor kasayad muni mami bombo amen veke ndato na parongo tiko mai na matakani au nanu mami ule suva ngai ndona baka nanu au aseti ko na vida na matakalele isaut dona nananu ni kena baka songo ni batatiko na baka nananu ni nonda baka sangkarati sen dua na inaki ni nonda ndambitiko ka baka rongotiko mai ina matakani kuwa awatortiko na mabida ni singa sauti dona itukutuku baka ndewa takatiko na turanga na madhiu na kena waseo no netikini tolu sama buka tolu labi takitiko mai na baka nanungo ena vosa ni turanga na nona kaitiko bangoko ya ia do baka sangkarata umanda na maten tuni kalu kina nona ya london ia ena soli me kena ikuri be kemundo kake venga ongo na wili katale ia do baka sangkarata umanda na maten tuni kalu kina nona ya london ia ena ngai soli me kena ikuri be kemundo na kake venga ongo au wana numati ko na itutungo na matakani kuwa baleta ni na kauko ni kalu se na matani tu ni kalu ndare na matani tu ni kalu se na kortambo endo na karre na kene yale alo ni dawa muria kenda to na muria tiko mane buli baka takila kau bomba utani tiko kina na yale alo totoka ni matani tu ni kalu ya ena mataki ko na tur eliu taumda mitiki ni non bula na baka sa na matani tu ni kalu
Ke bukai sana tai putar taru na sarui emphasize ta kina baga lemo na tikinongo indondo ta tuni kalu to kina baga sanggara na tuni kalu elevu na kena basong se elevu na kena ile ni sala endondo numenda muria ena kena baga sanggara iti matu umbautan na nonda huli tiko mai baga ritrati ko na yolo ni vela la timakawa itama ina la tibu itinga mai na vela la tino Terima mande endo turang na nona ndra mataka mai na ndo na ngauna na yalo kau bina kata tiku mo wase na mataka ni kuwa dona turang kilelebu ena ibol tambu kau bukan bauta ni siangatale kana ni ibol tambu ni siangatale ni ndua yang gai tumbu me sibiti ko ya ena veka yang gai sulia buana kalu ena ngauna sa donukina na vanua e bana matakina na nona baka sanggangar eti ko na matai ni vingo na kena wase ndua na itala no membaleta na tuingo o Solomon atuku ni nangau na sa mati kino tevita sa solibua na itutu bagatui nimbera ni bagaedora indo na itu batuba ni ambera ni bagaedora indo na bakatulewa membaleta na nona matentu sena matentu sama isolibua medidivat sanggai na numoko ya misaliu na nona bakasangaraman na ku misaliu na nona bakasangaraman na kauko ni kalu kina nona viliutak sanggai sampai tak kena turang ngongo ena dona vanua o kipioni o kipioni dona vanua avole tu na turang na taman sanggai la ko kya yo kipioni senga ni matentu ngali Israel angkai mengali wala ngai ena dona vi bakandoni roa bakador o tivi takeni toki di vanuongo avole kino titana vanuongo sanggai sampai tak entang gari tani ele alo ni senga ni bakanga takoko ya na vanua sati ko rauti ko kina na kornikalu me da baka rakina no na baka tambu iso se me baka kina beir na Israeli na nona baka sanggarati ko ko na matentu ni kalu baka sanggarati ko na kau na kalu sanggai lako talio ko na ndo na vanua me lagi baka tambu rakino ko na isorong ke baka na wili ka na italano ni salagi ato na tikineono e baka rita kitiuki na no mga munawili ka na bangko na tikinongo asal lako da kino ko Solomoni kina idambo ni sor perasa ena mata icoba katu mai vale ni vita vaki ka baka dambora kina endua na undolu na isor kam don turang don na leoni vale na mata ni ko baka sama tak ngo endo na undolu na isor e baka dambora ti ko na tuingo ngo na ndua na sing e baka dambora kino ko endua na undolu na isor kau bakam bauta bikin tatakan ni ko sa vida na idam ni sor to sa baka dambora ti kumai biti ko bumai na nondo to avitala no me ne kabi na bun to tu ni mas sa vida na idam ni sor to sa dambora ti kumai ena nondo to ena duanga na inaki ena dona baka nanu ena dona banua to sa baka na mata ti kukin ena kena baka sanggarai tiko ena kena masuti ena kena kri buana itoke ni kau kongo me solia mai na kau ko me rani didi bakikina na ituba le busati ko na buguni bata ni bengran amai tiga buta kitimo we Solomoni nangunea na bakatambo isor kini bale daw boreta kanon tunga sini bulu mas tanabi no social imagination mantanga le amorai ken rei na beti to bole amorai na ken rei na tui to bole amorai na vika ya do boli tatiko na bono ni bakatambo isor abang bauta via na nunggu banana sa na tawin rawala nga nanon risulu na nambeti sa na tawin rawala nga nanon risulu nambeti e nanon rito baka damborati ko na isoro dambo indua dambo lagi chini lagi 5,5 sesenga nga niya daw na kaibi na kato Solomon na tu miya daw na nga una sa dambo tiki na nando na undul na isoro sanggay mo na bang nisi nga Solomon sanggay raido ko naka yangan rebatik sanggay rubita batik na kalu sanggay tu ni bangko na italno na mateni bingaw na wase indua lako sumi na wase rua ni sanggay tarungko na kalu na dabe binaka sanggay tu ni bangko Solomon kemuni na kalu au binakata muni sulevia na buku kena baka tulewa menra lewai bakan dondonu kina oir na numuni tamata kwa konya kadibir mai konya sulia mai bona atamangu kau sama idambo na itutu ni veluta ki merra biau
meu vivi bakira baka binaka kina ena nomuni lewan dondongan kaya nakasubun itu tuku ningauna rongoda kina nona masuna kalau sanggai bakan donia nona kerken sanggai tukun vango solmoni na ikuri nika wakiria na ikuri nika iku bak sangkara ena sang ni tumbu taleburu endo na tamata buku ena sang ni tumbu taleburu endo na tamata butu niau ena sang ni tumbu taleburu endo na tamata me bakata kiko au likatiko na volamata na vida na singa sao teu sanggai rede tiu kina na nona bosa tiko ko tando ver tamata bagailabo na nonda burabur Bill Gates Kabombo dan dakilabi na kana vi kai wasia tiu daura tiko na volamata yo ko ndo ver tamata butu niau Yene volta ambe kai na kau tivango na senga ni tumbu tali buru endo na tamata vuku endo na tamata butunya membelet solman tatarong na dava na yabu na dava na inaki inona sulle bona kalu vi solmon na vi ka kedengo pasanga ni dota na tamata na gai tumbu mu buru me vakata ki kwa vi ya una nungu bita vata na vakasa mungo na vuna le bundua asolia kina bona kalu baleta na kalu senga nindau rain baleta na vika enta sor vakikin na tamata ninda baka sangrana kau kon kalu senga nindau rain baleta na kalu ko bang bauta ni alo tu sara bono mai baka rita kati ko chisu ena madi wase on tikin tul senga betul tu baka sangrana tau manda na mata ni tuni kalu na vika keve Solomon nang una mas tuki de senga ni rita tal tigo ko ento naka senga ni rita ko na yau senga ni rita ko na rongo senga ni rita ko na buku sinre da talo ko bina katingo ko na vitumbir ni alo tambu vitumbir ni kalu kina nonom bula berarti di bagi bagi bina kakin ko bangau tini ongo endona rai bakal malang erto usarai kina na vili uta kena bata ni bengara bong enak kena baka sanggarai tau mandana kau tu nama tu buai ko bangau tini erto sapa reta tiko bakal lelai na bidana ngauna au sa rongo de tiko berto na nundu tu IT berto na host enak kena baka titi enak kena satu boleh mitoso bata ni bengara biongo na mona liba na kiro wai be city wat kena donan durlo to na ni otiti ko na nundo to ma puli na matakalele na no bakare takati ko mo ko na rara ma ko bombo to ninda ba ndina tati ko na ala kan kata kilaw ser ka ba na kena bukati na to na ngilo sele to na tu na ngilo sele to kena bango e bol tamber to sa buka na maliola kiro ke biwa city takati ko na kena sa go kenda kanda bulen takilati ko na ngilo sele to lu o kenda nga tamata ni kalu gaitu bango esasya nga ni rataumbalе baka sa makiruwa siya tiko sasya nga ni rataumbal era sabu katiko esa iba karita kitiko ni baka nga takitiko na mali wala na mona liba na kena kautiko kena bako tin taka ni tutuk binak to baka bauta weekend to na mataka ni kuwa gona bunua saba kana mata tiki na rai gona bunua saba kana mata tiki na itu betuba sandam bitiko na nonro to tuba na value taki na bugni bata ni bengkara binakongo biasa na mataka ni kuwa na baka sa mga kautiko may weekend na kena baka sa tiko na maten tu ni kalu me baka sa nga na bangkang garto sa baka dor tiko mengo ena vi matwal ndo sa anra tiko mai tiko bu meneka bi me ado mene tiki ni o taliongo kau bukan bau tani dua bata tiko na nonta baka nanan dua bata tiko na nonta baka namata ena kena baka sangkarai tiko na kau ko baka langi na tengu baka lomalangi na uda taumbi na uda taumuri mena lutuka bata ni bengkara biongo mena rani bukan ngata ki mendona ngau ni sala me baka tete ka baka tibikina kata ni kospel gor na banana na usulit ko na ngauna ke baka indua bian mawasya na nona baka sama nimberti ko ni damba weekend endo na masu ena mataka ko ono ulik nga ki weekend na mataka ni ko na matay ni bingaw na ya na kinawasya indua ena tikinetini kaya nakatiko bango moni solia mai ki yau na buku ke na yalo matua me udhuriani kadhur mai ematanda na tamata ongo ni sa rawa vivi melewaira na umuni tamata ongo era sa leubunga
Moni solia mai kive yau na buku kena yalo matua. Me udhurani kadhuru tale mai. Ena matanda na tamata ongo. Ni sarawarawa veivi. Me lewaira. Na numuni tamata ongo ersale obuma. Kau bakambau teni asa sarawa tiku mai na dhorobo leilengo na vekaya adu tiku mai. Ena ngona ni veli utake vetemana. Na dulu ni banua edambe tatamana. Ena buku na veli utake. Na vekandrendre la kudhuru mamai. Na nandrakini mbula kevenga ela kudhuru mamai utana ubu kambau tani matata vina katiko bua ia nanga una saya do kino nanga ni bita ki satu kuno ko ya ni sara wa vidi o de ro bua ka kambau tani mbal ni kai vina katambe bukare takati ko Solomon e senga tal nindo mata e ro bua mena dhuru mai ka dhuru yan na kenro maliwa na tamata na kenro maliwa na tamata ndomongango watakina kalu minta uti kumai kadurian me bakare takati na lewani kalu kina non rambul tuno ko esni karora taulo beti tu kumai na bakasa mango na bonon do sana gina kitiko kina na vili uta ke be ron tamata ni kalu ko akina be ke mundo na tiko na tamban liba na IT ni non to na vuvale platforms na tolu na bata me mate tikongo e sengan din ni karora e sengan din ni karora na no mundo baga takati ko na no mundo ngauna na no mundo yau na kilaka ina yabunga au bi bakanungina ina matakani kuwa indondo no me baka sangara itu mantana matantun kalau kongo indo na kene kalawa apakah bau na bun mana bun lomagu isada bui kalawa kin na bata bata ni bing kongo ina kene baka sangara itu mantana matantun kalau na vike ina ngai tuban nan kalau ina ngai baka rota me baka kena nona lewa kena nona kau me baka katu sabak sangara tiku ina matakani ku gorne itu tuku gorne tikina una numa me abuta kikina na masu ni tigini ya otali ongo ako bikin itu kila sana itu mengentam itu masu bikin do na varu bikin na mana tikumai ako mbani usana tambor tiku ndo na masu na matani kuwa au na kire brada jeritor akira usana masu tiku bat ke brada jeritor na matani kuwa na kena tambori tiku ko bomba utani uskule buni na kina ke tiku na masu na matani kuwa ena kena labeti tiku bona kalu na pata ni bengara bengo mena baka tulewa na kena didi ba se aba na itu betu beteraba se aba na kain na bui kalau kina na liu ni mata bubale ena buku ni tu betu satu bona kati kuna nondo tundo ni bilitat kamasula kiti kuna nonton dui mata bubale kapomba tani sangan dini kararo yang dona lubi ni kalu na nonton da umbiu tu na nonton bi ngau na le ndau bakta kana sona kau na katemo se bikim do ya un kana ni tu bale ndona kana news arani kito ruto mo kunangon ke bakar tu sara betu ruto program ni sa do menangon ni news yang ngon nundo ndambi kina bakale na maten TV na kina sara na news yan na nundo to itu ko sa ba ringo sa uting ko evident na ba sabi na kulang ko na nunggu ba murit kumay na patawatan ni bengara ko sa siya nga indo na news or ni sara betu mundo na leon mata ko ba nito na kala sa riti ko may sub kito ti ko sa riti ko no sur rondo yan riti ko mata kana kina bakar ruta kina ken ando ti ko ni rutu ba nangono kiro yan rakini yung sa to sa tali bakal liu nangaw nandun mi yan rakini balatan na tiko ti bakay imi kami dadakitat ni tiko baka kami katiko na lomanggo buli endo to may buli tiko kina na patan pingar ko bombo tenule ibunga na tukunyalo endara ni tukun tiko endara ni wasya na patan pingar na tali ni kai sa ka tiko may nakalo kina non tambul o baka nanu mana bola ni na itu ko tebi tan daw ni san raida na kena tali kena mavinak ni rasanda ulak batamay rasongo ni batamay erandu batamay merba ka sanggarati ko nakalunggo ni rasanda udambe may na maticho sa kina na matakan ko ni yalo ya kano bomba utani dana waseti ko na vitali enta sati ko bakila nung tamatapubal na buku ni kina ba ka sanggarati ko na matan tun ko usa na liuta ko na non na matakan ko au nangai kire brada jerito me kero na bebu ke masuk tiko ena ya huwa bina Kongo satu sombe na masuk ilo malangi na tiko tambu wana ni mami kaluliw ni mami kalu ko kire pakambau tani sati ko na kimami maliw ena matakaw na ko
Wangu bian dua bata kena kakai na kana komunita mata cekop. Au na semanda ni levi kemuni. Wakabo au ni sabo saba kalu ngatake. Kemam na sin ren levi kemuni na kalu. Kemam na sianga bakando ni ren levi kemuni. Peleten kemami vakila na kaluta. Nambula vinaka kemami lago duru matiko. Kando tingma mai kemuni. Nakabali kuna itukutuk na kalu na matakani kuwa. Membuli tiko kina ni mamimbu. Rau na kalu mela bete tiko indo na tangin de donu agi na dotal na kalu. Kena soroba kitiko na bulan kena varai tiko. Akau kuwa mai vini. Membuli tiko indo ala noa. Kuni abakatara na kena volai. Rau na kalu ni baka na numikina. Oke mami sambuli tiko bawa usi bina ita bakatau tiyo tino. Na kena baka sanggarai tau mandan numini maten tu. Baka sanggarai tau mandan na kalu. Na tiki ni vingarabi era ni baka edori. Me baka titiki na kemuni tutu. Indo na bata sama baka tiga buta tiko na bida na bula sauti na kalu. Kau baka mbauta ni sa baka ati kuna inaki ni loma mu. Beleta kemisa kila na kena tali. Ena kena wosibi. Ena ni maimbuli mata bubali. Ena tiki ni ya ua tali na mimbi mai. Pira be mata bubali rasa tiga bune tiko mai. Wakina berto nang gele baku tiko na masu-masu na matakan ko. Wambauta na kalu ni dua bata tiko na ni membanana na kena mirai. Ena ni maminganganda kena ndrabatiko. Numuni kau-kaua. Numuni veitumberi. Na uda tau muri. Na uda tau mbi. Mena lutuka tiko na nema mimbula. Mena rauna kalu. Ikema mena dua bata tiko. Ni kena laveti tiko. Akema ni tuku na kena kadiba kena buni bata-bata ni vela. Tamanda na nung vela veta tiko na kalu. Mami vela veta na kaniko na non raumbula numuni tamata. Ni sapo kaya ngataki rau tiko na kalu. Pinakabalevu na non raumbula. Nakabalevu na non raungauna. Pinakabalevu na non raundui mata bubale. Na valeu na non na induindu ni tavi robo ga dora tiko. Ya lo bina tamango na matakani ko samasu. Na bonoro na tatarakina. Bonoro tubu kakina. Bonoro na ngolekina na kalu. Uni salamurira na numuni viva kalu ngataki. Ina buguni tavi ro sama ga dora tiko na kalu. Kau bongo na kalu ina matakani ko ni ndo na tiki ni tavi. Poni abi bona numiki na gibe kiman. Ko mundunga ila ko balu takir le ni viva no akirna. Kau bongo bauta na kalu sati ko na lalaw na nakinag. Na bugni bata bugni vingarabi tambo vikam ni na bugni ko bukan on to umbul na dor to bukai tabi takir to tiko ena kena tu baiti ko ni tu betu kena mona liba na kena bukai ngata gitu ya lo binang na kalu itu tali so na kan ndo numero to wa ngata kan ndo to ya ko ndo to ngona na kalu na manta kan ko eno to seli tu na ndo to ngona na ndo to ya membaleta na numuni dara ko mbauta na kalu ni ko ni na siang ni raimbaletir to na manta kan ko ena tao ti ko na lo ni matamni ena non to umbula na non to mata bubali na vi sasanga eso to na sasanga ti kin vi baka na eso to kati ko kin na kalu ni na bakal ungat ka bakaliw ani mo kalu ena mata kan ko tabor tal tu ngagi kem ni na vi mata bubali andundo na kalu era siang ni dala ti ko na vi mbongi ena ken vi ndo bitakiti ko na manrai ni mbula na manrai walo malang sa tambor ti ko non rombula ena mata kan ko na kalu Wakin nabi era sebulan itu kumai. Era sangkai tiga buduru mati kumai na pata-pata ni bengkar rabi ngor kalau ni alu binak. Iba kami datakan na luman na itu. Era ni rabakila ni ngondo-ngondo nga nang umisang. Oni nabi lumuti kina, oni nabi bakar rauta kikin. Oni nabi sibir kina na kalu. Nimber ni kima mitambeta na ilangu ni katumba. Melomay na matakan ni singo binaga. Kunin ran rai maki. Tambor tiga bikam ni na pata-pata ni bengkar rabi ngor. Meba kanan din ni nomuni bosa. Pero to nang ilo siya lutul, to na bukata ti ko na mali wala. Kena buka nga taki ti ko na mbiyaw liba-liba na kalu. Sa tambor agi bikim ni, mbiyaw liba-liba ni bata-bata ni bingara bitul. Sama isya mabata ti ko matakan ko. Inasyangan nindo na kaya na buka idur kina mentalo wale matakan. O ni na bakalo nga taka, kabiliw tagi ti ko kina na kalu ni bingam na kina. Tubo-tubo sa ati ko na kinasangay may buka titi. Na bata-bata ni bingara binggoy, na biyasa iburo-buro taliso na kalu. Na bibanuay suera, ti ko kina suera, baka sanggaray ke muni. Sama suna kalu ina matakan ni kuwa di ko ni napakalu matakan na nasi tapi mata hubal yan dundua na matakan ni kuwa duindu na beka ke mamilaw duindu na beka ke mamingangan rekin istamangu suna mata hubal na matakan ni kuwa lalati kung baka na kovate lalati kung na tv lalati kung na tangan na kalu ni alo binakan ako may bakanan din nung ni bosa na baka tanggar gibiran nung ni buwa pero huli gibeke mnimbal tani ko ni kalu yalo malu malum kima mina kunia dona kai seni sule robro sai kona bagdin
orang utakan dua ini mami kalau na wale muna matakan ikuwa tambor tigu wike muni anu muni lutu bakal utakan bili utake na uli bili utake na muni lutu na kalau wale bol nang lebu na buni bol ndau niau ibakal ngatakan non rembule ni tubu lebu ni muni lutu na kalau sa tambor wike muni na matakan ikuwa dindong basi kanan duindu din basi kali bunai rong na kalau boni binakan non rembule ni ramera tutak tiko labeta tiko an rotin ni muni lutu sa kanan pakin virne lisi bagai tal liulin tamba taka na vesa ibiti yana kana kalau ni tale non rembule matale ena matakan ikuwa na vesa watale so baganga takiti ko na vesa ibiti keruta kiti ko na kena dungken itu na taka iko speli na kalau sama so lagi bikem ni non rembule num ni tamata rabagai tabi tali tengaki na ena matakan ikuwa kira na ve matwale na num ni lut na matakan ikuwa na kalau so itu lagu dulu mati ko na ren to mati ina vika ke lagu dulu mati ko buru-buru ne uti nongo dinakin no nakanang gasyo Asia sabak nama testi ko na buru-buru ko na do na benua ena doko lukin na kalau ena senga ningay lama katali na kalau ena lama tandu nga ko na maten tu batu na numni maten tu lang ni dala ko sumay may kautira nga erawara tikem na wale mo na matakan ikuwa na wale mo na iso ni maso mamindua batati ko ni kere na vika ke vengo senga nindo tal na yara ena katali nga ni lumem ni ko chisu nga ko na ni mami sorundina kasar ni mami bombo many Ilo malagi na itigo tabu na itigo ni kala sa kalau eta mundu kalau eta tumbu Yesu Kristo ni te wambulan e waroro te kina dami na wale una nom ni loloma na wale una mataka bina ni pu sangi na nom ni wosa ni kaya kago na nom ni loloma na be mataka wa bina be kimni na matani pu na wale una platform go bakalo ngata kir na doni bingara na go platform agam portal nga non bul na bingara bina go matani tu di kimni na front line andende la kudurumitu na lumni mati Yesu me ado tigo na numni tubutu me ado tigo na numni lo na buru ngwe sini tu makin na numni ngwe na wale una matani po wale shana dedere na lang na to kami numni tigo na kama imaso na ba mboti kumni shana tana da buta na da minga Yesu na mi shorlo kana mi bambo amen Narko binal le tara talang nunggu mbak binal bikem don be mata bu wale ni berni sul tella stal tik na ngau na be sevu ko ni na tara tu na be mata bu wale ndundua siama pati tik mai bikem don na rabat tik mai na lom ni bong me mai na tik ni o tale ngo ko ni binal tik weekend ko ndundua ni mata ni kuwa ni bino na biluta ndundua na kalura menda ayan rabat tik mai ko bombo tenis ni karara o si bikitu na sa to kan don na bakin nimbula anak kenen rabi tiuna loma nimbu yani rawa me tatu ya dapat mai au sa don kan go walang lengi tiuna kalu en matan na wale emeni opam na palevu na viusio ya durin lotu kena no mo vese mati tigo mai en mataka benani kwa weekend le nubu bale sabo ngango vital na wa abo lek ngona pim mani tolu me do na va kina lima na pakai type tal tigo kina na tale na ba type tigo na tale oh ngendre ba meu ba ni bina taki rono biutin rosa siam tal ro club sa bea rosa tal tu mungo min nambulini durun lotu na baliu ana analisa talakin bi wesa kalulia kemro biutin turan kor ngendre ba meu kinta ba kemro na baliu na namro sila tu namro ngauna ranita me wesa maditiko masu siam meado ben lim na kolok ana matakililai ko sabo ngango vital na wa ye obam na baliu ni sa siam tal tinga mingo
sama stika Jerry tona mata timi tona kutikinta total tikan meta para koloko tapa nak tu bali berkelu na beba kasam na bembuli pakat kata itu kena nonton bol leka wali tungana nonda ngauna ni biusi kena ngauna mikenda sema masu tiko ken tona ka mikenda ngan reba bakalib kanta zungkena bakalib na utu nungon si kwa mikenda kerja kamu suta tiko na kalau lib narutam meluta ki kenda tiko tasana siama sarai nungo korrivia we tamai maka ro tiko talangur na durlutu me turni kormena bulini kapatanga kena tiko tal tuangur erlin ubale erna ngendrem ma merna bitura terebat ki ko na poni awongo na zabain na vana kalko na bali emin tamai maka Nunggu Yesus sama yang kati yang letakkan ikut dia korban yang letak kiri totokan enak ngomong ke kondinamu enak doa nasi ngomong senale sutaleman domani sere kena api talen kosawakarati kulit unayana kikian Lagu Yesus seboleh kaman aku kata niwa kawali Lagu Yesus seboleh kaman Wani wele nisa boleh kesara Lunangau na mesana lewa Enandu anasingamo Senale sutaleman Domoni sere kena api tale Ostawakarati koli Monayado kikian Nanggo Yesu Saboleh kaman Enandu anasingamo Sanale sutaleman Domani sere kena api talen Kosabakaranti koli Monayago kikian Nanggo Yesu Saboleh kaman Nanggo Yesu seboleh kaman meni Singata binaka, doyan binaka. singata meni Singtambung. Tuhan na wale na matagan kuan ni sulin ko nangon. O na wale na ituko sa tuwan itu. Dua nga nabakasa may tipo na mari ka na si Viwa. Tikinebi tu. Kabang ko santo na o sa barungir tu. Santo na ko sa salak kumena o. Sakaya ngo nanungo nito ko. Doro malipa. O wawino na kanabuni platform ko. Na wasi ni walang ko itunjuk na sa kotil ko na leto
tisu ina uli wanua. Arere mekina na o Moses e watiki leita. Sana numo pita metara dona. Akauka metara dona vale medeka. Berkusatara vale medeka. Tiene bitu baru ngozir tu indona wo bitu na wo. Ngerong mendona wo sumbo nunguni toko. Dorongo di kwa. Tunganango na sanda dore de sona kanda sanda nona numa. Enda sandu takava na ka enda na numa. Mebaka na ka na numu pi. Ya. Ngerong mendona domo. Dorongo di kwa. Si rongo di tisu. Wina vale una itu sa lagu tu mena buni platform. Ule buna be banana mbasika. Bukuni ndre ya tu. Na nonda buru ni kwa. Wina vale una platform go ni domo itisu o wambo tani domo ni kalu. Na itu ya tu ko na bukuni platform. Bukuni masu wina kira bikin dono sa sema makauti kumai. Eba kalau ngate ke dono tora. Toba ulu talemanda mendua talon Thomas. Mas chiko nungu ngone alewa. Matagani. Nabale. Chisu na kulam na kulev ni tumakam tigna singren ko na sindana ka tuman na kulev ni marakam tigna ambunan ko na kulev ni lama kami maskan ko chisu ni pagkakas ni nami matawale ang besar ni nakalam ni seleksi mana dengan pula kami dengan bukan singan kuat singa kambola amen. Many. Amen. Nawasi diwa tiku na. Tiku kine nona pakambula o tisu endona tamata tawi mati. Tiku ni nekene italanwa. Ni tamani ngoningo ko cirtu mena kota mena tawi mati ana lubena. Berto na tise peli. Tu singi kabara endona ka. Natike ne rosa bulu katolunge kabago tisu. Sangai kawa ko tisu. Kewa ka ko saba kambau tarawa. Sarawa na ka kede nga wa saba kambau. Owa vina kana buku ni platform mela ko tigo. Tasia nga tu na luti bali lu. Owa vina vale bubi masta siebu. Na buku ni nona rongo dan ndomu ni klu. Me vaka yang ataki na platform go se me rawa ninda me vale le alu tigo. Bambi be o mandanga. Mai tumbuki na nungu wagamboto na klu. Wako kuwata ikina nungu wagamboto na klu. Sandri mai vio na ambule na visi. Bambimbi sa senga na dhaka. Na woli ni kakana na visi. Vingara vina visi ngendo. Yoba vina na platform go eba tumburatali. Seba ndita kana nungu wagamboto na klu. Ameni. Servi vina kana klu seba dama. Semani vanda vana vindende. Eka elende la kudurumitu na vivu vale andu. Ya kana tikinango. Sa rawa na ka kele na wasaba kambota. Dona tikini mbulango ene tikini mbulendo ndende mitu wikenda na tamata. Kwa vinaka. Wana numa none polo biti. Viro mero mana wasi tin kabitu. Sa rawa na kambota na warorong. Warorong na wasikanista. Ando watu kena oya. Warong uditi kuna tumikalo.
Bukan apa. Ada suatu bulan apa nak lu. Ando ya do mena tabu, ado mena tau, ya do mena dente. Que se ngambe kana vi kaya la ko dulu tipo. Se ngambe kaya la ko dulu tipo. Yo babina kana buku ni platform go ni ala tikin. Babina kata ikin 6 bulan nanda vi kani kena kelu. Neno na kit mana vere na langi nando kai. Betal na tikin iti kuira, tikin e viwa, rosa bulka viwa. Asaka e vira koko ya. Uira baka ongo. Tersasenga di baka sebitani wali. Sarawanga enandau masu. Aku sebelum komuniti sipil. Wabina-bina kan itu butuh masalah kumengo. Untuk masuk-masuk tu nambung itu udah kunipo. Wabina lebih tu eso sigma dalam tu samo di sekambi o mas tasi buru di lu cuma aus. Jadi lu menaka nonru siapa itu beramai. Amen Jerry. Amen. Aku nabakila ti kuna vinden de la kuduru miti ko mebaka na sombeka ni data sina vikata leboya. Yo bibina kana ni sala ko meni tubu kuna nabaka sama rawa nga enando mas. So talenga na kalala ye kabitu na nondambule andua. So na talendende lalai, so na vanduindwile lalai, so na kavaya. Iyo eroanga ni vakasibi na ndau masu. Eroanga ni vangalala taki na ndau masu. O binakati kung kita may sulubi kito nangona. Begitu usapan karati ko saya lina message ala ko may. Na message ala ko may binaka nanu mandena sota lembeka begitu siapa bata na ya wogo. Ure cuma mastana bi. Usia ni usangiria bi mastana bisa ka mo mastana. Iko mo satara mandangai ni bate usawa waron mata. May lumang lang kato. Ya. Uba binabinaka. Ikinan ko tabi ya. Naka. Sarawang ay nandaw mas. Usayan rato ko may nabida na ya waya usa mas to kamay sa ngato kami sulibyo na kukuha. Saban ratin ito na. Saban ratin ito muna lewa. Sa may dadakatay kito ito kaya nabukuni program. Ising do na kaya dendre ako na kalo. Gunito mo pa ya. Sa raw na kakita nga na bakambuta. Katalangan ko raw nga ng dumas. Nung gabing karabi, nabita pa nito, nabing karabi kina. Diba kalingo dito nga na, may warungo dito nga ng dumas. Sa mga binabinati binibikim do, nabukunin ng do, bing karabi. Praise the Lord, amen. Yung dua talimandan ito usere, yung deraning yung dua talimandan naman. Amen. Amen. Nyubakanamu manasinga koya, Nonale sumai naturanga, bento soyakini beulu ni valua, tamata erandomo bulan, mugana rorono endana romola, era rorono le kukenga, no malaniena rito soyaki, kule menayate no guturanga sole sumai, Jisuna me
Mesaya Salesumai Domondrana Angilasi Kena Domon Lidabui Salesumai Betala lebu ena singa koya Nirana baby nabu vale Irana ngonera tumbeka ebe Baka ebe kota kina Sonatala tala erna rusandina turanga kena tu ni bura-bura ni rawa kagala irana tanata erana gidi beadoibe isana wekagu madururawa Nisendola tunakatumbang Nilesemay pokoya Kagay kayaman Tamata minakandina Naguturangan Selesumay Yesu na Mesaya Selesumay Domondrana Angilasi Kinandamani Babui Selesumay Kuchisuna Wando Nunggu turama selesumai Jisuna Mesaya selesumai Domondrana Angilasi Kenandomoni Tabui Selesumai Kuchisuna Wakao Domondrana Angilasi Kenandomoni Tabui Selesumai Kuchisuna Wakao Selesumai Kuchisuna Wakao Selesumai Kuchisuna Wakao Many. Levu. Many. Praise the Lord. Kiranda valubunga ke imasuni tula. Semanda kila malangit kita kalau dia kalau pokok kemana baka mundo makamulmul na lupin matakan singatang na kanito ni kunindan kalang ako tikiman kabito ra tikiman nakabaliw ko ra naman ni mato dalan kalipat ko tikiman nakabaliw ko ra na platform din ako mo turang ko tikiman baka may nalibyo mo maka tarida kikinan ng bulot wiki tikiman bulot baka bulot tikiman nakabaliw ko ra na bulot nandun doon sana ni Leni bu balang bu turang ibu no eran di tikiman
Sema tu mana nataka pinakavali uturanga. Pinakavali uturanga na nini. Amevosote turanga. Delano ya turanga. Pinakavali uturanga na kuku na kanga. Pinakavali uchisu turanga na nini. Solia tu turanga na nini buya. Singa kena bomi turanga. Nini tiku wate kike mami. Kawasi tiku wike mami turanga. Sa kemami tiku na ngoni. Tarava kita ni membula ni beki beki kemi. Kiki mami kakun ya lelai. Serele suki murturan. Kemi merai tinggal beki mu. Nakabali uturang. Non rembulan na bilita kiturang. Platform na pongko turang. Nakabali uchisu na koko na ganga. Na buku na kilaka turang. Kung selia may turang. Kasi tinawag ko na. Nakabali uturang na kaya kasong tu na betura kaya na nunibal turang kunin balawan na moni salong ko may kaya betura tipo wati kikiman kapon lebi kiman dambe wati kikiman dam kiman sampai lebi kong turang kapon ninda setan salah kata kuku turang itu kiman tan itu kiman kaya baka pinag turang na nyalo tam tipo wati kiman Indra nga kaya dito na nung niyakitang kurang, pinanay ng bulat kurang, kinamiretik na bitin mo dito. Pinakabali mo nung sarang mas, pinakabali mo nung sakit kurang, balitay kiman ito, pinagin Sara, magsing na tan, nagam ni chisu, nagpakambulan din. Amen. Amen. Many. Mawali. Ya. Nawa wina kana buku ni sulu begitu nangon begitu baita begitu kana lo nya gogo. Bina banana no sa waseti kumaya. Warungo din ang domo ni kalu, sento mi tisu, sento mi kristo. Sena po sa ni kalu. Erraw nakakede nga bir sa buta. Erraw nakango. Kakede ndende tu erraw nga Thomas. Amen. Semani bada bana vende ndela kudurumiti. Nalo mani bu vale. Lo mani songo lutu. Na bu indu ni bano to ndu tu. Me barungo di mana domo ni. To bole mukila na domo. Na tiku lo mam. Ala tako tisu bertone tisi pele na ngone ya ngami ula ko yan. Pero nila ko may nandun bi ba. Kwenye tumberi kenda na bi. Nraki ni bula keda nga. Kuno ko yan tumberi kemdo. Ka keda nga yan. Oh, sare di mastana bitigo. Menanggitini ya. Ayo, kasama nga ubiatini kinanungu VOC. Atikineli masanga bulu na wasiriwa. Akabinaka na masima. Ya keba kasa takali mai na masima na kena tuituina. Na baka tuituina takitali ena dao. Ni tunga na lo mamundo na masima. Tu velo mani tale nga baka platform go velo mani. No mata buvale velo mani. Neva kana masima. Neva ikana kana tunambule na buvale. Meni. Keba kaya senga neva ikana kana bule na buvale. Usota sana. Sanando nandendeli. Yo nanu mangausa da beke usare di mastana bikingo kitini ananero program na bukuni. Amen. Nala chika muka mso. Yo wabina wale una bukuni ni program go ni soliti ko nangauna nanduindu ni wanu nandu tukina warongo rati ko nandu munikal. Na kelu ulutang ni magango na alisu ni ningas. Andre baba kalebudaki. Amen. Iyo nungu vande watakana ulutanga. Dona kana nona ngandre baba kalebudaki tuna kelu mindara wataka kulata. Oreda na bunu misor na waseba.
Kuta mai o ia o ndona tamati wala dana isoro. O mai waka matea. Kena boyange no nei tabi ambet. Yo. No nei walo kolo mero ma. Andre wakale musule nangu. Yamandra libula. Musuke lebe na kai kundo tau raraki. Kasama kuno kola. Birmeiti. Ange la kaba no nei tabi na keni kurna. Yoni ureda na wakasama ya. Sembera mandanga ni kota mai. Nungumbulu. Yamandra libula. Sembera mandanga ni wamati na kai so. Dun me wamati. Na nungumbulu. Samatu Jesu Kristo. Sadakaba na no nei tabi na petidio. Meni. Sadakaba tu na kiri. Olo malai. Mbaleta. Endarawata ni vaka vi. Go lele ngana no dawa. Dawa kasamali biala beteti matani ko. Rawa na kaki na bawa. Rawa ngai na do masu. Velo mani wale wena mbula ni bu wale. Meni. Bule no de songo lotu. Mbula ni wa viwe kani. Menda masi mati ko na ndindi ni wana ndindi mbula. Saban minui na bibu kena bananan. Biwa si tiku kina. Ena mataga ni puha. Sa tiningana ne program na uongo abo ngai vida na minute itu sana yang dua ngaya ni na masu oge kere talinga mena ke tineti kuna ya uongo begitu ngeli toman talani ko itu sana yang dua ngaya ni tula masuko nguna leo ituna yau Amen. itini au tali ina kanta sababu zugo na masu Nakabaliw siya sa pagkaroon. Nakabaliw siya ng nakabaliw siya ng rumbulan. Kalay siya takan sa nakabaliw siya ng rumbulan. Sa ngayon, may baka nandun siya na buru-buru kurangan penuh nakabaliw si kurangan menimbul lalu bikin bakar rogong kurangan baka longgangga tagi kiman selebih kiman na buku na kila kaba kalau malanya bahkan di tagi kiman yote menunggu kurang kinalam kiman kurangan na bibonol kiman sandu wasete kiman naling kali-kali buat tunggu kurang Ira turang minggu matiko ira era minutu turang ni paparong taran andam bula turang apa kalau meleng kata kira turang na tuku sama bikin ya sarong mo turang ni apa nama turang rasanya ke mandam ni sabat lah saboleh kan song tapi ni lama turang ini sare de turang na takin bula saya itu kena penunggu itu perumur turang Aku bisa kepikiran kurang, sekolah kan aku nih kepikiran kurang, bos itu kepikiran, karena penungnya lo kamu ini memang bulat, namanya memang pakanan namanya udah tahu mau kepikiran itu mau kurang, mineral bila aku mau cisu, ini kepikiran kurang, aku nih pakai yang nakabaliw ko nung isang dorong mas, nakabaliw kurang ng bulang Manila sa mga Subnakulam nakulam tamat mam chicken singwan kwa sinda kau kumam sinda na kau kan singwan kwa nakaliw ni loloma
Nakaliw ni selection bikin nangangana kukwa bikin ni tukun kin ni wasa. Nakaliw ni matuwalan basar. Kemas masukan go. Mereka ni matuwalan basar. Sinwa kumbola. Kilo malai ni tiko tamu na wale una platform. Na wale una nomi be baru taki, na wale una nomi be bakalo taki. Na wale una nomi alon dina tu bikima. Kuni wosa e baru na dai. Kuni wosa e rubu na dawa. Begitu wakila ni kuni na wosa talenga bikima matagan. Na be dawa na be ua tale ki me tako sobutu na lo mani man buli bisi. Jisu ki me sa varara bina bikim. Isa tunga bikim ni na wosa ni. Na wale una nomi be baru taki tu na mimbu. Na ima mi be singa ni mataka. O sivi ni sa wole kana nomi ni sumai. Di wata undi itanga ni mami bambu di kem. Sula bikima mi na yalu velo mani di. Kema mi masimu. Na nduin ni wono ima mi nduin bulo hoki. Ingi wakalo ngata kana nomi panta. Na vevu ke masu e na yawo na kawo. Tamai ki mai walo malai. Me baro korok ngana. Eda muni. Emni nakalolo loma. Nakalondo wika waitaki. Nani mami shepherd ki. Tamangu. Matagale binaka ni kuwa kito wabini binaka. Na masu sa dambori oti. Mene teku ni masu. Nakabali turangan na so. Nabi sarubaki. Mena matu wali kepe. Nakabali turangan nabi wasi. Eda kachikumai. Nakabali turangan na. Nimuni loloma. Na viengu nimbula. Isul chikubiki mami turang. Miki mami karab ni mabitan. Tamangu kito wabini binaktak. Na ya uo binakango. Wabinaktak turangan na. Nimuni bosa ki mami sa. Rongot chikumai. Bayalong kanga tagi ki mami. Sibiraka sonang bula. Sibiraka tanya sona ito turang. Nakabali turang. Nunguni wantak tu na. Nemuni tamata. Me posta kana kaki muni betu kuna chikubiki mami. Nakabali turang na matubal ni chir. Pati kerto mas tanay binang tu mas musik na uwa. Turang kito sabar tikubuyan na bilban waki na Floren Boys turang. Meki mami tomana chiko na mas binakanggo. Turang ame wado do tekchunga na damuni. Meki mami na tamatan meki mami ngalu ka bakarorong. Bakarorong katuma kat tungana chiko na nemuni lolom na nemuni waselo meki mami turang. Itu kira na alutam. Michiko batiki kito na awa binakanggo. Tamangku kito tamata bola da. Musung galang-galang. Mami singa na katura. Kaya kaki bini singi chiko ni mami bula. Siang na lolom turang. Ki mami kawal. Ni wasota ni mami malu. Mukota ni to bal da turang. Sange masu sang talin total na ya. Na de chisu tahun 2 nga. Na iba kambula. Amen. Amen. Na wale umasasya apa siya. Naka o pabni na vali ko jer kerton na no mo vale duro tilsoni. Ina buku ni pakatawan ti ko na yawa may na tolu kina ba. O bambota ni na maru takananga gani ser. Bulungo ken da timi ken lenu wal to na bubale. Tame maka timi tini maka sakali to na ba na kaimen. Ba kalunga tekem do to na kalu. Uti ni awongo. Aure dir to ti kan na bubal men bilbono
savarau ti korto obambota rotal ngana bubali me na bulin ro savarau tar ti ngorau na buk ni oti ni awongo vaki na lim na kolok sana vakai tabi tar ti kena na gas ni buli na platform ni mai buli tan pos ni kalo na vakai tabi ti ko na buku ni lesson ni ngasi na kena wirna gas ni buli era vakai tabi ti ko ba buli ni lesson singa tamu se kona Sabbath school wirna ngasi wa na wali weekend dan tua abisha mati ko mai watala kena weekend na ngone abisha mati mai klan zaba dora kabi na kongo au marau taka au tali taka ni wango kena rirai me kenda nguta ti ko bali na masu en bongi bela bandwa na mataka woto tini awo no suele sarang nungo virton na siamo timingo mai bili bano pena bali weekend do mai se kaka na nom do siamo timingor men bobo pena bali na yalun dina tiko pakatala kina weekend do na timingor mai na koro mesas bara andi na bali na kalo daga mana tiko na kenda mai lo sana siamo sarai nungo virton na bubale mai bili bano pena bali ni siamo tal tingo mingoron biutin mena bulini tiko tal tungango master sike mai korbuli mai suba Adventist College ni na mai baraum na boroto na lim na koloko no gesule bakndo na boni ngona bi master nabi menenge mitinya bando na nonda masu ena mataka pinani ko sam sarani go vitali bat kirto na Florent Boys na balik emin Raka mo kena bos ni bikin debat mungkin wakina letul waklu kalau taman kalau nalgan kalau naltam kan wala kan wakina lelo malang time cukup ikan tu time cukup ikan nama tak lebaran nas mungkin wakin ni ando kemisan cukup mana live stream ando wakin ni nolong kan nam cukup sanggor dan tokan orang mungkin wakin ando emeni naka lingkungan ni bos ni bikin dua kesada putera matakan menggunakan puasa balikin naka boy naka emeni under your wings. Cover me within your mighty hands. When the ocean rise and thunders roar, I will serve you around the storms. Father, you are King above the flood. I will be still, though you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Lord is found in quietness and trial. When the ocean rises
Pendo kai kawa kano Isa tumo mai na bembia Au na gambe tu beke muni Di kaloni dani ni lava Pendo kai kawa karo Pendo kai kawa karo Naka. kai kawa karo Emeni. Many Naka. Aka doman dito masuk master terbang karena kita cuma kontra waktu kita cuma simpan kontra kita cukup terang kita cukup terang kita cuma kando cukup terang cuma kumpul dan kita malam kami terang kalau kami itu pemasteran ini kontra langsung dari terang tertarik semua kini terang langsung dari mata ini tua kau kando kai terang terang dia satu lain semua kini sih gua sini buat kita semua karena mata kan sini bukan bola. Amen. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Sino tambo. It is good. All the time. All the time. Getting better. Getting better. Amen. Many. Naka boy. Ito betang tani si level sa nagabo. Kwa betang tani ko na power of prayer. Ito na nung tabungan na John 14:14 actually thinking in my name. Now we did. Na ako nga bibikin na nung tanga biyaw. Bato nga nito o kito bulag ni Ranga. O kito bimbit sumay bali. Kito sa lakoy kurubul kita sa sumay kurubul. Tunsi ko mamikita din sa outman na nito matkakabu na Ford. Kito maraw, kito ngandapsan na may kito rumor dan mas sumber kito bimbian ni minsa. Kito speech kan, na may pixel nuguna. Kusala kami ang game. Kito murid kan yun na lor ni content. Kito waitik pa sa nuguta. Yon dalam bab nasional konten milak sinasan mataw. Yon na lori lebe alak cuma nisal mawi no tikpas nuguta ge kono mai kona track yo na lori lebe yo ko tiguna nasal mato nuguta tikpas na mawi mai kona na track rai nuguta ge kono siroka kito sinta bigino motaka kito driver na motaka sinde begitu mawa yo amere nuku ta sa stop ketu nuka ke mami ke rai tal memor nuku na kitu set ketu bina kena na kitu na little babi tavini galora tsangaka na nyeto mamolung ni masume kunindo wenda mulaturanga ni
ndona kabina kaya kendo ba dede nda kabina tja bukane bingwana naka. Sing tahu benar kak. Sing tahu benak tengah, sing tahu benak. Karena aku tikina nama tagline ko na kutumi na 1 Thessalonians 5:16-18. Rejoice always, pray without cursing, give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Amen. Andra mo nakasara ka na kulon ng kumbula. Facing ke new brand new level. Nuna krendo masuk ke na nuna. Mena bitang kumachiko. Endo sarna nguna ramekina. Osa klatun samber kurbuli. Sa bebatol. Osa tawanan anak glans. Ongi sengen ni vamos, balit ni samber chiko. Nunggu sa batol tunanika. Gay betako sa batol benangon isal. Gay dengko yung mindanolor. Sa kelas rekana nunggu tal. Yung sengen ni betana kaluilu. Mano lang kenabang ko ngi kalung natin itang kumakyaw na kalu. Kasi nga may bailasar kinanong kumbula. Na tikinang ko ito kung siklikan menda masu kaba binakitsiko. Saya tabang na ko may kanda bitu may matanda na bonita. Kanda na tundi ang balatan kanda sa bitu tisumilu. Kung may kana kuko ni masu. Lebang ni was ni tukunyal. Sarato rawa na matalain sa basa na kinyo. Praise the Lord. Many. Alir sepi because I love you. You have given life to me. I was nothing before you found me. You have given life to me. My bed, broken pieces, ruined lives around you. Died on Calvary Road, was what I longed for. You have given life to me. I will